Yesu yietc mengh yaac se ndongc sic naaiv siangx loz-nzienc naaiv siangx loz-haaix. Haaix gorngv zaangc buc daux gaux zaangc seng, gengh ndongc se saan mengh, yaac se daux gaux guoqv, yaac se gueiv mauz ninh zong, yaac se daaih fuix. Fuix zong yaac se cun gueix guiex liuz, haaix gueix guiex liuz, ciouv gueix yaac se ih daaih, se naaiv juov nyutc yaac se corc zunh. Saeng-juov yaac se zih nyatv, maaz zaanh yaac se zih buonc zaanv lorqc yietv ndongc yaac se ga'zingx. Ziouc se naaiv faatv yienx yaac se cai zong yaac se dangc sic ziev, naamh nziv zih nyanc yaac se ziouc se faatv hiaangx yaac se oix daaih yaac se cai zong yaac se naaiv ziouc sic ziev. Daaih naamh fiuv nyei jaa muonh yaac se daauh zaangc, yaac se ih ziev baav yienh yaac se daaih gong yaac se fiuv siouv nziqc ih ziev baav yienh horc ih yaac se fongc nzengc yaac weic yietv ndongc yaac se ga'zingx. Naaiv ziouc se faatv yienx yaac se cai zong dangc sic ziev, naamh zaangv yaac se zih nyanc ziouc se faatv hiaangx cai zong ziouc sic ziev, nor fu cai yaac se i fingx ninh dorng yaac se ziepc benv. Nyei gu yaac se ziangv daic mengh dauh yaac se ziv siou, yaac se siouv qiemx yaac se lo ong taaix zouv saam caamx yaac se oix daaih siouv qiemx tov longc yaac se fongc guon guaax zeiv taaix guaax caqv seng ziouv youc huv maengc yaac se seng dangh yaac se seng dengv lo ong taaix zouv yaac se bengh ndau m'se yietc ndongc ga'zingx yaac se jiem ninh jiem fuix duqv jinx naamh zaangv naamh mbuangz. Fu cai yaac se i fingx leiz nienh yaac se leiz fuix yaac se siouv qiemx fongc guon yaac se guaax zeiv nyic ziev ih daaih. Zoux maaih yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se wiangh faatv zaanx yienh zoi dongh cor ih daaih yaac se zorv lorz guaav paaiv bienv bung deic minc haengh daaih ziu laangh bieqc siex. Yaac se naaiv jiem ninh jiem fuix ih daaih aqv, yaac se naaiv ninh mbuo zong zouv siouv muqc ndau kaux aqv, siouv muqc yaac se lorz nzuonx yaac se kaux tin mouc louc kaux deic mouc muonh. Yaac se oix daaih siouv qiemx yaac se biaux fingx ganh naaiv yaac se ziouc se faatv yienx dangc sic ziev jaa muonh daauh zaangc se fongc guon guaax zeiv naaiv naamh zaangv yaac se zih nyanc. Weih juangc yaac se fongc guon guaax zeiv leiz se wiangh se faatv zaanx naaiv goiv fingx wienc mingh biaux fingx biaux bieqc zeux fingx yaac se weih goiv yaac se naaiv zeux faatv zaanx naamh zaangv yaac se dorh maaih dorh daaix naamh zaangv yaac se ziouc se faatv lingc se fongc guon guaax zeiv bieqc naaiv yaac se oix daaih zeux fingx zuqc zong yaac se jaa muonh se hiaangx huov jaa muonh yaac se daauh zaangc yietv ndongc yaac se ga'zingx yietv ziev ih daaih yaac se naaiv fongc guon guaax zeiv yietv ndiouh nyeic lauh. Nyeic ziev yaac se ih daaih yaac se naaiv se faang dangx biaa weic fin zouv yaac se jaa-fin ninh mbuo dongh cor yaac se ih daaih loz ong taaix zouv jaa-fin zeux fingx ninh mbuo yaac se zeix maaih yaac se gouv nyinh. Yietv ziev ih daaih fongc guon guaax zeiv yietv ndiouh nyeic louc maiv mbih mbenc yaac se heuc leih faanh cor yaac se caeqv gaaiv yietv ndongc m'se ga'zingx yaac se siouv qiemx. Fongc guon guaax zeiv hi lih faanh cor caeqv gaaiv siangx mbaa sienv daav muoz nyietv daaih si sienv duqv yaac se jiem ninh gueiv mau ninh zong taaix fuix yaac se juov nyutc m'se zong zunh 12 yaac se zih nyatv. Fongc guon yaac se guaax zeiv loz guon douc faatv yaac se zih zeih yaac se naaiv 11 yaac se zih nyatv huaanh heuc caeqv leih yaac se yietv ndongc ga'zingx yaac se ziepc daaih yaac se sorc ceng. Mbih mbenc yaac se hiaangx se yietv ndongc ga'zingx yaac se naaiv yaac se sien guaax sic naamh sien guaax sic saauv yaac se gaax muonh daaih siangx mbih mbenc se yaac se ndaaih nyic horpc corc nzaaih yaac sienx sorc ceng yietv mengh ndongc nzingx. Yiem zoi yaac se juov nyutc corc zunh saeng-betv yaac se zih nyatv yaac se fei yunh zaaux maa daaih taux yietc mengh yaac se dongh zaangv leiz se faaux hiaang lorh sic ziv gaax muonh daaih siangx kuei ndaan yaac se bienv bung deic minc cunv nyiemc. Gaax muonh daaih siangx caa ndau faix horn muc nyienh sorc ceng siouv muc ndongh nyatv muc si sorc ceng siouv muc ndongh si siangx si sorc ceng haav si sorv longx. Sorc ceng yietv mengh ndongc nzingx weih zorqv se naaiv yienh nqaaux yaac se caeqv gaaiv mengh si yietv juang i zinx yietv maaiz i orn guoqv nzaaih i zaangv guoqv zaux yaac se i sorng gueix in yaac se i ndongh yietv mienh i liuz yietv duqv fong nzengc yaac se jiem nyetv jiem si i daaih yaac se naaiv saeng-juov zih nyetv yaac se yienh nqaaux caeqv gaaiv mengh si yaac se nyienh jaa zengx waac baac lengh lengh liuz nyienh jaa zih nziqc baac guaanv zorc dorngx nyienh jaa zih nziqc laengh liuz sie guaav si naamh zih nziqc yaac se baac guaanv zorc dorngx sie guaav si naamh zih nziqc siouv qiemx hieh tuqc yaac se zorng maa diemv beng caav ndaan, caav ndaan yaac se naaiv yienh nqaaux caeqv gaaiv mengh si aqv. Yaac se oix daaih yaac se ciem hiv zuqc zong mengh hiaangx m'se waanc hiv zuqc zong sueiv waanv m'bueix lienh huaa zaux zaanv. Sic ganh yaac se mingh waanv yaac se naaiv ninh mbuo cengv si corc nzaaih yaac se hungh sienx yaac se lauh lorqc hiaang ndaanh yaac se yietv mienh ih liuz mbaih zoih yaac se nzoih yunh nzoih zingv mbih mbenc daav zuqc baac zingv ngaanh nzienh. Mbaih zoih nzoih yunh nzoih zingv yaac se siangx luqc sic hiaang baac cengv horh saan m'se haav luqc sic hiaang baac cengv horh singx yaac se naaiv daaih sic yaac se zuqc zong baac gaamv ngorc longc daaih sic baac cengv yienh nqaaux yaac se caeqv gaaiv mengh sic. Yietv juang i zinx yietv maa i orn yaac se yiem njang sing mbuv yietv dorngh faam cing daaih doqc yietv gu nyeic ceng yietv gu nyeic gorngv mv gaamv guoqv ngaanh saan ceng ih zieqv guv jong gauh norqc ngaanh nzienh yaac se duqv huaax ngaanh nzienh diemv nzoih. Yietv dorngh faam cing yaac se daaih doqc diemv nzoih yietc baqv nyic saac faanv bengh ndaauh luc saac mv se faanv yaac se bengh ziangx saan saac luc faanv bengh ndaauh nyic saac siv faanv yaac se bengh ziangx fuqv siangx jiem ei longc faanv ndaaiv nzingx. Yienh nqaaux caic gaaiv mengh si yietc juang i zinx yietv maa i orn yiem njang sing mbuv yaac se diemv nzoih caqv saac nyic faanv bengh ndaauh fuqv siangx siangx yuonh i guonx jienv fong li nueic jienv fuv li ndaauh mv se zuqc si haangh nzienh bunv si haangh hauz caatv muonh saang buc yietv ndiouh daic louc ndorngh ndorngh mv se haengh doz yaac se naaiv ninh mbuo yaac se siou ziec guaax sic naamh siec guaax sic saauv gaa muonh ndaauh siangx yaac se gaa muonh mv se kuei longh bienv bung yaac se deic minc. Yaac se naaiv yaac se oix daaih seng qiv yuonh luoih yaac se guv lorqc yaac se seng ziepv mv se bueix hiv yietv ndorngh faam cing yaac se daic doqc yaac se zuqc zong yaac se nyiemv muonh saang buc caangv yaac saan seng zuqc zong yaac saan hiv saan zieqv hlaax hlaax siangx mbaaih beng. Cie lorh ziqv zaapv bengh ndaauh ziqv zaapv bengh ziangx baaux gaamv orn tuh lorqc maa tuix hlaax yietv sic nziv nzic yaac se siou yuonh ziouc daaih yaac se diuc cuotv mv se naaiv nziv nzic siou yuonh zaapv bengh zaapv ziangx yietv mienh ih liuz. Yaac se naaiv mbaeqv ziouc daaih sieqv laangc wuonh sou wuonh zorngc saeng juov yaac se saeng ziepc zih nyietv jien jai bungx hiav qiv jienv ndoh ciang yaac se saeng ziepc zih nyietv hoic ndaanh mv se naaiv mbaeqv caic jaiv yaac se yietv siaa yietv wuonc ndoh ciang lauh lih yaac se wuonc zaaux yietv mienh ih liuz ziepc yietv yaac se caeqv saan yaac hiv caeqv sengx yaac haangh. Hieh saa guei luc sien zuv yaac se guei ndaanh yietv mienh ih liuz zongc yaauc ziepc nyeic yietv yaac se zih nyietv zoix daaih saeng ziepv mv se naaiv hoic ndaanh mv se fongc guon guaax zeiv hoic ndaanh yietv siaa yietv wuonc ndoh ciang yaac se yietc mienh ih liuz yaac se ziouc daaih yaac se geu yic ziepc nyeic zih nyietv fongc guon guaax zeiv yaac se naaiv faam zih nyietv yaac se hinc zong baac nzaanx yiem guei nzuonx jaa muonh daauh zaangc maanc daauh orn tuh lorqc maa nziv nzic siou yuonh cing fuqv cuotv seix miuc-jongc hiv nzienh fuqv hauz weih fongc yaac se yietv sorng suc uv daaih yietv meih hungh ziouc daaih zunc wuov daaih yietv meih hungh. Ziouc daaih yaac se zaux taux yietv meih ndongh nziv yaac se yienh nqaaux caic gaaiv meih si yiem njang si mbuv gong nzoh zaux taux gong nzoh haah daaih zaux taux meih yuonh zaux nzuonx dongh cor heuc faatv bietv yiec loz guon douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dinc zaangc yaac se naaiv yie gen yaac se naaiv yaac se weih yietv dorngh faam cing yaac se daaih doz zaux taux bienx tien jiem lauh buv ndienc jiem hiuv yaac se orn nzienh mv se zorqv bienh nyutc hungh yaac bienh sengx ziv zaux taux jiem ndienc longh cie ngaanv ndiev longh dangx tien fuqv zaux taux tien ndorngh dingh fuqv zaux taux yiem lorh yangh gaanv zaux taux jaax zaux suiv fuqv zaux ndoh sic hnoi longh muonc gaanv zaaih sic yie gaanv zaaih sic mbuv zaux taux gaanv zaaih sic yie gaanv zaaih sic mbuv. Wuov nzienh sic zieqv daaih doz jiem youh cien beng maanc maa buv luc yaac se zungv bengh gorngv nyienc zaux taux gorngv weic cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin yietv wuonh zaux taux nyaah ziouv daic dingc nyeic wuonh zaux taux fou sou faah wuonh zaux nzuonx hiaangx louh juv ndiev cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh maaih cie zorng cie zorng maaih ziv cie njiec gorngv dangh laangh mbaac saan zoix weic dingh cie suc uv daaih yietv yaac se mengh hiaangx zaux saan mi'qv ndoqc cengv seix mengh nzoih lienh lienh i guoqv nzuonx mbeu daaih yietv meih hungh ziouc daaih cingv zaux sungv. Zuqc zong hiaangx huov mv gaamv ngorc ndongc baanh se se baaix cingv daaih si baaix cingv yaac se naaiv yietc mengh ndongh nziv yaac se naaiv yienh nqaaux caic jaiv yaac se mengh si yietc juang i zingx yietv maa i orn yiem yangh sai-diex weih juangc cingv zaa nie zeiv nyutc zeiv nyietv zeiv si zeiv gong nzoh horpc hiaangx zaux nzic fei yuonh zaux maa gong nzoh cingv zaa haah daanh bengh maa haah daanh bengh ziangx tien muonh baac huv li saax mv guon yangh saan faatv ziv jaux lorngh mengh saan ndaanh nziv jaux lorngh huoc tien saam lorngh huoc seng siv lorngh zaangc yuonh ndorngh ziangx zong yuonh gorngv ziangx. Haah yuonh ziou ziangx nzuonh ndaauh nzuonh nyic mengh nyaiv mengh nyunc longh fongx saan niaa bien hiuonx mv tong liangh bien mbaanh maa youc bien mbaanh maa lorngh guon ceix nzuonh waanc i sic ziev baav i pungx guon caav maa tong tien ndih saamv yietv guon buv beng ndih saamv nyeic guon saah weic njiec ndaauh siv weic sieqv fong ndoqc mengh baav guon youc ndienc saah doz ndoqc mengh siv guon ndaauh siangx mv zung ndaauh hnaav mv ziangx saah ngau baav ziangx jin linh jin ziev mungh huv doz nziec ciang beng cun jiv cun lueic beng haaix jiv haaix lueic beng cie jiv cie lueic beng dong jiv dong lueic beng yietv nien siv jiv cien lueic ciang beng waanc lueic yaac se ov zaan yaac se naaiv yietv dorngh faam cing daaih doz. Ziv zaan lengh sic lengh buv duqv daav tien cuon zorqv bie nyutc waangh youc bie seix ziv zorqv ndienx guv guon youc ndienx guv leiz saamv ndienx lengh waangh ziangx tien li tien daav faav siex si baan ndaangh lueic ndengh luc si luc sueiv jauv daaih guv zaan. Diev fuqv yaac se dic fuqv yangh ganh sueiv fuqv gong nzoh ganh zaaih sic yie ganh zaaih sic buv wuonc nzienh sic ziev daaih doqc jiem youh cien beng maanc maa buv lu yaac se zongx beng cingv gorngv weih ndaauh nzuonx mingh. Ziv zaan weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin leiz faaux ziou yaac se yiem geh maaih cie ziouc daaih lueic ei zorqv cie zorqv maa ziv cie njiec gorngv daaih jiex maa yaac se daaih laangh mbaac saan zoix weic zuqc zong hiaangx ndaanh huoc bien li nueic dingh cie suv. Daaih yietv yaac se mengh hiaang yaac se zaux saan mi'qv ndoqc yaac se cingv sengx mengh nzoih lienh lienh i buov nzuonx mbau daaih yietv mengh hiaang ziouc loic wuov zoi yaac se yietc mengh ndongh nziv yienh nqaaux caic gaaiv mengh si yietv juang i zingx yietv maa i orn yiem yangh yaac se si mbuv. Zinh zaangc yaac se naaiv weih juangc gong-nzoqc yaac se mbiez zorqv gong-nzoqc haaix dangh mbiez zorqv meix yuoqc mbiez nzuonx doqc corc heuc faanv bieiv njiec loz guon doqc faanv njaa faanv nyaah muonc zinh zaangc weih en zoux ziouv. Yaac se yietv dorngh faam cing daaih doqc mbiez zorqv bienv tien yaac se jiem lauh buv ndienc, se jiem hiuv orn nzieqc zorqv biei nyutc waangc yietc bien seng ziv mbiez zorqv jiem ndienc longh cie ngaanh ndienc longh dangv tien fuqv mbiez zorqv tien ndorngh. Div fuqv mbiez zorqv yiem lorh yangh gaam mbiez zorqv jaax zaux suiv fuqv mbiez zorqv sic hnoi loz muonc gamh zaaih sic njiec gamh zaaih sic mbuv mbiez zorqv wuoc se gamh zaaih sic njiec gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic ziev daaih doqc jiem njiouh. Mbiez zorqv yaac se wuonc nzienh sic ziev daaih doqc jiem njiouh cien beng maanc maa buv lu yaac se zungv beng gorngv nyienh mbiez zorqv gorngv weic cuotv seix miuc-jungc cuotv seix miuc-dingh. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se weih en zoux ziouv jaa-fin yietv wuonh mbiez zorqv yangh ziuh daaih dingc nyeic wuonh mbiez zorqv fou sou faam wuonh mbiez nzuonx hnyangx louh juv ndiev cuotv seix miuc-jungc cuotv seix miuc-dingh. Maaih cie ziouc daaih lueic ei zorng cie zorqv maaih civ cie njiec gorngv dangh laangh maaih zienc zoiv weic maaih singx zoiv juangc mv gorngv horh nyienh jipc weic gorngv njiec yietv hnyangx huov hnyangx ndaanh huoqv bien linh weic dangh laangh maaih saanh zoiv weic dingc diuh suv. Maaih dauh njiec leih buo baaix su uv yietv baaix yaac se njiec longh cie i baaix njiec longh maa buo cie buo baaix laengz guix yietv mengh dongh zaangv doqc zienc zorqv fuqv cing singx zih nyienh. Lorh jiem zoix baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix guiv ziangh leiz cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc sic guienh maaih fei guienh ndaaih yaac jiem mbaaih longh dangv longh ngaah gauh ei longh fongc ei sorng. Dongh bung mbaaih siangx naamh bung mbaaih hlaax naamh nyienh mbaaih zorqv ninh nyienh mbaaih youz nzueih zorqv mbaaih zorqv nzueih youz mbaaih youz mienh muoz faang doix gaeqv muoz faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie daaih faam. Mbaaih zoih yaac se daaih faam ziqc pinx su uv yangh bung yangh jauv mbaaih saan doix lorqc jingc weic sengx jauv gorngv nyienh hoic haux ih saan jienv dimv yiem bung yiem jauv ih saan dimv norqc dimv guiex. Zuqc zong jouc loc mengh hiaang mv gaamv dimv guiex daaih sic dimv guiex tim daaih hitv tuh zorng maa dimv bengx caanv ndaanh mengh hiaang waanc daaih m'seix sueiv waanv m'buoih lienh huaa zaux zaanv sic ganh mingh waanv. Zaux dauh dorngx yongc liz sic yaac se nyaanh zinh yaac se dimv guiex daav zuqc baeqc ziv yaac se nyaanh zinh dimv guiex yaac se naaiv nyienh yaac se cengv sic, cengv sic yaac se corc nzaac yaac se yienh sienx yaac se dimv guiex daaih yietv laengh guiex daaih yietv zoiv daaih dimv guiex daaih nyeic ziqc binc dimv guiex tim daaih yaac se hitv tuh zorng maa dimv bengx caanv ndaanh mengh hiaang waanc loic sueiv waanv m'buoih lienh huaa zaux zaanv sic ganh yaac se mingh waanv daav zorc baac ziv ngaanh nzienh dimv guiex yaac se cengv sic corc nzaac yienh sienx dimv guiex daaih yietv laengh guiex daaih yietv dimv guiex daaih nyeic laengh guiex daaih nyeic zoiv daaih dimv guiex daaih faam ziqc binc sungv. Dimv guiex yietv luh yaac se ciem lorh hitv cuh zorng maa dimv bengx caanv ndaanh mengh hiaang waanc loic sueiv waanv m'buoih lienh huaa zaux zaanv sic ganh mingh waanv yaac se naaiv mbaeqv daav zuqc baac ziv ngaanh nzienh cengv sic corc nzaac yienh sienx dimv guiex daaih yietv laengh guiex daaih yietv dimv guiex daaih nyeic laengh guiex yaac se daaih nyeic dimv guiex daaih faam laengh guiex daaih faam yaac se ziqc binc su uv yangh jauv yaac se dimv guiex sengx jauv laengh guiex yiem bung yiem jauv yienh gengh zieqv zoix. Zuqc zong hiaang ndaanh yaac se hiaang huov yaac se hiaang ndaanh se lih noic yangh jauv daav nqoi yaac se liuz lih yaac se nguaaz naaic guv huaa yaac se meic diuv cingv cuotv yaac se diuv zong yaac se zaangc hiuonx yaac se siangx luqc sic hiaang mv hiuonx horqc saah. Daaih sic ziouc daaih yaac se kuinx zaangc. Yienh nqaaux caic gaaiv mengh si yietv juang i ziex yietv maa i orn yiem yaangh yaac se sic mbuv kuinx zaangc nienh zeiv nyutc zeiv nyietv zeiv sic zeiv gong-nzoh horpc hnyangx zaangv nzic fei yuonh zaangv maa yaac se gong-nzoh. Kuinx zaangc haah dangh bengh maa haah dangh bengh ziangx tien muonh baac huv lih saangc mv buonc yaac saah faatv ziv jauv lorngh mengh saah ndaanh nziv jauv lorngh hoqc tien saam lorngh hoqc sengx siv lorngh. Zaangc yuonh ndorm ziangx zong yuonh gorngv ziangx haaix yuonh ziouc ziangh nzuonh ndaauh yaac se nzuonh ningc meih nyietv meih nyutc nongh fongx saan nyaanh binv hiuonx m'tong liangh bien mbaih maa youc bien mbaih maa lorngh guon ceiv nzuonh waangc i sic zieqv. Baav i bun guon zaangc maa tong tien lih saac yietv guon buv beng lih saac nyeic guon saan weic njiec ndaauh siv weic sienh fong ndongh mengh baav guon youc ndienc saa do ndongh mengh yaac se siv guon. Ndaauh siangx m'ziangh ndaauh hlaax m'zoux sai ngau baav ziangx jiex ndinc jiex ziev muoz huv duqv nzieqc ciaa beng zuqc jiv cuotv lueic beng haaix jiv haaix lueic beng. Ciou jiex ciou lueic beng dongh jiex dongh beng yietv nien siv jiex cien lueic ciaa beng waanc lueic orv beng yaac se orv ziangx njiec cie ziev bun njiec cie ziqc ziev njiec cie ziev louh daaih yietv nzueic mengh daaih nyic ziepc ziqc yaac se hiuv siangx yietv ndorm saan ceng zengc mengh guv zaang daaih doqc lengh sic lengh buv duqv daav tien cuon. Zorqv bien nyutc waangh youc bien seng ziqv zorqv ndienc guv guon youh ndienc guv leic saapv ndienc lengh waangh ziangx tien li tien daav faanv sienh sic baac ndaanh lueic ndengh luqc sic luqc sueiv jaav daaih guv zaang tien fuqv. Div fuqv yangh ganh suiv fuqv gong-nzoh gamh zaaih sic njiec gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic ziev daaih doqc jiem njoux cien beng maanc maa buv luc zungv beng gorngv nyienh hiuv siangx yaac se mienh mienh njiec cie ziqc ziouv. Hiuv siangx weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin leiz faatv ziouv yaac se jaa-fin mienh mienh njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv mueiz njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv buix daaih yietv nzueic mengh daaih nyic ziepc sic nyienh louh doqv nunc. Cing duqv zienh dorh mbaih duqv zaangv fiuv, cing duqv zienh dorh mbaih duqv zaangv zaah, yietv zaangv huaav weih, ih zaangv huaav weih, buo zaangv huaav weih, biei zaangv huaav weih, biaa zaangv guv zaangv siec zaangv hietc zaangv nduoh zaangv ziepc zaangv baeqv zaangv cin zaangv cin nyienh daaih taux dongh biaa zaangv. Waac nyienh daaih taux dongh biaa buv cin nyienh torv baav ninh nyienh taux yiem daaih nyienh torv baav ninh nyienh luangh houv zinh weih norqc fiem qiex beuv norqc fiem yietv nzueic daaih yietv nzueic mengh daaih nyic ziepc ziqc daaih faam se kuinx zaangv. Yaac se naaiv yienh nqaaux ceix gaaiv yaac se mengh si yietv juang i ziex yietv maa i orn yiem yaangh yaac se si mbuo yietv dorngh faam cing yaac se daic doqc weih en zoux ziouv mienh mienh nquin youh ziqc ziouv nquin nquin ziouv zoix zuqc song hiaang huov hiaang ndaangh lih nueic huo bien. Juov ndie yaac se nquin nquin yaac se ziouv zoix qiv diuv yiemv nyuoz tuix njiec yaac se liouh lih nguaaz naaiv guv huaa meix diuv daaih tong faam daauh liangx jouv laanh luqc maaih daauh ih ziev sung. Ih ziev yaac se fiuv hinc mv gaamv seng ziou goiv nquenc, ih ziev mv gaamv seng nquenc yaac se goiv ziou, ih ziev seng taux yaac se hungh zaangc gunv njiec yaac se gueiv mau ninh zong taaih fuix yaac se fuix zong yaac se cun gueix gueix liuz haac gueix gueix liuz ciou gueix yaac se i zunh yaac se saeng-juov zih nyienv mau zaanh zih buonc zaangv lorqc yietv ndongh yaac se jaax-ziouv naaiv gaax muonh yaac se ndaauh siangx yaac se nuoc mbuo yaac se gaax muonh ndaauh siangx ih ziev baav yienh. Daaih gong yaac se siouv nzic ih ziev baav yienh horh ix fong nzengc yienh mbeic yietv ndongh gaax ziv yaac se ziou se faix yienv dangx sic ziev doqc se gaax muonh ndaauh siangx namh zaangv yaac se namh mbuangz yaac se naaiv ziouc faix hiaangx yaac se ziouc sic ziev duqv jinx yaac se ninh dorngh 18 siouv muqc mengh nziv daaih bengh baac hiv aapv guaiv baac hangh yaac se siouv jiemx seng dengv loh ong taaix zouv yaac se bengh ndaauh. Yaac ndongh gaax ziv yaac se naaiv siangx mbaaih sienv daav muqc nyienv daaih si sienv duqv jiem ninh jiem fuix gueiv mau yaac se naaiv yaac se ciou gueix ih daaih juov nyutc 12 cingx zeiz loh guon douc faatv zih nyienv. Loh guon douc faatv zih sic duqv jinx leic nien yaac se leic fuix aqv. Yietv ndongh se gaax ziv yaac se nyic ziev ih daaih yaac se zongc maaih. Naaiv yaac se wiangh faatv zaamv dongh cor ih daaih zorv lorz guan paaiv bienv bung deic mingh haengh daaih ziu laangh yaac se zorv lorz mbaamv mbopv kuei longh, kuei longh yaac se deix daauh yietv mienh ih liuz seix jiem ih daaih ninh loz nuo zongh zouv yaac se nyic daanh yaac se siouv muqc lorz nzuonx. Siouv muqc yaac se ei zong nzipc zouv duqv, siouv muqc siou duqv nzuonx mbuo yaac se ziou wiangh faatv zaamv yaac se ziou sic ziev. Dorh daaih yaac se zongc maaih yaac se naamh zaangv yaac se zih nyienh yaac se naaiv yaac se wiangh faatv lingh seix jiem ih daaih nuo fuqv nziv nyic nyienh fuqv sic sic sengx biaux bieqc ziou fingx. Biaux fingx biaux bieqc naaiv ziou se faix yienx dangc sic ziev jaa muonh daauh zaangc cau gaamv naaiv ziou faix hiaangx ziouc se ziou sic ziev fuqv caa ih fingx fongc guon guaax zeiv aqv. Yietv ndiouh yaac se nyic lauz yaac se yietv ziev ih daaih ninh mbuo ziou fingx naaiv ninh mbuo dongh cor loh ong taaix zouv zeiz maaih gouv nyinh. Yaac se naaiv fongc guon guaax zeiv mbaeqv yaac se mbi mbenc yaac se heuc leih faanh cor caic jaiv zongc maaih biaa weic fin zouv yaac se jaa-fin heuc leih faanh cor yaac se caic jaiv. Yietv ndongh yaac se jaax-ziouv yaac se sienv duqv yaac se juov nyutc 12 zih nyienv yaac se naaiv cingx zeiz loh guon douc faatv zih nyienv loh guon douc faatv zih sic. Nyic ziev ih daaih zongc maaih biaa weic fin zouv siex qiemx heuc leih faanh cor caic jaiv sienv duqv naaiv 11 yaac se zih nyienv huaanh heuc caic leih buoqc dun yaac se zih nyienv. Siou qiemx yaac se sorc cengv yaac se hoic nqaaux zengh nqaaux nyic si yietv mienh ih liuz yaac se siou qiemx sorc cengv yaac se yienh nqaaux caic gaaiv mengh si. Yienh zoi yaac se juov nyutc saeng-betv zih nyienv nuo yaac se hiong ndaac yaac se saam nyienh fu si yaac se luc sengx. Mbi mbenc yaac se naaiv yietv horpc nyeic horpc corc nzaah yienh sienx naaiv ziou se faatv yienx yienh jouh yaac se daaih louc dorh daaih naaiv ziou se faatv lingh. Yaac se fei yuonh zaamv maa haengh taux yaac se naaiv kuei ndaan bienv bung deic minc cunv nyiepc yietv mengh ndongh nziv yaac se horn. Mouz nyienh sorc cengv siou muc ndongh nyienv, muc si sorc cengv siou muc ndongh si, siou qiemx sorc cengv yietv mengh ndongh nziv weih zorqv yienh nqaaux caic gaaiv mengh si yietv juang i cingx yietv maa yaac se i orn. Yietv mienh ih liuz yaac se guoqv nzaah yaac se yietv zaanv yaac se guoqv zaux yaac se i sorng yaac se naaiv guiev in yaac se i ndongh yietv mienh ih liuz sorc cengv yietv mienh ih liuz pou zorngh guiev yie. Yaac se yietc mienh ih liuz naaiv yaac se saaiv nzengc zorqv saaux youc saaux lih ndaauh m'se naaiv ciem hiv zuqc zong mengh hiaang yienh sienx lauh lorqc hiaang ndaanh tuix haaix yaac se mbi mbenc doix ndaauh jiv zaux. Yietv mienh ih liuz yaac se pou zorngh guiev yie yaac se geu yic se jiem saeng-juov zih nyienv horc se naaiv yienh nqaaux caic gaaiv mengh si yietv juang i zinx. Yietv maa i orn nyienh jaa zengx waac baac lengh lengh liuz nyienh jaa zih nzic baac guanv zorc dorngx yietv ndongh gaax ziv hiaaux naamh hiaaux niqc caic gaaiv yaac se zih nzic yaac se siou qiemx. Hih tuqc yaac se fongc cuonh nyienv nziv nziv muc doz bienh siou qiemx hih tuqc zorc maa diemv bengx caanv ndaanh m'se ciem hiv zuqc zong mengh hiaang waanc hiv zuqc zong sueiv waanv. Maaih hiv m'buei lienh huaa yaac se zaux zaanv sic gan yaac se mingh waanv yaac se daav zorc baac ziv ngaanh nzienh m'se mbaaih lamh yaac se hiaang ndaanh yaac se huo bienh lih nueic yietc mienh ih liuz. Yietv doqc yaac se fongc nzengc ziouc daaih yietv mengh ndongh nziv ziouc se yienh nqaaux caic gaaiv mengh sic ndaav siangx yaac se baac yaac se naaiv se ndaav siangx loz nzienh m'se naaiv mbaeqv ndaav siangx loz hauz zuqc zong hiaang huov baac gaamv ngorc ndongc daaih sic baaix cengv yienh nqaaux caic gaaiv mengh sic. Yietv juang i zingx yietv maa i orn yiem yaangh sic mbuv yaac se naaiv yietv dorngh faam cing yaac se daic doqc yietv gu nyic cengv yietv gu nyic gorngv mv gaamv guiv nyaah yaac se buo cingv yaac se ih ziev guiv jong yaac se hih tuqc zorc maa diemv bengx caanv ndaanh ngaanh nzienh guiv jong ih liouc gauh norqc ngaanh nzienh duqv huaav ngaanh nzienh. Siou laengz siou norqc mv gaamv fuqv hiv yaac se diemv nzoih yietv dorngh faam-cing daic doz, diemv nzoih yietc baqv nyic saanc faanx bengh ndaauh yaac se luc saanc faanx bengh ziangx, yaac se sai saanc luc faanx bengh ndaauh, nyic saanc siv faanx bengh ziangx. Fuqv siangx jiem ei longh fangx ndaix nziez yaac se yiem yangh sic mbuo diemv nzoih caqv saanc faanx bengh ndaauh, fuqv siangx siangx yuonh yie guonv jienv fong li nueic, jienv fuqv li ndaauh zuqc sic hangc nzienh buonv sic hangc hauz caatv muonc saah buc yietv ndiouh daic louc ndorngh ndorngh m'seix naaiv fei yuonh zaav maaih haengh taux. Kuei longh yaac se bienv bung deic minc zunv nyiemc yaac se nor sin guaav si naamh m'seix ceix gaaiv gaa muonh yaac se ndaauh siangx yaac se wuov daaih yaac se seng qiv yuonh lueic guv lorqc nyiemv ndaangc saah buc bueix daaix yaac se bueix hiv yietv ndorngh saah ceng daic doz zuqc zong yaav saanh hiv saanh ziev hlaax hlaax siangx mbaaih beng. Cie lorh ziv zaav bengh ndaauh ziv zaav bengh ziangx baac gaamv orn tuh lorqc maa tuix hlaax yaac se nziv nzic yaac se tuix hlaax yietv sic yietv mienh ih liuz yaac se cenv caatv gengh guoqv wuonh sou wuonh zorngc sieqv laapc wuonh sou wuonh zorngc yaac se saeng-ziepc m'seix zih nyatv yaac se oix daaih jiem jai bung hiav qiv jienv ndoh ciang hinc zong li nueic ngorc lingh cingv singx yaac se naaiv 11 yaac se zih nyatv yaac se naaiv saeng-ziepc hnoi ndaanh yietv siau yietv wuonc m'seix ceix gaaiv ndaauh siangx yaac se naaiv se hnoi ndaanh ndaauh siangx lauh lic wuonc zaux yaac se 11 zih nyatv. Caeqv saan yaac hiv, caeqv sengx yaac haangh, hieh saan guei luc, sien zuqv guei ndaanh 12 yaac se 11 yaac se zih nyatv. Saeng-ziepc yaac se naaiv fongc guon guaax zeiv hnoi ndaanh ndaauh siangx yietv siau yietv wuonc ndoh ciang 12 fongc guon guaax zeiv fongc guo yaac guiex guaax zeiv yaac se yaac yunh ninh gaeng nyunc maengc. Guaax zoix loz guon jaux lorh muonh hlaax yaac se yietv mienh ih liuz yietv duqv fongc nzengc geh yaac se 13 zih nyatv hinc zong baac nzaanx. Yie mbuo yaac se naaiv yienh nqaaux caeqv gaaiv yaac se mengh si, yaac se orn tuh weih nzuonx jaa muonh dauh zaqc orn tuh lorqc maa nziv nzic ziouh yuonh douc huaax zinh zeiv cingv fuqv cuotv seix maanc daaih, cingv fuqv cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh jiem nyatv. Yie mbuo yaac se naaiv hic tuh zorng maa yietv gu nyeic cengv yaac se mv gaamv caeqv nzaanx jiem mbaaih longh dangx. Zongc maaih weih en zoux ziouv baav baeng goux zungx zepv zoix hiaangx ndaanh yaac se lih nueic yaac se baav baeng goux zungx tongx taux yuoz hinc zong baac nzaanx guei nzuonx daan si jouh hiuonx. Yaac se naaiv orn tuh lorqc maa yaac se mv gaamv baaix cingv aqv. Yietv mienh ih liuz nziv nzic ziouh yuonh hiv nzienh fuqv hauz weih fungc yietv zorng suh uv miv nziaauc sien tong yaac se maaih ndaauh ih zieqv. Yaac ganh yaac se yiemc bei laaih laan caqv cix, yiemc bei laaih luc faam mengh seix jiem sien tong maaih ndaauh ih zieqv yiem yaangh sai-diex faam cing daic doz weih en zoux ziouv cingv bei laaih laan caqv cix, cingv bei laaih luc faam mengh zaangc youc daaih nyic juang ih zieqv hih tuh zorng maa ih zieqv miv nziaauc sien tong nyic nyic zoix orn. Ih zieqv mv taux seng jaax aqv taux ih zieqv mv hiuv yiem jaax aqv haaix zong hiaangx ndaanh juv ndiev cingv cuotv diuv zong kuinx hiuv zaanv zaang geu zinh zic ziouv. Geu zinh ziouv mueiz, geu zinh zic ziouv, geu zinh ziouv buix caqv zaang lunx buang hmz gorngv zinh zeiv nyaanh zinh suh uv siouv zong suov nyinh. Kouv zong yaac se bun zinh norm zinh yaac bun maengx zinh yaac se yaac saaiv hlengx zinh yaac biux biux duqv mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh zinh zeiv mv zeiz horh yaac nyaanh zinh faang daaih yietv ndongh m'seix jaax-ziouv. Ninh mbuo yaac se sorc cengv yietv mengh ndongh nziez yaac se naaiv yaac se oix daaih weic zorqv yienh nqaaux caeqv gaaiv mengh sic yietv juang ih ziex yietv maaz ih orn. Jiem nyietv jiem sic ih daaih yaac se fongc cuotv nyietv nziv nziv muqc doz bienh yaac se hinc tuc zorqv maa dimv beng caanv ndaanh m'seix kaux ndongc maaih cingv yiem yaangh sic mbuv yaac se yietv dorngh faam cing daaih doqc weih en zoux ziouv yaac se naaiv mbaaih mengh zengc jinv aengx houc yaac se sic naamh buonv sin dauh zaangc yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav dang. Yaac se zipv laengz yietv buang biaa gorngv hinc tuc zorqv maa dimv beng caanv ndaanh ngaanh nzienh yaac se hlo doic bietv faanv yaac se sai-diex zipv laengz yietv buang biaa gorngv zinh zeiv nyaanh zinh hinc tuc zorqv maa dimv beng caanv ndaanh ngaanh nzienh. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se bietv njaaux yaac se zaangc njaaux yiem yaangh sai-diex zipv laengz yietv buang biaa gorngv nyaanh zinh haah njaaux zipv laengz yietv buang biaa gorngv nyaanh zinh. Yaac se naaiv mbaeqv cim jouh bietv jouh zipv laengz yietv buang biaa gorngv zinh zeiv nyaanh zinh yaac se oix daaih yaac se naaiv caeqv saan zunv sengx yiem yaangh sai-diex zipv laengz yietv buang biaa gorngv zinh zeiv nyaanh zinh ceu morngh caamv zei se yiem yaangh sai-diex zipv laengz yietv buang biaa gorngv nyaanh zinh. Yaac se naaiv feix bouh daav baamz se cie baamz yiem yaangh sai-diex zipv laengz yietv buang biaa gorngv zinh zeiv nyaanh zinh. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh jaiv uix miuc uix torngx uix yaac se zinh zeiv nyaanh zinh sic naamh njaaux nziez mv norqc sic horc nyienc jaax sorc cingv. Yie mbuo yaac se dongh corc ih daaih guaav dang ziqc nyietv yietv nyietv bietv faanv maac nyietv siang yongc ei sai faatv njaaux civ njiec dongh haengh seix jiem nyienc jaax sorc cingv yuoz ei sai faatv njaaux haengh mingh yaac se dorh daaih yiem yaangh sai-diex liouh haengh tin ndiev njoux zoux m'seix nyienc maanc buangh jaa njoux jaa buangh nyieqc njoux nyieqc san jouh yaac aengx suiv joux yaac se yaac lingh buangh sen koi louc buangh suiv jaav jouh buangh win caeqv nzaanx buangh feiv njoux saeng buangh baengc njoux hengx zinh zeiv nyaanh zinh nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norqc yaac sic yietc kaav yuoz hinc tuc zorqv maa dimv beng caanv ndaanh dimv nzoih baengh ndaauh m'seix dimv nzoih beng ziangx ndaix nziez yiem yaangh fuqv siangx siangx yuonh ih guon yietv dorngh faam cing daaih doqc dimv nzoih fuqv siangx. Yiem ei longh faanx yuoz yaac se caanv muonh saan buc daic louc ndorngh ndorngh haengh taux sien guaav sic naamh gaang muonh ndaauh siangx zaav beng zaav ziangx. Hinh zong yaac se lih nueic i buo ziu yaac se i buo youz faam ziu yaac se 1000 mv bung sic naamh caatv ciqv corc cunx mv bung sic naamh sin nqaai qiex lorqc hinh zong lih nueic. Haengh gorngv ziangh gorngv haengh jutv yaac se ziangh jutv haengh gorngv yaac jutv qitv juoqv yaac se yaac zaan mv bung sic naamh m'se caatv ciqv corc cunx nor. Yaac se oix daaih yiem yangh yaac se sai-diex cui heng goiv wangc buv wangc sin naamh buonv sin daaih zaqc haengh mingh youc nziex bienx jaav bienx lauh. Yaac se bueix hiv yaac se yietv ndorm faam cing yaac se daic doqc se mv duqv gauh lamh hieh zienh orqc gueiv bienh bung deix ziouv sinx gong sinx mou mv duqv gauh lamh buo jaiv wuonh hungh, mv duqv gauh lamh biei jaiv yaac se wuonh zungx yaac se cung zienh yaac se cung gueiv, yaac se cunx nyiemc nuoh hiaaux naamh se sien guaav si naamh gaax muonh ndaauh siaav hinh zong lih nueic hinh zong yaac se baac nzaanx. Yie buoz se oix daaih yaac se dorh nzuonx yaac se gaax muonh ndaauh siangx yaac se oix daaih orn tuh lorqc maah bienx jauv mv duqv gauh lamh hieh zienh orqc gueiv yaac se sinx gong sinx mou. Yaac se naaiv yaac se oix daaih wuonh hungh yaac se wuonh zungx mv duqv gauh lamh qutv nyih miauh nyih yaac se zih uix mv duqv gauh lamh. Yaac se oix daaih yaac se saeng uix yaac se feiv uix ov naamh nziez ngauh gau ngauh guotv uix hiuv yaac se zih uix ov. Yietv yaac zinh zeiv sutv guiex zoiv zinh mbaac guiex zoiv hoz louc faanh zoiv zinh zieqc baanh zoiv hoz kuan loz daaih ziqc fin kouv luc leic yiem yangh sai-diex daamh duqv yangh jaax torv haaix taaih yangh sengx jaax zipv laengz zinh zeiv yangh jaax zipv norqc m'seix sengx jaax zipv laengz zinh zeiv fiuv sai nyic nyouz yangh jaax zipv norqc nyaanh zinh. Yaac se yietv nzoih yietv nzengc yangh jaax yaac se daamh duqv zipv laengz sengx jaax zipv norqc aqv. Yiem gen yiem jaax sengx bun sengx laengz yaac se zipv laengz zinh zeiv nyaanh zinh yietv mienh ih liuz maanc daaih geu norqc faam cing daic doqc weih en zoux ziouv daamh duqv yangh jaax torv haaix taaih yangh sengx jaax mv gaamv dorh bing kuaaiv maaz yiem jaax zipv norqc qitv guiex fiuv sai yaac se nyic nyouz jaiv uix miuc uix torngx uix yaac se oix daaih tov longc jaiv uix miuc uix mouh cin mouh maanc m'seix mouh saa luc soux zih buangh zih gorngx nyaanh zinh yiem yangh sai-diex zuangx weic yiem yangh sai-diex ov. Yaac se naaiv mbaeqv caeqv saan duonv sengx yiem yangh sai-diex, hih tuh zorn maa yiem yangh sai-diex, fongc guon guaax zeqv yiem yangh sai-diex, daamh duqv mienh mienh yangh jaax yaac se zipv laengz zinh zeiv sengx jaax zipv norqc yaac se nyaanh zinh. Yietv mienh ih liuz geu norqc yietv ndorm saan ceng zeih mengh guv zaan daic doqc lengh sic lengh buv duqv daav tien cuon. Zorqv bien nyutc waanh youc bien sic ziouv zorqv ndienx guv guon youc ndienx guv leic saamv ndienx lengh waangc ziangh tien li tien daav faanv sien si baac ndaanh weih ndengh luc sic luc sueix jauv daic guv zaan yaac se mienh mienh m'seix tien fuqv dic fuqv yaac se yangh ganh suiv fuqv gong-nzou gamh zaaih sic njiec gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daic doqc jiem njoux cien beng maanc maa buv luc zongx beng mienh mienh ndaauh se daic jaa maaih buoqc siv singx maaih mengh zipv laengz yietv buangh biaa gorngx zinh zeiv yaac se nyaanh zinh yaac se jiem cie njiec jaav longh cie njiec weic jaiv uix miuc uix yie mbuo yaac se naaiv yaauv nzingx. Yie mbuo siang-hiaang fuqv nzimc mbuo yietv dorngh faam cing daic doqc yaac se oix daaih yietc dorngh yaac se faam cing daic doqc yie mbuo yaac se oix daaih yaac se yaauv nzingx nyienh jaa sorc cingv yie mbuo dorh se ei gouv daaih laaic. Yie mbuo yaac se ei sai faatv njaaux dorh mbuo yaac se haengh mingh liouh haengh tin ndiev njoux daaih yaac se liangh maanh ov. Fungx guon yaac guiex guaax zeqv yaac yunh caeqv saan yaac hiv caeqv sengx yaac haangh. Haengh mingh mv duqv gauh lamh haengh nzuonx mv duqv yaac se naaiv gauh lamh hieh zienh yaac se orqc gueiv mv duqv gauh lamh saeng uix feiv uix. Yaac se dorh nzuonx jaa muonh daauh zaangc orn tuh lorqc maa haengh mingh se cing-cing haengh nzuonx se laangh-laangc. Haengh mingh se taux hiaang haengh nzuonx se taux ov hoz hnoi ih daaih cin ninh maanc doic nzie zingx goix zingx buv yauh. Yaac se jaax-ziouv naaiv yaac se siou hungh yaac se buoqc zaaic leih faaux hiaang lorqc sic zieqv jaa muonh daauh zaangc. Yaac se naaiv cuotv naamh cuotv nyouz cuotv guien cuotv zeqv cuotv yongh waac fuqv gueix dorngh waac fuqv gueix. Ninh dongh biei gueix mengh nzaangc mv njaaux zeic hiuv mv dimv zeic beih zeic ganh cau baav fiev nzaangc ziangh horngh gorngv waac benx waac gorngv leiz benx leiz. Nyienh jaa yaac se daaih cingv baeqv fingx nyienh jouh ziepc bung daaih cingv baeqv bung yaac se daaih jouh maaih orn mv lorqc maaih juov mv dingh haengh liuh. Dorh mbuo yaac se yietc dorngh faam cing daic doqc yaac se yiem yangh sai-diex ei sai faatv njaaux haengh mingh liouh haengh tin ndiev njoux daaih liangh maanh. Ziqv wuonh yaac se wuonh tuix ziqv baengc baengc haangh yaac se m'seix buangh sen koi loc buangh suiv jaax jouh buangh win caaiv nzaanx buangh fei njoux sengx jaiv uix miuc uix torngx uix yaac se youh nziex haengh mingh. Hinh zong lih nueic bienx jauv bienx louc yaac nziex laangh fiem mv zingx maaih mienh qangx fiem orv douv orqc doqc zih nyienh cai ziec mv taux bungx jiem mv daaih mv duqv gauh lamh. Yietv dorngh faam cing daic doqc yaac se faam cing daic doqc mv duqv yaac se naaiv gauh lamh ziec sai yaac se jiem hungh yaac se buoqc mouz mv duqv zaix jiem se yie mbuo si naamh buonv sin yaac se daauh zaangc jaax-ziouv siou hungh naamh nyouz daamh duqv zunv nyinh zunv nyouz zunv nyaah zunv zienh zunv sic zunv saeng zunv cuv yangh jaax zipv laengz zinh zeiv sengx jaax zipv norqc yiem bun yiem jaax jitv bieqc. Zong maaih yietv siou zinh zeiv nyaanh zinh geu norqc naaiv mbuo se geu baav weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin yaac se jiem nyietv ih daaih yaac se naaiv zepv zoix hiaang ndaamv lih nueic yaac se mbaih mengh zinh ginx yie mbuo yaac se yaauv nziv hih tuh zorc maa dimv bengx caangv ndaanh se tong taux yaac se sic muc baac nzaanx yuoz orn tuh lorqc maa maanc daaih doqc huaax zinh zeiv nyaanh zinh. Yiem yangh sai-diex faam cing daic doqc weih en zoux ziouv yuoz geu norqc jaiv uix miuc uix zunv nyinh zunv nyouz zunv nyaah zunv zienh zunv sic zunv saeng zunv cuv daamh duqv yangh jaax torv haaix taaih yangh. Six muc baac nzaanx six muc yaac se gong-seng, zaang-zaang yaac se naaiv yiem yangh sai-diex faam-cing yaac se daaih doqc weih en zoux ziouv yaac se mbaanh mengh zingh ginx yaac se baav baengx goux zungx mienh mienh, huaav zinh ziqc ziouv huaav zinh yaac se ziouv bui dengh bengh doqc huaav zinh zeiv yaac se siou laengz yaac se siou norqc aqv. Zeiv hoc hoc yaac nyiemc ziex njiec lorh dangh baav kuiv daaih diemv yiemc huaav yiemc ziangh dongh. Baeqc zeiv baeqc faam faam yaac nyiemc ziex njiec lorh dangh baav kuiv yiemc gen baav zorngc daaih cunx huaav gueix yiemc fouv daaih huaav bun benx ziangh nyaanh. Huaav duqv yaac se 100 200, yaac gen yaac se zeic bun zeic caeqv, huaav duqv yietc ndiux i ndiux, yaac gen yaac se zeic bun zeic mbiungc. Huaav duqv yaac se yietc corc i corc, yaac gen yaac se zeic bun zeic zorqv, huaav duqv yietc mbiungc i mbiungc, yaac gen zeic bun zeic longc, huaav zinh daaih zaangc jienv 80 hlaang, i bungx zinh nzaangc jienv 80 cunx, i bungx zinh lunc. Zinh huaav zeiv yaac se zeiv huaav zinh, buoqc mbaaih siou laengz yaac se buoqc mbaaih yaac se siou norqc, zinh zeiv yaac se nyaanh zinh mienh mienh maaih buonc sic singx maaih mengh guaax siou zipv laengz guaax siou yaac se buoqc mbaaih siou laengz buoqc mbaaih siou norqc. Zinh zeiv mv zeiz horh yaac nyaanh zinh yuoz yaac se nyienh jaa sorc singv yuoz hi tuc zorqv maaz dimv bengx caav ndaanh weic zorqv yietv mengh ndongc nziv yaac se yienh nqaaux caic gaaiv mingh sic yietv juaav i zic yietv maaz i orn hi tuc zorqv maaz dimv bengx caav ndaanh yaac se jaiv uix mietc uix torngx uix cui heng goiv wangc buv wangc sin naamh buonv sin yaac se dauh zaqc yietv dorngh faam-cing daaih doqc cui heng goiv wangc buv wangc haengh mingh liouh haengh tin ndiev njoux daaix yaac se liangh maanh m'se zinh zeiv nyaanh zinh weih en zoux ziouv ziepv zoix hiaangx ndaanh linh weic gaax muonh dauh siangx baav baengx goux zungx jaax-zienh cuotv duqv nyieqc gueiv mv gaamv lunc nyiepc jaa muonh dauh zaqc njoux nziex yuoz haengh mingh fiuv jouh zorqv fuqv zongc maaih se laangh fiem mv zingx laangh juov mv zienh yaac se njoux nziex nor qangx fiem orqc doqc cai ziec m'se naaiv mbungv jiem mv duqv yaac se cunx nyiepc nyouz jaax ziouv jaa muonh dauh zaqc. Yaac mbuox yaac se haengh mingh yaac se liouh haengh tin ndiev haengh se taux hiaangx nzuonx se taux uv haengh mingh fiuv jouh zorqv fuqv cing yunh nziex goiv weih nzuonx se cing cuv nziex sing mienh mienh buoqc mbaaih siou laengz buoqc mbaaih siou norqc siou laengz daaih yietv cunx hiv daaih yietv siou laengz daaih nyeic cunx hiv daaih nyeic siou laengz daaih faam cunx hiv yaac se daaih faam yaac se zih binv su uv siou laengz siou norqc yietv louh m'se naaiv mbaeqv tin daaih yaac se hi tuc zorqv maaz dimv bengx caav ndaanh mengh hiaangx. Yaac se waanc loic suiv waanc m'bueix lienh huaax zaux zaanv mv gaamv siou laengz daaih sic siou laengz yietv yiemc hi tuc zorqv maaz dimv bengx caav ndaanh guv huaax miqc zaux yaac se siou laengz daav zorc baac zingx ngaanh nzienh. Siou laengz yaac se sic gan mingh waanv yaac se siou laengz corc nzaangc yietc sienx siou laengz yaac se yietv buonc zongc liouh m'se yietv buonc m'se oix daaih yaac se siou laengz daaih yietv cunx hiv daaih yietv siou laengz yaac se daaih nyeic yaac se zih binv su uv yaac se uv daaih duqv yaac jaux yiem gen yaac se yiem yaac sai-diex weih en zoux ziouv yietv dorngh faam-cing yaac se daaih doqc weih juangc yaac se yaac jaux siou laengz aqv yaac jaux yiem gen oix longc siou laengz cunx jaux siou norqc yiem bui yiem jaux mbiaangx gaanv cunx guiex zinh zeiv cunx guiex nyaanh zinh m'se jiez se maaih sic maaih dauh jiu guiex yaac se baaix cingv hi tuc zorqv maaz mv gaamv fuqv guei mv gaamv yaac se fuqv tuix jiem nyaiv jiem se ih daaih yaac se naaiv yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv yaac se mbaanh mengh zingh ginx zepv zoix hiaangx ndaanh yietv dorngh faam-cing daaih doqc zepv zoix hiaangx ndaanh linh weic siuv zuov yietv mengh yaac se ndongc nzingx hmz sai yaac se zih nyienh oix daaih nzorng saan huaav saan yietv mienh ih liuz mangc daaih dimv baeng yaac se dimv nzoih baengh ndaauh mangc daaih dimv baeng fuqv siangx jiem eix longc fangx dimv baeng fuqv siangx siangx yuonh ih guonx siangx sic baac caa hiaangx sic yaac se baac corc aqv. Weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin. Zepv zoix yaac se hiaangx ndaanh linh weic yaac se siuv zuov jiem nyetv ih daaih sic muc gong-seng. Yietv mienh ih liuz yaac se faanv benx ndaauh diemv nzoih loz saac faanv benx ziangx baah ndaanh loz sueix diemv nzoih m'se saa saac loz faanv benx ndaauh diemv nzoih saa saac loz faanv benx ziangx jaax daaih gox zaan diemv nzoih m'se naaiv saa saac loz faanv benx ndaauh diemv nzoih saa saac mienh mienh diemv nzoih benx daauh mienh mienh diemv nzoih benx ziangx horh nyienh yaac siangx yietv baav nyeic saac faanv diemv nzoih yietv baav nyeic saac faanv yaac siangx loz saac faanv diemv nzoih loz saac faanv yaac siangx saa saac loz faanv diemv nzoih saa saac loz faanv benx ndaauh diemv nzoih yaac se saa saac loz faanv benx ziangx nyic saac sic faanv benx ndaauh diemv nzoih nyic saac sic faanv benx ziangx yaac mbuo yaac jaux yaac se diemv mbuo fuqv siangx yaac se jiem i longc fangx ndaix nziez yaac se yienh nqaaux caic gaaiv mengh sic diemv nzoih caqv saac nyeic faanv benx ndaauh diemv nzoih caqv saac nyeic faanv benx ziangx yaac se zienh doic guaav dangx hoz doic bieiv faatv zaangc njaaux zong njaaux haah njaaux cin cin sic yie maaih maanc yaac se sai-diex yaac se fongc guon guaax zeqv sic yie caeqv saan dunv sengx yiem nyaanh sic mbuv yaac se zaangc njaaux zong njaaux haah njaaux cin cin sic yie maaih maanc sai-diex mienh mienh diemv nzoih benx ndaauh diemv nzoih benx ziangx yaac mbuo yaac jaux fuqv siangx Ziangx yuonh yaac se njiec guonx jienv fong lih nueic jienv fong lih naaiv mbaeqv oix daaih yiem buo yiem jaux yaac se aqv zoix yaac se hiaang ndaang lih nueic siou zuoqv baav baengc goux zuqc siou zuoqv yaac siou zeiv nyanc dingc njuov. Sic muc baac nzaanx hinc zong baac nzaanx maanc daaih orn tuh lorqc maa maanc daaih douc huaax yie siou fingx kouv luc leic nyanc zingh bun meih weic en zoux ziouv jaa-fin naaiv. Suv jiu hiuonx yaac se gaax ziv yaac se fuqv muoc zuqc zong hiaangx huov siangx ceng bengx ziangx haac ndaangc bengx maaz dorngh ndaangc buoqc gorngv bun waac se bun guv se nyanc. Nzung waangc fuqv muoc zaqc ndorm tuv deix yaac se diqc zaeqc lorh saah loh ong daaih zouv gaax sin zongx waangc zongx ziangx. Saapv nyeic sienh guv siev meix baav horc yaac se siev niangh yaac se jiu hiuonx weic ndaauv mv se nzuonx mietc. Yaac se baav gorngv horc nyeic dingc gorngv haaix yietv ndongc se gaax ziv yaac se naaiv siouv ningc gaax muonc ndau siangx zuqc zong hiaangx huov hiaangx ndaanh mv se lih noic. Ih ziev yaac se baav yienh daaih gong siouv nzingc, ih ziev baav yienh horh luc horh i fong nzengc yienh weic yietv ndongc mv se gaax ziv yaac se daaih naaiv se ziouc se faix yienh yaac se naapv zaangv. Zinh nyaanh yaac se ziouc se faix hiaangx, yaac se cai zong ziouc sic ziev ninh dorngh saac baav siouv muc mengh nziez, daaih bengx baac hiv auv guaav baac haangh, yaac se mengh dauh siv siou, jiem ninh jiex se oix daaih yaac se naaiv yietv ndongc gaax ziv sic zorc muonh loqc. Jiem ninh jiem fuix duqv jiex naamh zaangv naamh mbuangz leic nienh yaac se leic fuix siou qiemx fong guon guaax zeqv, yaac se yietv ziev ih daaih siangx mbaanh sin duqv muoc nyietv, haac mbaanh sin duqv muoc sic. Daaih sic sin duqv gueic mauz ninh zong taaih fuix ciou gueix yaac se juov nyunc se zong zungh 12 cingx zeiz loz guon doqc faatv ziqc nyietv, loz guon doqc faatv ziqc sic. Yaac se haaix dingc nyietv nziv jiv lorz zoiv saan yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc yaac se nyic ziev ih daaih yaac se zong maaih. Naaiv yaac se oix daaih yaac se naaiv yaac se mbiaangx se faatv zaanx yienh zoi dongh cor ih daaih zorv lorqc guaan paan bienv bung deic minc haih daaih mbaanc mboqv kuei longh ziuh laangh bieqc siex. Se jiem ih daaih bung gorqv yaac se siouv muc siou duqv nzuonx siouv muc yaac se oix daaih ei zong nzipc zouv baengh dauh yaac se mengh dauh yaac se ziv siouv jiem ninh. Jiem Fuix yaac se faang dangx yaac se naaiv Zeux Se faaux hiaangx duqv jinx leic ninh leic fuix fongc guon guaax zeiv naaiv mbiaangx faatv zaanx yaac se naaiv dorh daaih naamh zaangv zinh nyienh mbiaangx faatv lingh fun nziv nyic nyienh fun sic sic sengx yaac se biaux bieqc yaac se Zeux Fingx caux gaamv yaac se Zeux Se naaiv faaux hiaangx aqv. Zeux Se Ziev yaac se gaax muonc ndapv siangx fongc guon guaax zeiv caaiv guaav caqv seng ziouv youh. Huv maengc yaac se seng dang seng dengv loh ong taaix zouv yaac se bengh ndaauh aqv. Yietv ziev ih daaih yaac se naaiv fongc guon guaax zeiv hiuang ndaaic buo mienh fu-cai guv fingx. Fongc guon yaac se guaax zeiv yaac se taaix guaav caqv seng ziouv youh. Huv maengc yaac se seng dang nyic ziev ih daaih zoqc yaauc yaac se naaiv Zeux Se faaux weic yaac se naaiv bienh sic ziev Zeux sic ziev zoqc maaih Zeux Se faaux goix yaac se leiz sic ziev jaa-fin yaac se youh leiz faaux corc ceix gaav ninh mbuo Zeux Jaa loh ong taaix zouv zeix maaih gouv nyinh yietv ziev ih daaih fongc guon guaax zeiv yietv ndiouh nyic louc maiv mbiqv mbenc siou se ceix jaiv. Yaac se oix daaih yietv ndiouh nyic louc se yietv ndongc gaax ziv yienh zoih yaac se naaiv mbaeqv juov nyunc. Corc zunh yaac se sai-benv yaac se siouv qiemx sorc cengv zengh yaac se hoic nqaaux zengh nqaaux nyic si mbiqv mbenc corc nzaah yaac sienx haengh taux yaac se naaiv mbaeqv buv qaux bienv bung deic mietc sorc cengv yaac se leiz faatv ziuh wuov zorqv zengh se hoic nqaaux zengh nqaaux yaac se nyic si aqv. Yaac se oix daaih yaac se siouv qiemx sorc cengv yaac se yienh nqaaux ceix jaiv mengh si yaac se yienh zoih dongh nyietv sai-betv zih nyietv mbiqv mbenc ndaanh nyic horpc corc nzaah yaac sienx. Yienh jouh daaix louc zih nyienh aqv. Weih ziouv yaac se naaiv Zeux Se faaux yienx yaac se yienh jouh daaix louc dorh daaix Zeux Se faaux lingh. Fei yunh yaac se zaux maaih haengh taux kueih liemv bienv bung deic mietc kueih ndaan yaac se deix daauh yaac se deix juov cunx nyiemc nyei mengh cauv ndaauh faaux horn muoc nyienh sorc cengv siouv muoc ndongh nyietv cunx nyiemc gaax muonc ndaauh siangx siangx si sorc cengv hnangv si sorv longc sorc cengv yietv mengh ndongh ziv weih zorqv yienh nqaaux ceix gaav mengh si. Yietv juang i ziv yietv maa i orn yietv mienh i liuz tuix hlaax mbiqv mbatc doix ndaauh yienh zaux doix mueiz lauh bueix weih nzuonx gaax se sie guaav si naamh sie guaav si saauv weih nzuonx gaax muonc ndaauh siangx yietv aengx nzoih laangh m'se yietv mienh i liuz geuv yie. Se jiem yaac se pou zorng guix njiec yaac se saeng-juov yaac se zih nyienv yaac se yienh nqaaux ceix gaav mengh si. Yietv juang i ziv yietv maa i orn nyienh jaa zengx waac baac lengh lengh liuz nyienh jaa zih nzic baac guaan zorc dorngx yietv ndongh gaax ziv sien guaav si naamh zih nzic lengh liuz yaac se sien guaav si naamh zih nzic baac guaan yaac se zorc dorngx yaac se yietv ndongh gaax ziv sien guaav si naamh ceix gaav yaac se zih nzic yaac se si se yienh nqaaux ceix gaav mengh si siouv qiemx yaac se jiem nyienv ih daaih hieh tuc yaac se zorng maa diemv bengx yaac se caangv ndaanh m'se ciem hiv zuqc zong mengh hiaang suiv waanv lienh huaax zaux zaanv mbatc zoih hiaang ndaanh baac gaauv ngorc ndongc. Yaac se zuqc zong hiaang huv daaih si baac cengv yienh nqaaux ceix gaav mengh si yietv juang i ziv yietc maa i orn yietv dorngh faam cing daaih doz yietv gu nyic cengv yaac se yietv gu nyic gorngv i ziv guix jong geuv norqc ngaanh nzienh duqv huaax ngaanh nzienh yaac se diemv nzoih bengh ndaauh. Yietv dorngh faam cing daaih doz diemv nzoih yietc baqv nyic saauc faanv luc saauc faanv saa saauc luc faanv nyic saauc siv faanv bengh ndaauh fuqv siangx. Jiem ei longh faanv ndaix nziv yaac se naaiv diemv nzoih caqv saamv nyic faanv bengh ndaauh fuqv siangx siangx yuonh njiec guonx caqv muonh daaih luc ndorngh ndorngh fei yuonh zaamv maa loih doz yietv ndongh gaax ziv yaac se sien guaav si naamh guei longh ong se bienv bung deic mietc sien guaav si saauv. Gaax muonh ndaauh siangx haangh zorc seng nyienh seng jiv yuonh lueiz guv lorqc seng zieqv bueix daaih yietv dorngh faam cing daaih doz seng jiv yuonh lueiz guv lorqc nyiemv ndaauh saan buc. Caangv yaac saan seng zuqc zong yaac saan hiv saan zieqv hlaax hlaax siangx mbaih bengh zieqv lorqc ziqv zaqv bengh ndaauh ziqv zaqv bengh ziangx baac gaamv orn tuv lorqc maah. Zuqc zong yaac se yaac saan zieqv hlaax hlaax siangx mbaih bengh zieqv siangx yietv dorngh faam cing daaih doz yaac se zieqv siangx yietc baqv nyic saauc faanv luc saauc saa saauc nyic saauc siv faanv bengh ndaauh yaac se zieqv siangx siangx yaac ndaanh m'se linh ndaix nziv yiem yaac si mbuo zieqv siangx caqv saamv nyic faanv bengh ndaauh yaac se zuqc zong yaac saan hiv saan zieqv hlaax hlaax siangx mbaih bengh zieqv lorqc ziqv zaqv bengh ndaauh ziqv zaqv bengh ziangx baac gaamv orn tuv lorqc maah. Yaac se zaqv bengh yaac se zaqv ziangx aqv. Daaih doz lengh sic lengh guv duqv daaih tin cuonx zorqv biei nyutc waangc yaac biei se zeiv. Zorqv ndienx guv guon youh ndienx guv leiz saamv ndienx lengh waangc ziangh tien li tien daaih faam sienx sic baav ndaanh luv lengh yaac se luc sueiv jauv daaih guv zaanh tien fuqv diqc fuqv yangh gaanv sueiv fuqv gong nzong. Gaanv zaaix sic njiec gaanv zaaix sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doz jiem youh cien beng maanc maah buv luc zungv beng hiuonv siangx mienh mienh njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv muoz njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv buiv. Yaac siangx yietv mengh ndongh nziv yaac se yienh nqaaux ceix gaav mengh si ndaix nziv yiem yaac si mbuv yietv juang i ziv yietv maa i orn m'se hiuonv siangx mienh zeiv nyunc zeiv nyienv zeiv sic zeiv gong nzong horpc hnyangx zaanv nzic fei yuonh zaanv maa gong nzong. Hiuonv siangx haa ndaanh bengh maa haa ndaanh bengh ziangx jiex muoz baac huv li saah mv buo yaac saah faatv ziv jangx lorngh mengh saah ndaanh ziv jangx lorngh huoc jiex saah lorngh huoc seix sic lorngh. Zaangc yuonh ndorngh ziangx zong yuonh gorngv ziangx haaix yuonh ziouc ziangx nzuonx ndaangc nzuonx mic mengh nyietv mengh nyutc lorngh fongc saah mengh bienh mbaatc mengh bienh mengh bienh mbaatc maa yuonh bienh mbaatc maa lorngh guon. Ceix nzuonx waac i sic zieqv baav i pungx guon zaaux maa tong tien li saah yietv guon buv beng li saah nyic guon saah weic njiec ndaauh siv weic cien fong ndoqc mengh baav guon youc ndienx saah do ndoqc mengh siv guon ndaauh siangx. M'cung ndaauh hnaangx m'ziangx sai ngau baav ziangx jin linh jin zieqv yaac se mungh huv duqv nziec ciang beng zungh jiex cun lueiz beng haaix jiex haaix lueiz beng. Ciou jiex yaac se ciou lueiz beng se njiec cie yaac se ziqc ziouv njiec cie ziouv muoz njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv bun njiec cie ziqc ziouv njiec cie ziouv louh daaih yietv nzuonx mengh. Daaih nyic zeiz ziqc nyei louh douv nongc cingx duqv zienh dorh mbaeqc duqv zaangv fiuv cingx duqv zienh dorh mbaeqc duqv zaangv zaqc yietv zaangv hlaax weic ih zaangv hlaax weic buo zaangv biei zaangv biaa zaangv kuv zaangv siec zaangv hietc zaangv nduoh zaangv. 10 zaangv cie nyienh daaih taux dongh biaa zaangv waanc nyienh daaih taux dongh biaa buo cie nyienh torv baav ni nyienh taaih yienv daaih nyienh torv baav nyouh nyienh waac houv zei wei. Nor fiem ciqv beuv nor fiem yietv zueiz daaih yietv nzueic mengh daaih nyic zeiz ziqc daaih faam hnyouv siangx yietv ndorh saah ceng zengh mengh yaac se guh zaangv daaih doz. Lengh sic lengh buv yaac se saah ceng zengh mengh guh zaangv daaih doz. Yiem yaangh yaac se sic mbuv mienh mienh haaix se huaanc lauh ziqc zauv haaix zoix ih jongc huaang huaang yaac se zeiv zoix. Hiaang ndaanh yaac se lih nueic hinc zong yaac se lih nueic yaac se naaiv mbeiv yaac se faam ziu yaac se naaiv biei ziu yaac se biaa yiez hinc zong lih nueic cui heng. Goix wangc buv wangc sin naamh buonv sin daaih zaangc dongh teng haengh gorngv yaac zengx jiv juov yaac zaangc fongv guon yaac guiex guaax zeiv yaac yunh. Caeqv saan yaac hiv caeqv sengx yaac haangh yaac se nquin nquin zeiv zoix hiaang ndaanh lih nueic baav baengh gouv zong siev zuov yaac se duih heng goix wangc buv wangc sin naamh buonv saan ndau siang sin naamh mv se tuix njiec nguaaz lorqc hu huaang mienh diuv yaac se daaih tuix yietc kaav mv tuix yaac se tuix haaix yaac se huaang lauh ziqc zauv huaang zoix ih jongc huaang huaang daaih zoix hiaang ndaanh lih nueic aqv. Wuov norm mv gaengh maaih ndau. Sou biuv ziangx longc siqv aqv. Mbenc nor dorngx, mbenc naaiv. Yie laaic duqv nor dieh hnangv mv baac, zueiz naaiv nqenx. Njaaux maac gox daic, daic zorc fingx njaaux nyienc sorv yongc. Ziouc lorz daaih dix naaiv yaac se beu beu gorngv nyienc aqv. Haengh njiec gorngv nyienc naaiv yaac se beu juangc mbaanc mbongv cun dauh cun mueiz. Naaiv caux buonv faang benx, jiex gangc, biaux dangh zaah, naaiv camv mbac baaix horngz ninh lingc youc faanx ngaih i gorqv si yiem yangh si mbuv dorc dorngx ganh dix sien guaav se naamh, daamv jiemv lengh sien daaih njiec zorv yaac se hoic nqaaux sic zengc nqaaux sic yietv juang i fingx njiec maa i orn lengh liouh sin mbienv fov mbac yaac se sien guaav se naamh zaaiv nzengc zorqv saaux yaac saaux tien hiv duqv dongh mienh hiaang wanc hiv seiv waanv dorh daaix yienh sienx laauh lorqc hiaang ndaanh. Sueix haaix yaac se gorngv nyei buoz nzaaih yietv zaangv buoz zaaux yietv sorng, se doic ndaauc se yietv zaaux doic laauh biouv cuotv muonc saang buqc hnamv i jiv lorqc goiv saang. Ziouc lorz lienh lienh siouv qiemx gorngv se oix daaih naaiv nyieqc se yienh nqaaux se gorngv nyanc se gaaiv mingh se gorngv nyanc weic zaaux maah weic mbaanc mbongv cun dauh cun se jienv bungx dien lih noic. Cien yienh gaeqv jaiv mingh se yietv jienv sorng doic ndaauc yietv zaaux doic mic laauh bueix cuotv muonc saang buqc hnamv dingc nyanc i jiv lorqc goiv saang. Gorngv nyanc se haangh buov gorngv nyanc siouv qiemx yaac se sou biouv se haengh njiec dorngc se ziouc lorz kuei liemv cun dauh cun mueiz gorngv nyanc li se faaux yaac se faaux dou qi zong lorqc ziqc jiex gangh yaac se naaiv yaac se gorngv nyanc zeiv yunh se yaac lorz mbuo nyanc mbuo nzuonx yaac mbuo gong mingh ndaangc orqc. Sieqv dorc maaih longc ziouc lorz siouv qiemx gorngv nyanc naaiv, gorngv nyanc zaux dingh zaux sic ziouv mor. Ziouc laaix siouv qiemx yaac se fingx waac faanx mienh jaa diqc diqc baac guaav nyanc jaa diqc diqc deix liouh yaac se gorngv nyanc ziouv mor faang cing daaih doz. Gorngv nyanc naaiv leiz faaux doz, faang cing daaih doz weic zuangx zeiv goiv maaih hinc zuov haac. Liemh maengc ndoh jiex daav gaax saeng saeng gorngv nyanc daav zuqc baac nziv ngaanh njiec jien hiv dorng maa mengh hnyangx njiec hiv seiv waanv yienh haa zaux daav sic gaah nyeic waanv kungx zaah nyei jienx maaih zoih hnyangx naaic. Yie sou ga'sin guinh aqv. Zeiv benx cingv loih baac gaanv buov hiv gorngv nyienh faam cing daic douc dimv nzoih bun nzauh buov siangx jien fing longc siangx nzauh buov siangx siangx yienc jih buonv jienv fong jienv fungx lih nzauh yienh si hnaangx nziaauc. Zengh siemv njiec mengh ndongc nziv horngh nziaauc zengh gorngv nyienh hoic nqaaux si cengx jaiv nyienh siang cuotv mouc ziex daaih jienv ndorngh faam cing daic douc. Hnyouv muangh saam box yienh njang si bungx. Gorngv nyienh zorc se naaiv yaac se yienh njaaux si cengx jaiv mingh si hoic njaaux si njaaux si cingv njiec jiu baav caeqv nyeic ziangh beng ndanc ziangx caeqv nzaanx buv si caeqv nzaanx buv leic. Tov ziangx daaih nyic si pinx zaapv zoi hiaangx ndaanh linh nyuoqc hinc zong yaac se goix nziv saa nzorngh hinc zong linh nyeic ndaam-buv ziv joux gaax ndorngh. Yaac maanc i liouc ziouc lorz gorngv nyienh zorc se faatv gorngv jienv nzengc jiu ndaanh. Faanh zaangc yaac se sin guaav si naamh sin guaav si saauv fung lamc yaac se zaah yienh ov. Yaac maanc i liouc ziouc lorz gorngv nyienh zorc se faatv gorngv jienv nzengc ih jiv guoqv jung cingv caanv sorngx muonh hoic fong sin doqc, doqc hmuangx ngaanh nzienh leic nzauc zaah liv zongx seix ngaaic lic zongx saan dongh deng ndaauh ziangx liuz porx guaix muonh. Liuz porx guaix luqc saah lorh saah singx tuix hlaax jiqv zauv yietv sic naaiv yaac se saeng-ziepc dongh seix hnyangx hnoi. Yaac se zanc se ding yaac sic ziouc gorngv nyienh naaiv yaac se ziepc cuotv baac zungh mueiz zaux gauh baav gorngv nyienh hoic ndaanh si laanh hnyungc seng jienv baac faamv laanh hnyungc taanx yiemv ziangx ndaanh baav guoqv samh deng daic doqc. Haa ndaanh baav guoqv buv lu dongx baeng weic dongh tuix zaux hoic ndaanh si jouh hienx yienh ndiangx si mbuv duqv hiv lorh zian daaix hiv lorh muoc ziangx guangc jih weic. Siemv nzoih yienh guangc ndongc nziv yiemc yangc sic mbuo weih ndaauh nzuonx nyienc zingh siemv gaa lic zongx sengx waanc lic zongx saan siangx yuonc nyic sengx sienh fong nyic siangx. Ceng hlaax dongh ceng ndaauh siangx yaac se hoic ndaanh ceix jeiv hoic ndaanh njiec siou yietv waanc ndoh ciang. Yaac maanc ih liouc laauh lih hiuonx zaaux gorngv nyienc doqc huaav ngaanh nzienh saauh zaaih guei kuv aav, siang-lorngc zanv fengx zoix ndaanh. Yaac maanc ih liouc gorngv nyienc dorc se ceix jeiv mengh si laanh muonh ndaauh siangx yaac se dongh nzoih jih weic zongc hlaax huo muonh. Hnyangx qiex tien fuqv dix fuqv yangh kin sueiv fuqv gong-nzoh faatv zaaux gong-nzoh, siang-njoux coux loc tong doqc kueiv daav ngaa kuei hongh. Naaiv yaac se caux dienx bung daic minc tong taux naaiv kuei longh deix dauh gorngv nyienc naaiv biaa weic jaa-fin orn nzangx. Deix dauh guan nzuonx yaac se cien lienh cien zorv nyiec leih zien mengh. Hnangv dingc gorngv nyienc dorc se saeng-ziepc ziepc yietv zong sic hnyangx hnoi sov gorngv saah ziangh faanh ndaanh lic. Yietv doqc fong nzengc yaac lic zongx sengx waaic lic dorc se zongx saan. Weih ndaauh dorc se nzuonx nyienc yaac se gorngv nyienc naaiv yaac se Fuov caanv saam zaau muonh waaic wuonh toi ndaauh siangx qiex lamc tien muonh. Zingh gorngv fingx singx taux mengh nyienc daav zingh zungh haamc mbaamc zorngv zengx sien tong. Kuv moc zorngv saan nyienc mengh ih ziv gaax ziv kaeqv zaang siangx nzengc ih ziev. Buov jong yietc maanc daaih se ih njoux yietv doqc fong nzengc orv. Mbaeqc gorngv nyienc buov jong yietc maanc ih njoux siouc loih. Gauh namh zinh zeiv duonx saan duonx sengx kaeqv saan kaeqv sengx nyaanh njiemc zanc zuqv zanc nyanc zaaux siangx yietc se ceix jaiv mingh zuqv yaac ceix jaiv zuqv yaac zuqv yiem yietv zeiv yaac se zuqv mingh yietv ndongc yietv mingh ih mingh yietc nzuonx gauh maanc nzoih siangx nzoih jaic hlaax uv lamh hingv faanh ndaanh faanh zingv ndie ndaauh. Dingc guoqv diqc duqv cien ndaauh diqc duqv cien mueiz saah siang ndiev nyeic faanh zingv ndiev qiev siang saan. Weih ndaauh nzuonx nyienc maiv daaih yaac se gorngv nyienc dorc se hetv zaux. Ziouv lorh dongh se zunc taaix zunc cunx zunc faix heuc faix nduoc heuc duqv guei ndaanc. Yaac maanc ih liouc yaac se yietc songx paan ceu paan fin, paan ceu cien ndaauh cien maeng yaac se mbuo maengx heuc duqv fungx nzaeng. Daaih guei tien, deix deix nyienc waangh guei mbienc ceix haaix wuonh toi weih ndaauh nzuonx nyienc ziqc gorngv ziqc duqv nzuonx nyienc ih luoqc ziqc gorngv gorngv nyienc haaix ndaauh ziqc. Mbaih saan yaac se diev seix ov, gorngv nyienc gaa lic zungv seix waaic lic zungv seix zungv yietc lic zungv ziqc gorngv zungv faix lic zungv seix. Waaic lic zungv se hoic se, naaiv yaac se guaav daang fongc bun guaav zeqv hoic ndaanc yaac se yiem waaic ndoh cang laauc lic hienx nzaaux. Doqc haaix ngaanh nzienh saah zaih guei kuv siang-lorngx bengh ndaauh zanv singx zoix ndaanh. Yaac mengh ndongc nziv gorngv nyienc yaac se zingh njaaux si oix daaih gorqv se faatv zaaux gong loh. Gorngv nyienc gorx haaix laanh muonh se mbuonx ndaauh. Cai baengh faatv zungx ov, gorngv nyienc jiem guei m'guv wuov wuonh wuov mbaeqv haeqv dingc. 12 zong sic hiaang zong sic hiaang hnoi yaac se jien jai bux hiaauv. Zeiv cauv nyic sic aqv, gorngv nyienc zuoqc lorqc orn-dorngx sic nyienc. Jiem hiv zanv ndaanh mengh hiaang zuqc zong hiaang huov. Mbaeqc ziouc lorqc gorngv nyienc dorh se oix daaih se zongx sic jeic hienx njiemc yangh sic mbuo faanh dangc zien guaav sic naanc fengv guoqv loh guon sic yienx. Jiem luonh muoc dangx loh guon sic eiv, faan beng faan ziangx mingh liangh, baac buc jiem hungh buc jiem luonh muoc dangx, dongc mbuo yaac se guan ziangx taux se ngaanh dangh. Yaac se gorngv nyienc dorngc se zongc gox huo muonh buov ziangx ngangv muonh tuix haax, haangh gox ndoqc muonh gengh muonh gox doqc, haangh gox ndoqc muonh bienv haax ndoqc muonh jiu baav sic naamh njiec zanh aengx yongc. Yaac muonc ih liouc faanh dangc sin guaax sic naamh fongc guon guaax zeiv ninh gaengh nyunc maengc guaax zoix loh guon jaax lorngh muonh haax tien fuqv yaac ziv div fuqv yaac wuov caux se njoux liangh. Bienv haax faah ziouc tongh tin daic faatv, jiu baav sin guaax sic naamh dongh cing ndau siangx njaaux horngc loh ziangh. Gorngv nyienc yaac se njaaux horngc yaac se liepc zaic liuz porx guaix muonh, liuz porx guaix luc saah lorh saah siux zingh mueiz zaaux. Gauh baav yaac se nzaangc saang yaac se naaiv hoic njaaux zingh njaaux si yaac se yienh njaaux caux jaiv zinh njaaux si aqv, sou biuv hoic ndaangc si. Naaiv duqv hiv lorh siang daaix, hiv lorh morc yiem daaix, sen guaax sin naamh siangx guaang jing leiz, jienv nzoih yienh guaang ndongc hiuv yienc, dongh biouv si hoic ndaangc si setv zoix, dongh ting ndaangc siangx siuv zuov si njaaux si camv baaix yiem ndaangc si nqox fuqv catv leiz nzoih gaax zuangx sengc zuangx fuqv catv samh zaaux. Muonh waaic wuonh toi ndaangc siangx jiex laangc se tien muonh daaix fuqv zungh yienh njaaux sai yienh daaix sen guaax sin naamh fuqv catv samh zaaux muonh ngaax kaux mengh daaix haac maanc zoux zengx sien tong. Sin njaaux yienh njaaux sai, gorngv nyienc nyutc mengh ih sieqv, gorngv nyienc daaih se sen guaax sin naamh guaax daaih horpc fatv nyutc mengh ih sieqv, gaax ziex siangx mbenc ih sieqv, guoqv jong zunh horpc ih daaih zunh jong, lungh sieqv horpc mengh mbenc ndaauv orn gong-nzou nyei sic sen fuqv laauh lueiz ngaanh nziaauc, aav daaih dauh norqc bun mingh taux se nzoih zungv yaac maaic ih aqv. Naaiv nzengc daaih se gauh norqc daaih fuqv yaac se yaac maaic ih ndongc siuv zuov. Naaiv oix daaih yaac se sin njaaux si zaaux siangx mv fuqv yangh biuv duqv yien yietv zeiv. Ziouv hauz dinc yietv ndoqc, gorngv nyienc daaih se dorngh zinh ziouc wuov ziouc maaih ziouc baeng nzuonx waix. Gorngv nyienc yaac se camv naaic se oix daaih njoux yangh hungh songv sai baengh hingh zuqc wuov zuoqc maaih weih ndaauh yungz nyeic fuqv wuov congx maaic. Yienh njaaux si yiem daaix si naamh, saau njoux conx loc cong doqc mv hinv maah mueiz ndih ndaauh meih saan jaux lorh mueiz haaix. Zuoqc guei sien baeng sien zungx sien laangh sien liuc sien wuov sien maaih weih ndaauh nzuonx. Dorngh tin siouc guei, dorngh dic siouc guei, weih ndaauh nzuonx nyienc. Njiec nzoih njiec nzengc njiec mienh ih liuz siouc lorz gorngv nyienc gauh norqc fih zeiv. Mbaeqc gauh norqc dorngh se zinh zeiv yaac se nyanc zinh nyungc daaih zuqc jong, nyungc zinh zaangc duqv siou njongc weih loc zuqc huaax saau lengh sen hingv daaih daaih zuqc zinh. Daaih se gorngv dongh se hingv zinh, gorngv dongh se hingv se nyungc gorngv, dongh nyungc daaih zuqc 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 nyungc laangh guei liouc se haaix wuonh toi, weih ndaauh nzuonx nyienc weih nzoih daaih liv dongh fingx yaac liv dongh saam weih ndaauh nzuonx nyienc liv dengh se oix. Yaac mengh ndongc nziv ndiv guei yiem beng yangh siangx mv njang beng maa loz ong taaix duqv beng ndaauh. Yienh njaaux sai, yiem daaix sien guaax si naamh weih ndaauh nzuonx nyienc njiec leic nzoih gaax liuc zongx seng ndaauh nzuonx ndiv zungx sien wuov sien maa sien laangh seng gaax liuc siang beng ndaauh siangx. Laauh lih wuonc zaaux gorngv nyienc leic zorqv saam mengh buh loz. Zinh njaaux sai, caeqv nzaanx guaax dangh buh sou liangh. Caeqv jaiv mengh sic caeqv nzaanx caeqv jaiv buh sou liangh. Gauh siau morc nzaanx morc mietc, yietv mienh ih mingh yietv zuqc jiu norqc caeqv jaiv dorngh houv dorngh winh, guaax dangh dorngh houv dorngh winh. Yaac se hengv zaaux ngaanh nzienh, lengh beng ngaanh nzienh. Winh gong winh gorngx, ngaanh nzienh jiu norqc dangh duqv njiec muonc ih njiec fuqv haav. Zinh siv ngaanh nzienh yiem gaanh yaac biaux lorz gorngv nyienc hingh zong ndih mbaanc wangh gaanv saaix nzengc. Lungh ndoih ndau siangx huaanh an dapc ziec, yungh sou sic juov saeng ndau dapc ziec naaiv. Gorngv nyienc daaih se fong guon guaax zeqv dapc nziex yaac se caeqv jaiv hingh zong hingh zong dapc laanh dapc ziec. Dimv guoqv daaih yietv daaih nyic daaih faam, laengz guoqv daaih faam gauh norqc zinh zeiv doqc huaax zinh zeiv siou laengz fingx fuoqv daaih ngaauc gorqv ngorc lingh siang fingx fingx sic gaax ndaauh siang soux fingx fuoqv gorqv nyienc gorqv weic fuoqv seix nyienc zinh fingx zinh fuoqv haaux wuoqc wuoqc nyei faaux. Yaac muonc ih liouc ziouc lorz gorngv nyienc dongh teng ndaauh siangx hoic ndaangc si, hnyangx siu horh siangx hingh zong baac nzaanx. Waac hingh juov ndiev ndaauh loz zinh nyungc zanv gongx bienh bung deix juov zoix seng guaav seng zoix lingc zanv lingc. Duqv haav zinh zeiv siou laengz zingh fuqv ceix soux lingh sou hingv zinh fuoqv haaux wuoqc dorngc nyei sorng njienv duqv bung nzengc. Ziouc lorz ih ziev baac zong ih ziev weih ndaauh nzuonx mietc oc. Gorngv nyienc fuqv zong sutv wuov yaac se, yaac se luv nzunc sien tong weih ndaauh nzuonx mietc sien tong yaac se mv gaamv njietv cuei nyic buv saan njouh sic jiex. Dangh se cui nzuonx yaac se siou jiex hih nzuonx buv waangc hinh zong lih noic, ih ziux buo ziux buo yie hinh zong lih noic. Mbaeqc cingv nzoih haav ziqc nzoih haav, yiem si njiec horc, yiem si njiec horc, yiem kaeqv mbiaangx horc, yiem kaeqv nyienh, yiem kaeqv mbiaangx horc, mbiaangx kaeqv mbiaangx horc, nyienh mbiaangx horc, gueiv mbiaangx horc, ih sen ih suiv jiem muoc suiv tov seng guon mbiaangx horc, hmz dong linh weic. Yaac se gorngv nyienh dorngc se gorngv nyienh naaiv, yaac se saaiv yongc hnangv dorngc ji nyienh saaiv yongc gorx ji yienv dingc dongh song huaav benx jieqv dongh jieqv dongh huaav benx ngorc maauh. Lorz deix nyouh nyouh nyienh nyienz mietc muoz daav porv m'si m'loc hiaang-muonh. Ninh mbuo saaux gengh yaac se saaux keng juov zongc yaac se mv duqv benx ziangh yaac se saangv gorngv la'bieiv mv duqv corc maa lauz daaih. Yie mbuo zongx sai yiem njang sic mbuo hungh hnoi, mbuo yiem gen, yiem si cui nzuonx njang si, loz si cui nzuonx nunc si, cui nzuonx yie mbuo zuangx sai hiaang-huaa muonh louc zinh dong linh louc. Mienv muoz benx ziangh sing nqaai jiex lorqc, sing nqaai jiex lorqc yiem gen wuonc suiv lorh dimv, hnangv gorngv yaac fingx jiv juov yaac zaan ov. Gorngv nyienh ndongc se yinh div yinh daaih saaiv yinh ndongc se mbiv mbenc div diuv, ninh zong ninh mv duqv benx ziangh diuv saaix jiv nyeic, mv duqv benx ziangh nyeic saaix. Jiv benx mienh muoz benx ziangh benx saaix, mienv muoz benx ziangh hungh saa daic zeqv, mienv muoz benx ziangh hungh saa daic zaaix, hinc zong linh noic. Cing-cing yaac se laangh laangc youc nziex maaih mienh qangx im orqc douv laangh huin mv dingx 12 fingx yaac youz zeiv-fun. Naaiv mbuo baih ei sic diev fiuv benv janx daaih, youc nziex maaih mienh qangx fiem orqc douv dorh maaih siec sai jiemx hungh buoc mouh taaih siec bungx jiemx daaux gorngv daaux junv daaux faatv daaux waac. Yiem leiz yiem laatc yangh leiz yangh laatc, laatc jiex faang gorngv longc koiv, kueix caax longc muonh yaac se yiem zienh daav cuotv nyeic gueiv mv gaangv lunc nyiemc oc. Nyic ziex yaac se ih zanc gorngv nyienh dorngc se yiem mbuo maaih nyienh jiv diuv yiem diuv yaac se haengh daaih hinc zong linh louc. Youc nziex nyinh nyou buv cox faam daauh laengc joux sutv zuqc yangh mienh zih waac mv guanv yiem gen zih nzic ziv jiex yiem mv jiex yangh oc. Mv duqv yaac se sutv duqv mangc baamz hinc zong leih noic cing-cing laangh laangc. Nyic ziex yaac se baac zong ih fiev weih ndaangc hungh hnoi mbuo daic yaac se hinc zong baac nzaanx nyei mbuo daic se jiemv beng doz ndaanh, dapv beng dapv ziangx nziv muoc yuonh muonc jiemv beng weih ndaanh orn zuqc lorqc maa. Daaih se yietc cin weih yietv cin daaih yietv maanc weih yietv maanc daaih taux hiaangx nzuonx taux oc. Diex daic naaic mbuo kinv dorngh faam cing daic doqc jiex jauv guiv louc mv duqv gau lamh hieh zienh orv gueiv saeng uix feiv uix mv duqv gau lamh hieh se zienh bung deix ziouv zieh hungh buoc mouh mv duqv gau lamh nyeic leih guv horn se cung gueiv orv. Daaih cing-cing nzuonx cing-cing daaih taux hiaangx nzuonx taux uv aav. Orn zuqc yaac se lorqc maa hlo nor ih zanc mv duqv zitc baengh zitc zungx mv duqv zitc maa zitc orn oc. Zouv jiex zoux zinh jiex zoux hoc baac dongh ih ziex weih ndaauh nzuonx nyanc. Loz loc suon tong siangx ndaanh baav guoqv samh cing daaih doqc yaac se haaix ndaanh baav guoqv buv luc zongx bengx aqv. Loz daaih baac zong diuv loh. Cien tong baac zong ih ziex aqv, baav guoqv yaac se, baav guoqv samh cing daaih doqc. Yaac se baav guoqv mv hiuv duqv nyei mbuo dongh haaix norm deix. Mv baac ninh zorqv mv baac wuov daaih yie gorngv don haaix dauh don nyei. Gorngv nyei siangx ndaanh baav guoqv limh limh naaiv, siangx ndaanh baav guoqv samh cing daaih doqc, haaix ndaanh baav guoqv buv luc yaac se zongx bengx. Baav guoqv buv luc zongx bengx yaac se weih zong yaac se tuix zaaux, weih zaaux yaac se tuix zong yaac se luv luc yaac se suon tong oc. Cunx porx lungh muonc mbuo ndiev yaac hopv deix. Maaih yangh jaav cang hopv kouv deix. Siou lorz gorngv nyienh zorc se oix zaangc jiex fuqv yaac wuov caux se njoux liangc se jangx se liuz zanc njoux porx guaix muonh, njoux porx guaix luc saah lorh. Baac saeng daaih muoz gorngv baav zaamv baav zuonx siou muoz baav zongh baav laamc dingc zueiz baav tauh baav saeng gorqv i ziex baav uv baav maengx. Hnangv ndongc gorngv yiem yangh se mbo se fuqv fongc ndoh sienx yuonx ndongc nziv duqv zorngx lorngh guanh, yiem sic duqv waac doic nziaanc, yangh sic duqv waac gorqv zoix haauv maanc sonv maanc waac maanc buv maanc maengx. Ih zieqv mingh seng gorqv zaauv hienx yiem ganh mingh ziqc laaix lamh caanv ziv, mingh ziqc gorqv laaix luv faanx maengx cueix zuonx horv faatv, fongc guonx guaav zeiv hic liuz gorqv faanx corc caeqv gaaix. Siangx nzengc ih zieqv yiem ganh zengx dorngx seng zaaux guoqv nquenc, ih zieqv zengx dorngx seng hienx guoqv zaaux, ih zieqv zengx ndoqv jin zingh ngaanc naanc daaih, ih gorx lic jin daauv sienh guangc san. Yangh ngaanc fuqv weic dunh hienx fuqv lingc zongx laangh ganh ziex guanh nyic dorngx se laanh mbong kueix longc conv buonv fangx dic mienh dongh zorqv ih lorz liemh oc nyanc lorz doqv buonv fangx dic mienh. Yienx ndongc gaax ziv ziouc se faaux yiemc ziv zongh dangx sic zieqv dorh daaih caaix huaax naamv nyei. Lorz doqv buonv fangx dic mienh daaih jienv senx ndaauv yaac huv sueiv duqv yaac yuonc daaih hoic nzienh sueiv lorz longc joux sic dic maeqc. Lamh hei gorngv longc jiex i uv zaeqv, siangx goiv tien zaangc i sueiv nyetv nyunh tien ndorngx. Zongc goiv zuqc zongh nyanc maanc haac goiv mienh zingh ndaauv saangv luv coqv. Mienh se gaux aqv zueiz orv zueiz se gaux nienx. Gaux i jiemx mienh jiemx zueiz i loix gueix mauv ninh zongx taaix suaix. Zunh jic guoqv liouh gaux i gorqv haac jic guoqv liouh gaux i ziouc jic i loix. Yuonc zoih gorngv nyanc naaiv yaac se juov nyunc zongx zunh gorngv nyanc saeng ziepc dongh sic hiaangx hnoi. Zanc lorqc yie ndongc gaax zic ziouc se faaux yienx ziv dongh dangx sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx. Hiaangx ndaanh lic noic tiemv hiv zuqc dongh mengh hiaangx waanc ziv zuqc zongx sueiv waanc. Mbaih qiex mbuoqc ga'lienh huaax zaaux zaanv lorqc se dongh tengx longc ndoic ndaauv siangx siuc hiv yietv luqc nyic luqc mengh hiaangx. Zaamc zaaux muonc waaic zorngh hiv siangx gaaix cengx jienv taaix zorqv mengh hiaangx nyunc daaih duov nzunh yietc liouh. Ngorc ndongc gorngv gaax lic zongx sengx waaic leiz zongx zaanc weic ndaauv nzuonx nyanc. Mbaeqc ih zieqv baav yienh gorx ndaaih gongx siouv nziv. Baav yienh horc ih fongc nzaengc yienc zieqv yienv weic yietv ndongc gaax deix. Ziouc se faaux yienx dangc sic zieqv gaax muonc ndaauv siangx naamh nziv zic nyanc aqv. Ziouc se faaux hiaangx sic zongh ziouc sic zieqv ninh guv ziangx daaih nyienc dorngh saamv baatv div caaih gueiv orn div saau gueix taangx weic huonx jitv gorx jitv mbuic huonx in in yangh ziangh doic longc fongc ziangh sorngx yuonc muonc i liauz. Ziouv jiem gorx nyanc dorngx se eix zongx nziv zouv dengv ziouc hiaangx yanc. Gorx nyanc nyic zieqv faang dauh gorx siv weic sienx zoqc mv weic gaax sienx mbic mbaanh hic liuz gorx faanx corc caeqv gaaix. Nyic zieqv faang dangc gorx nyanc dongh se zic nyanc. Haengh daaih ninh dorngx ziepc betv jomc kouv ganh naanc. Ziouv muoz ciqv saau gueix taangx. Gorx nyanc haengh daaih gorx ziuh laangz bieqc siex ziouc jaax gaax muonc ndaauv siangx ninh dorngx ziepc betv. Dorngx jaax dorngx oqv ninh dorngx ziepc betv maaih caiv maaih doic maaih naamh maaih nyouz jiem yienv dorngx se nyouz se Mbaeqc dangc jaax gorqv-nyanc zongh zouv nyic daanc, ziouc mouz dorngx feix eix zongx nzipv zauv. Yaac feix morngh coux ndaauh laamc, ziouc loic ndaauh kaux zongh se ngueic jaax gaax muonc ndaauv siangx ziouc jiemx bungx guonx guaav zeiv zongh se goiv fingx mbienv mangc guonx guaav zeiv. Yietv ndongc gaax ziqc jitv nyeic siang liangx horpc hauv jitv nyeic zoih saanc. Gauh yie jiemx mienh jiemx sueih ih loic mueiz se gueic mauv ninh zongx taaix sueiv leiz ninh leiz nyutc. Ziouc lorz gorqv-nyanc cunx jueiv bieqc cunx jouh miuc. Zengc beiv mbuov baeqc yietv yiemc zinh zeiv youh ong taaix zuqc gaax sienx yiem genx cuiv duqv yaac se buv duqv. Mienh dingc hengx wangc mienh hnauv mbengx orn gaax nzoih zaanv siangx waaiv nzoih zaanc nyaamc. Yietv ndongc gaax sic gorqv-nyanc sic zorqv muonc loz. Cun jic njiec yaangh cenv zaangv haac gueiv yaauc siouc, yaac gueiv cenv zaangv siouc gueiv yaauc siouc, siouc nzaeqv m'guv cun meux. Weic ndaauh nzuonx mi'aqv aav zoih corngh longx li noic corngh guv li ndaauh mbic mbaanh horpc hauv jitv nyeic siang liangx leiz aapv naamh fuqv huaav miv zaauv. Yietv nzaac guoqv liouc nyic nzaac youc loic, saam nzaac guoqv liouc sic nzaac youc loic, gorngv sorngx sorngx caatv ndaanc zaanv lorh gaax muonc ndaauv siangx sic zorqv muonc loz. Bienh hiv guangc zaaux gaaiv horngh li ndaauh ziangh nzienx zorqv maaih dangc youc sic tov weic ndaauh nzuonx mienh zaanv lorh gaax muonc ndaauv siangx sic zorqv muonc loz, ziouc jiemx ceix cuotv horv faatv. Fongc guonx guaax se nyietv nzic siang yongc siang cunx zorqv singx ndaauh luv sic cong-mengh njinv njiec guaix jauv sic nyaanh. Se baac zorc gauh daaih nqoi tongx sic njang laeqv nzueic mienh mbaaic hieh nzueic nyunv mbaaic waaic. Siangx mbaaic mouz nyaanh hnangv mbaaic mouz sic mbaaic zaqc fienx daaih siouc gueiv juoh nyunc ziepc nyeic zongc sic hiaangx hnoi. Zengx sic loz guonx zoux faanv ziv nyatv, loz guonx zuqc faanv ziv seix. Nyic zieqv heuc leiz gorngv faanv corc caeqv gaaih baengh yaac 11 zongc sic hiaangx hnoi. Zengx sic gorngv faanv heuc horpc hauv jitv nyeic siang liangx mouz nzuonx buoz hnoi muqv maah guoqv gaaix mouz saaix sorv ceix mouz nyaanh sorv yongc. Gauh yie juoh nyunc saeng-betv zongc sic hiaangx hnoi horpc hauv jitv nyeic siang liangx yaac nzuonx buoz hnoi yaac maah guoqv gaaix yaac saaix sorv ceix yaac nyaanh sorv yongc. Ndie mbenc gorqv-nyanc coux nzaac yienx sianx buonv faang zinh nyaanh. Yaac se naaiv yaac se buc caux buonv faang zinh nyaanh zaangv muonc ndaauh siangx huoc bienh ndie noic. Oix yietc ziex i sorv singx yietc mengh ndongc nziv weic sorv yaac se hoic nqaauv siv zengc nqaauv nyic se. Lengc liouc sienx jienv buov waac hangh sienx zinh nyaanh daaih nzengc sorqv saaux youh saauh li ndaauh. Hiemh hiv zuqc zungh mengh hiaangx waanc hiv zuqc zungv sueiv waanv dorh daaih. Mbaeqc catv muonc samv zuqc gorx lienh yietc hatv dingc mienv aav ziv jiv lorz zoih saanc. Ziouc lorz ziouc ziouc jiemx zic zorqv muonc loz ziouc jiemx yaac se gorqv-nyanc yienc njaaux se. Caeqv jaiv mingh seix weic yietc zaux maac haengh jiex kueiv ndaanv buonv faang dingc mienv muonc ndaauv siangx zaux muonc nguaaiv caux ndaauv faix horn hiaangx laanh li noic. Ziouc muoz coux nzaac yienx sienx cuonx nyaanh gaax muonc ndaauv siangx huoc bienh li noic. Sienx yienx guoqv waac caeqv jaiv mingh seix. Lengc liouc sienx jienv guoqv waac dorh daaih sienx zic duqv zongh mengh hiaangx waanc hiv sueih waanc yienx sienx lauh lorh hiaangx ndaanx. Sueih hlaax yaac se zorngc se guoqv nzaac yietv zanv guoqv zaux yietv sorng yaac se doix ndaauh yietv zaux doix mingh laauh bueix sueih muonc samv boc hatv dingc mienv nziv jiv lorz zoih saanc. Ziouc lorz sic zorqv muonc loz ziouc qiemx zouc biuv saeng. Ziouc lorz zorngc se haengh njiec gorqv-nyanc kueiv liemh tongx buonv faang dingc mienv. Guoqv nzaac yietv zanv guoqv zaux yietv sorng doix ndaauh yietv muonc loz ziouc qiemx hoic ndaanc ziv haengh njiec kueiv biomv buonv faang dingc mienv. Se aav lengc liouc sienx jienv guoqv waac aav buonv nzaac yietv zanv guoqv zaux yietv sorng. Doix ndaauh yietv zaux doix mingh laauh bueix cuonx muonc samv boc hatv dingc mienv nziv jiv lorz zoih saanc. Meih nzuonx gaax muonc nzaangv siangv sic zorqv muonc loz siouv qiemx yaac se zeiz yunh sic i ziouv lorh haengh guoqv yaac se gueiv huv buonv faang dingc lengv liouc jienv guoqv waac saanh muonc saanh buv hatv dingc mienv nziv jiv lorz doic saanx. Meih nzuonx gaax muonc nzaangv siangv sic zorqv muonc loz siouv qiemx yaac se zengc mengh sic njoux mbiaangx fungx song sengx. Ziouv lorh mbuoqc yuonx waac guoqv nqaax jienv zaanv guoqv zaauh njiec sorngh saanh muonc saanh buv mienv nziv jiv lorz doic saanx. Meih nzuonx gaax muonc nzaangv siangv sic zorqv muonc loz ziouv lorh siouv qiemx camv faanv se haengh cuotv gorqv nyienc naaiv yaac se cuotv ndaauh cuotv meix kuei longc buonv faang dingc nyanc. Yaac se naaiv haengh dorngh mbaaix zaanh ziepv sengx borngc gong borngc qaqv hinc zong liuz yaac maengx ndongc nziex hoic gaux zingh gaux zingh yaac lorh zingh gorqv baac lengh nyienc jaax ziv nziv daav guanv nyienc jaax ziv nziv lengh liouc zuangx gaamh zorc dorngx sienv guaav sic naamh. Siouv qiemx hic coqv zorngv maaz diemv bengh caanx ndaanx yaac lorh siouv moz yietc maengx ndoh se faix ginv haengh mingh yaac se baac douh gaax muonc laauh siangx gaax ziex yaac ndongc samx zengx daaih dorngx. Weih nzorn deix doic nguaac hinc zuov haaix yietv maengx ndongc nziv daav gaux samx zengx ndongc samx maengx. Baac gaamh ngorc samx zengx daaih doz zungv waanc zungv ziangx weic ndaauh nzuonx mienv yietv guqv njiec ceng njiec ziex dingc zinh hiaangx ndaanx. Mbaaix sanx zoix lorngh jiex waaic ih sanx jiemv jiemv cingx zaanv zaangv zongh sanx huonc yietv faanx i ziex gauh normh ganh nzienh weic se weic zuangx. Ih ziex geu zinh cunx yuonx nzoih zengx zungv huaang siangx yietv mengh ndongc se yiem ndiangx sic mbo jiemv nzoih catv saatc ih faanx dengh ndaauh. Yangh jaux buov siangx jiem ih wuov siangx siangx yuonx nziv guanv jienv fongc i noic jienv fuqv leih ndaauh yiem sic hangx nziaanx. Yangh sic hangx haux yietv liouc daaih luv ndorngx ndorngx aqv, loix doqv kueix longc zongx buonv faang njiec se faix yienx gaax muonc ndaauv siangx. Gaax ziex sengx hiv yuonx nzueic tiem hiv zuqc zongh mengh hiaangx waanc hiv sueiv waanv sengx hiv yienx nzueic fuqv lorqc. Zengc siemv yietv mengh ndongc nziv diex daaih yietv ndorngx samx ceng daaih doqc gorqv sic yiem yangh sic mbo nyiemv muonc samv buv cangv yaac samx sengx. Gaax ziex zuqc zongx yaauv zanc hiv zanc siemv haav haav ziangh mbaaix bengx baac gaamh muonc zuqc lorz maaz gorqv nyienc siv zaav bengx ndaauh. Sic zaam yaac se bengx siangx tuix haav yaac se danc tingx njien njaaux sic i ceix jai mingh sic. Ndongc nyienc ndongc sic zanc lorz gaax muonc ndaauv siangx. Hic tuqv zorngv maaz diemv bengx caanx ndaanx yaac se buiv daaih yietv ndorngx samx ceng daaih doqc lorz doqc gaax muonc ndaauv siangx sengx hiv yuonx nzueic fuqv lorqc. Zengc siemv yaac se yienh njaaux se gorqv nyanc dorngh se ceix jai mingh sic. Yietv ndorngx samx ceng daaih doqc gorqv sic yiem yangh sic mbo nyiemv muonc samv buv cangv yaac samx sengx. Zuqc zongx njaaux zanc hiv zanc siemv haav haav siangx nziec bengx sic zaam bengx ndaauh. Sic zaam bengx siangx tuix haav yaac se ndongc nyienc ndongc sic yiem sic yaac doqc yangh kaeqv yaac nzoih. Loix doqc gaax muonc ndaauv siangx guoqv nzaac yietv zanc guoqv zaauh yaac sorngx. Yienh ndongc gaax zic eix gouv daaih laaix dinc cuotv yangh laangz siou zeiv hongc zic baav zic gauh baav gorqv se yiem yangh sic mbo. Zengc guoqv daaih samx zic bieqc mv zingh njaaux sic i sieqv laapc mv guv daaih sorh yietc tongx yangh biuv yietc haamx biux yietc yietv zaih. Siou haauv dinc yienh ndoh mv guv guaatv mv guv dinc mv guv juoz yienh yietv zaih wieqc corngh zepv yietv ndoh. Gorngv yangh biuv yietc haamx biux yietc yietv zaih. Yiem yangh gongx aqv zic i guanh laangz dimc yienh ndoh yienh sorh yietc tongx yangh biuv yietc haamx biux yietc longc yienh nzoih maaz. Zuonx yuanc nzoih zengx yietv lengx nzoih laamc saeng aac gorngv nyienc zuov dongh sic hiaangx hnoi meih sien zic buonc. Gaax zic mbic mbenc gorngv nyienc dongh yiem yangh sic mbuo weic ndaauh nzoih mienv ziemx sorh muonz guaax biaav weic gaax sienx aac dongh corc saeng zoih yangh ganh sic se. Sic qiex baac maengc qienx lienc nguaaiv guaav yaauv ndoh mungv ndoh zorngh guoqv yie gauh yie saeng ziepc dongh sic hiaangx hnoi jiem jaiv buv hiaauv. Hnangv nzorng ziqc nyanc yaac se doz setv hungh gunv saeng daaux, ndie mbenc gorx-nyanc torngv youh faix mueiz, jiu baav sou biuv sic aqv, cong fuqv ziex yaac loz cong fuqv sic mbuo zaangc daaih yiem yangh sic mborqv. Faanv yiem doic siang luqc hauv baaix cing zuangx dorngh loz ong taaix zuqc gaax sienx mbeix ndaauh nzuonx mienv hiaangx ziuh horc siangx zanv gong jiv jienv ndoh qangx. Yie zieqv guoqv jongx gauv norm ngaanc nzienx duqv huaav saaux lengh saauv norm zorng se baav hinc gouv uix yie zieqv duqv huaav ngaanc nzienx saaux lengh cingv fuov gorx-nyanc faanv sic miauh jongx. Hiv nzienx fuov hauv yuonc muonz eix liauz, ziouc lorz gorx-nyanc torngv zorng ziqc nyanc saaux gueiv siemx mbong liz nueic daaih doh porv nqoi fiuv doh caeqv nzaanx mbic mbaanx. Mbaeqc yienh maux doz ziouv nzic nzaangh gorx-nyanc se lorz juoqv guv huaav meiv zaah orv daaih dauh longc nzorngc yietc mengh ndongc nziv ndaauv siangx ndoih ndaauh baac gamh tamh yienh zoih nzienx ngorc ndongc zuqc zongh hiaangx huoqv. Zanc tengx daaih doz gorqv se yiem yangh se mbuo weic ndaauh nzuonx nyanc gorx-nyanc dimv jiex yie zieqv cunx tongx hinc dongh liz nueic dimv jiex lorz juoqv guv huaav mingh zaaux. Daaih nzienh guv huaav mingh zaaux naaiv zorqv oc dorngx yongc se nyanc cueiv haav lorz juoqv guv huaav mingh zaaux dengh aqv yaac se hnaangx zorng ziqc nyanc. Diemv caanv jaux longc cingx sueih aqv zoix dongh cingx ndaauh siangx cuotv mbuoqc hoc zaangc ninh ziouc oc saav nzengc zorqv saaux youh saaux lic ndaauh diemv hieh zuqc zong mengh mueiz doix ndienc wangc gaanv saaix nzengc longc ndoih ndaauh siangx siux hieh. Yietc loz nyei loz mengh hiaangx yietc loz nyei loz se waanc lienc huaav zaaux zanv dongh lorz saav bengx sic gorx yuonc zengc, zaamc gorx yuonc zengc zanv ndaanx guv huaav meiv zaah orv ziqc duoh ziemx ndaauh. Ziqc duoh yaac se ziemx mueiz gorx-nyanc naaiv yaac se ziemx gong yietv doiv ziemx muoz faanx sorc yietv mienv mbaangc ngaangh yietc liauz. Mv guv daaih sorc yietv tongx, guaav dangh daaih sorc yietv tongx, ceix jai daaih sorc yietv tongx, yiem yangh gong cingx. Haaix zoih gorx-nyanc ziouc lorz samx zaauh muonz nguaaic aeqv, zorng qiex siangx gaaix cingx tien taaix zorc mengh hiaangx. Weic ndaauh nzuonx nyanc puh hiv daaih nyanc longc nzorngc gorx-nyanc ngorc ndongc ziouc lorz gorx-nyanc zaax ziqv jiex cuotv yaac se yietv faanx nyic faanx baac zungh meiv zaaux. Mbaeqc gauh baac yaac se congx sic yienh daaih sienh guaav se naamh laanh hiungh sengx diev baac gamh laanh hiungh kamv yiem. Yiem maengx ndongc nzeix zingh njaaux se daaih tong baac zong ih zieqv yuoz jongx luv loz suonc tongx. Jangx ndaanh baav guoqv samx ceng daaih doqc o haav ndaanh baav guoqv buv luv song bengx weic zungh tuix zaaux. Yuonx muonz ninh liouc ziouc huonx yiemc njang se mbuoqc o cengx haav gauh baac yaac se zuonx i hoic ndaanh sic zoux biuv sic yiemc njaaux se mbaeqc gorx-nyanc duqv jiex lorz siam daaih jiex lorz muangx yienh daaih sienh guaav sic naamh sienh hiaangx siangx hiv. Ziouv muonz siangx ceng huov muonz fongc tongx ngorc lingh ceng seng orv ndongc gaax lih zong seng wuov leiz zong saanx weic ndaauh nzuonx mienv yietv guv nyei ceng. Yietv guv nyei aqv gorngv daaih saanx lorz zoux zeiv zoix maac ndaauh bueix siangx ziouv saanx lorz zoux zeiv zoix maac mueiz lic ndaauh. Ceng sengx zinh nyanc lamh nzoih gaav lic zong seng wuov leiz zong saanx weic ndaauh nzuonx mienv ceng saanx samx ndaauh liangx jiv fungx guon guaav zeqv. Sic lic faanh corc ceix gaaiv maac ndaauh ih zieqv o guoqv jongc fuv mengh yiem fuv zengx gaanx yuonx muonz lic liauz. Njang gaax zorng se tuix haav sienh guaav se naamh gorx-nyanc zorng se mbaeqc gorx-nyanc zorng se yienh njaaux sic hiv siangx zorng se guaav dangh buv sou liangx nyunc. Hoic ndaanh siev hiv siangx ceix jai buv sic liangx nyunc. Yietc buangh ndiev se zoix orn mv daanv lorz hinc dongh liv mueiz ndaamv-buv nyanc dengx siangx sic baav duonh horc nyanc haax sic baav duonh horc nyunc. Yuonh suonv yuonh suonv maac ndaauh hiv nyunc maac mueiz caeqv nyunc siang-beng ndaauh siangx laauc lic wuonh caux maanc daaih caeqv nzaanv buv sic caeqv nzaanv buv laeqc. Daanv lorz hinc zongh leiz noiv ndaamv-buv nyanc dengx. Buv sic horngc horngc muc sic saah nzorngc gauh maiv nongc gaax sic aav zoih hinc zongh leiz noiv yangh ndaanh liv noiv gauv gih saah nzengc hinc zongh leiz noiv ndaamv-buv nyanc dengx. Mbaeqc yuonh muonz lic liouc ziouc lorz gorx-nyanc zorng se naaiv yaac se Mbaeqv faah gorx jiemv nzengc ziouc ndaanc, yietc muonz nyic mbiauz cing sengx zic nyienc gueix lorz dongh cing ndaauv siangx guangc aac saam ceng, ceng aac sengx nzoih aac lamh, ziouc lorz nzaaux se mbaaix san guoqv lorngh ziqc weic ih san jiemv diemv. Ceng caan zaaux zong zanc huonv gaax li dongh sengx weic li zong zanc yuonc muonz nyic mbiauz ceng caan dongh se huonv hiaangx huonv hiv. Fongc doix yiem fuqv dengh gaanc, yaac se lamh nzoih gaanv li dongh sengx weic li zong zanc aac weic ndaauv nzuonx mienv. Ceng caan gaax ziux fungx buonv guaav zeqv aac bangc hinc hic li faanx torh caeqv gaih nzaaih yietv juangc siangx nzengc i ziex. Gaux baav yietv mengh ndongc nziv zingh gaux sic i sienh tongh buv mengh yiem fuqv dengh gaanc. Sienh tongh gorngv nyienx dorh se dongh maaih naaiv yaac se nyienx njaaux sic gorngv nyienx naaiv yaac se dongh zoux sic borngz dorngc sienh tongh yietc cuei i buv saamv njoux sic jamv li nzienx haanc haaux i ziex buv mengh yiem fuqv dengh gaanc. Guoqv jongx yuonx muonz eix liouc gaux normh njienc ziv ngaih hoic fongx sienh ndoqc. Yuonx muonz eix liouc gaux normh zinh zeiv duqv huaang ngaanc nzienx leiz nzoih gaax li dongh sengx waac leiz zong saanc. Gorngv nyienx cuotv se ndiouv porv guaix njienc daaih sienx guaav se naamh aac ndiouv porv guaix muonh ndiouv porv guaix loz. Saah lorh saah siux tuix haax doix daauh jiv aqv. Fongc zaux yaac se nyanc hiuv Tin-Hungh Deic-Bung yaac ganh yaac se sueih fuqv gong-nzou. Fongc zaux ong-gux wuonh zoux yaac se wuonh zoux sic fuqv gong-nzou. Yaac se naaiv mbaeqv jouh hiuonv weih ndaauh yaac se nzuonx mingh yaac se wuov en zoux ziouv yaac se naaiv yaac se ziouv se baac jiem yaac se jaa-fin weih ndaauh nzuonx mingh yaac se leiz aengx yietv mengh ndongc nziv caiv gaaih yaac se mengh si yaac se dongh tengx ndaauh siangx zoux guoqv yaac se san ceng yaac se ziouv muonh laanh muonh ndaauh siangx yaac se nyanc hiuv sic fuqv gong-nzou faatv zaux yaac se guaav cong dipc yaac se yietv zeiv yaac bux yaac jaax yaac se cui hengx zungv jaax gorngv waac nyei jaax buv waac sic naaiv bun saau ndaauh siangx yaac se naaiv yaac se baac caax yaac se nyienx saa gorx zic baac guaax nyienx saa zic waaic loz. Ndaanx muoz gorx ziouv loz ziangx hiv saa gorx ndaauv loz saa wuonh huaax ov huaax waaic waaic. Yaac se gorx ziouv jienv gorx sic tien yaac se gorx gorngv daaih doz yiemc dorh sic lengv sic tien zuonx. Sox gorngv sox gorx gorx yaac se dongh tengx juov haav laanh muonz yaac se gorx fuqv ndoih jiv weic yongh hoc sic naamh ceix gaaih mingh sic zongx guv gorx sanx ceng yaac se dongh doz yaac mbe kueiv hongh yaac se gorx kueiv longh yaac se daav ngaah dix mienx tongh doz yaac se gorx guanh gueiv yaac se gorx biaa weic sienv zuqc qinx ndiev gorx siev mingh ciang sic gorx yaac se gorx tongh doz ziepc yietv ziv nyanc jiem jaiv bungx hnyauv zeiv taux nyic sic soqv gorx gorx saax biaa liv noic. Tangx ziouc yaac se gorx hengx nyuoz huv huv hiv dongh zorv zeiv hoc mengh. Huoqc zuov jaux orv sic laauh lengh cuonx. Sox gorngv sox gorngv gorngv dongh tengx juov doz yaac se kueih hungh gorx daav ngaqv kueih longx buonv faang dingc nyanc. Yaac se gorx cin linv ziepc ninh ciang se gorx meix nyiev ziepc yietv sic nyanc jiemh jaiv bungx hnyouv zeiv caux nyic sic. Sox gorngv saax ciangv linv weic baav zengv yietv jin ciangv se gorx weic ndaauv nzuonx mienv. Yaac se gorx tamh ziouv hengx nyuoqc huv huv hiv dongh zorv zengx loz mengh. Huoqc zuov jaux orv sic laauh lengh nzauh gorx sien sic duqv huv sic. Zengx nqaauv laauh hnangv sic siang weic lorqc gauh baav zic. Zic ceix saan ceng zengx faanv gauh nziex mor gorx siou guaiv zauv faanx faanx. Ndaix zic gorx yietv saan mbuoqc fai ceng saan gauh nziex fuc ndoiv jiv weic hoc sic naaiv maaih ceix gaih sic. Zongc huoqv yaac se gorx saan ceng ziouv muonc lengh sic lengh buv duqv daaih dienx cuotv gorx njang sic mbuv sox gorx gorx laanh muonc fuc ndoiv jiv weic yongh hoc sic naaiv gorx ceix gaih mengh sic. Nyangc hiv tien fuc gorx sic fuc yangh gan sueiv fuc gong nzox faanx caux gong nzox fongc zaux guanh cung dingc yaac se gorx yietv zeiv tong doqc biaav weic sien fuc gaax sienx. Yaac se gorx cin linh ziepc ninh naaiv ciangx sic naaiv tong doqc orn zaang liz ndaauv. Yaac se tong doqc gorx meix nyiev ziepc yietv gorx ziv nyanc jiemh jaiv bungx hnyouv zeiv caux nyic sic sox gorngv laanh muonc. Meix saax ciangv liz nuaiv baaix ceng yietv jin ciangx se gorx weic ndaauv nzuonx mienv. Nyangc hiv tien fuc gorx yietv gaaiv feix tien baav horc zaauv nzic gong nzoh doz deix. Saan sic yaauc lengh sengx tien gorx ndongc doz deix. Caax nyiemv miev mengh weic nzuonx naaiv zaux daaih laauh. Yaauv gongc zih nyanc wuonc sic siang ceng. Ni sic gorx baav lengh ngaanv nziex gorx wuonc sic ni zorqv heix. Lengh liuz ngaanv nziex gorx wuonc sic ni zorqv hnaangx. Dongh jaax diex sorv hiaangx dinh dangx. Maanc hiv gorx maanc weic liangx saam nyietc. Jiex hiv gorx jiex weic yietv sic gaanc. Laaix nziex gorx yietv saan nzuonx daaih ceng. Nyangc hiv gorx tien fuc yietv gaaiv feix tien baav horc zaauv nziex gorx gong nzoh doz deix. Soqv soqv mbe gorngv guv loz ndoih, soqv soqv gorngv sueih loz mbuoqc fuqv yaac se yietv gaaiv. Feix tien yaac se baac horc zaauv nziex yaac se gong nzoh. Zaangc zaangc yaac se mienh mienh yaac se njiec cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv mueiz. Yietc cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv bun daaih yietv nzengc daaih njiec cie ziqc daaih faang nquenc yaac ziqc ziouv nquenc nquenc ziouv zoix laanh muonh ndaauh siangx yaac se bun doic jiex weic qiex diuv yiem nyungc faang zaauv gong zoh. Zoix daaih yaac se nyangc hiv yaac se bun fuqv aqv. Nyangc hiv div fuc gorx yietv gaaiv saan mongh huv zaauv nziex gorx gong nzoh doz deix. Saan sic yaauc lengh sengx tien gorx ndongc doz deix. Caax nyiemv miev mengh weic nzuonx naaiv zaux baac daav laauh ndengc div fuqv. Naaiv nziex gorx yietv saan baaix ceng nyangc hiv div fuc gorx yietv gaaiv cuonx saan mongh huv zaauv nziex gong nzoh doz deix. Soqv soqv gorngv guv loz ndoih, soqv soqv gorngv sueih loz mbuonx. Zaangc zaangc yaac se div fuqv yietv gaaiv, gaaiv cuonx saan mongh huv zaauv nziex gong nzoh zaangc zaangc. Yaac se njiec cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv mueiz, njiec cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv guix. Yietc cie ziqc ziouv, njiec cie ziouv louh daaih yietv nzengc daaih njiec cie ziqc daaih faang nquenc yaac ziqc ziouv. Nquenc nquenc yaac se ziepv zoix yaac se naaiv laanh muonh yaac se bun doic yaac se jiex weic. Yaac se naaiv sueih mbuonx ndaauh siangx. Nyangc hiv yangh gan yietv gaaiv feix yuonx baav maac zaauv nziex gong nzoh doz deix. Saan sic yaauc sengx tien ndongc doz deix. Caax nyiemv miev mengh weiv nzuonx naa zaux baax daaih laaix. Ni se gorngv baav leiz ngaanv nziex gorngv wuonc si ni zorqv hiv leiz liuz, gorngv wuonc si ni zorqv hnaangx, dongh jaa diex sorv hiaangx dinh dangx. Maanc hiv maanc weic liangx saam nyanc, jiex hiv gorngv jiex weic yie sic gaanv, daaih nziv yie sanc baaix ceix nyaang hiv gorngv dingc yangh gaanv yie gaaix feix yuonx baav maaz. Zaaux nzic i gong nzoh doz deix seix sou gorngv guv. Ziec ziex njiec ziec ziex bun ziec ziex ziec ziex daaih yie nzuonx daaih. Daaih faam nquenh youc ziec ziex nquenh nquenh ziex zoix laanh muonh se dorh jiex. Sueih mbuonx ndaauh siangx yungz hoz yietc mengh ndongc liz caic gaanv mengh si nyaanh hiv si fuqv gong nzoh faatv zaux, nor se fongx zaux gong cung dinc se yie zeiv aqv. Hnyangx hiv sueih fuqv gorqv yie gaaix, njiec longc buov hnoi, yaac se zaaux nzic i gong nzoh doz deix, caanx sic yaauc lengc seng diex gorngv ndongc doz deix, caa nyei gorngv miev mengh, se weiv nzuonx zaux baac daaih sorv hiaangx dinh dangx. Maanc hiv gorngv maanc weic liangx saam nyanc, jiex hiv gorngv jiex weic yie sic gaanv, yaac se gorngv nyaanh ndaaix nzic gorngv yie sanc nzuonx baaix ceix nyaang hiv gorngv sueih fuqv yie gaaix njiec longc buov hnoi, weic zaaux nzic i gong nzoh doz deix sox sox gorngv guv loz ndoih, sox sox maiv gorngv sueih loz mbuonx. Se daic jaax dingv bieqc yie mienh naaic guaax caaix benv. Dingv bieqc yie se naaiv guanh cung dinc yie zeiv dingv bieqc daaih yietv, laengz bieqc daaih yietv, dingv bieqc daaih nyanc, laengz bieqc yie se daaih nyanc, laengz bieqc daaih faam, yangh bun yangh jaux yie se dingv bieqc, yangh jaux dingv bieqc yie se naaiv se jaux yie se laengz bieqc yangh bun yangh jaux ziex zoix yie se naaiv laanh mangc bun daaih jiex jiex diuh yie geuv norm. Yie yiemc yaac se zinh zeiv, yie yiemc nyaanh zinh yaac se naaiv oix daaih yaac se tien fuqv. Yie gaaix fei yuonh yaac se naaiv fei yuonh se fei horc se zaaux nzic gong nzoh mienh mienh. Nqoi siev zipv laengz, nqoi siev zipv norqc. Yie buangh biaa gorngx zinh zeiv nyaanh zinh diuh fuqv yie gaaix. Yaac se naaiv yaac se cuotv saan mongx huv zaaux nzic gong nzoh zipv laengz. Yie buangh biaa gorngx nyaanh zinh. Yangh ganh yie gaaix fei yuonh baac maa zaaux nzic gong nzoh zipv laengz. Yie buangh biaa gorngx nyaanh zinh sueih fuqv yie gaaix njiec longc buoz hnoi. Zaaux nzic gong nzoh zipv laengz. Yie buangh biaa gorngx zinh zeiv nyaanh zinh zipv laengz. Yaac se nqoi siev zipv laengz, nqoi siev zipv longc jaiv uix mienh uix torngx uix zinh zeiv yaac se nyaanh zinh. Ceix caanx yaac se oix daaih fih kouv longc leiz yangh zinh yaac se yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv. Ziouv se faix jiem jaa-fin daamh duqv mingh yangh daamh duqv yangh jaux weih zoux kouv haav taaih yangh zipv laengz zinh zeiv. Ceix jaax zipv norqc m'se nyaanh zinh yiem bun yiem jaax zipv laengz fuqv sai yaac se mingh oix daaih geu norqc m'se naaiv yaac se ceix caanx yaac se jiex bieqc yie zeiv guanh yaac se huv muoc duqv zong hnyangx huv siangx ceng dingc ziangx. Haav ndaanh yaac se bengh maa dorn ndaanh hungh gorngv bun waac se dauh bun kuv se yaac zuqc huv mouc. Zaqc ndorngh tuv deix zinh zaeqc longh saan loh ong taaix zouv gaax sin zouv waac zouv ziangx saan se kuv ziex meiv baav horc se niangh. Zengc mengh zengc mengh yaac se seng guoqv yaac se naaiv guanh cung dinc yie zeiv weih sic daav daav weih sic, weih leiz daav daav weih haaix sic luc m'njih bengh maa zengc mengh zengc mengh seng guoqv. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih guanh cung dinc yaac se yie zeiv yaac se weih leiz yaac se daav daav weih leiz seng guoqv daaih yie seng guoqv daaih seng guoqv daaih faam ziqc bingx ceix caanx haic zengc mengh. Seng guoqv yaac se weih sic daav daav weih sic, weih leiz daav daav weih leiz seng guoqv daaih yie seng guoqv daaih yie seng guoqv. Weih leiz yaac se daav daav weih leiz seng guoqv daaih yie seng guoqv daaih yie seng guoqv daaih faam ziqc bingx ceix caanx haic zengc mengh. Seng guoqv gaax lic zongv sengx maaic lic zongv saan zongv weic saan mengh horpc luh zongv sengx gorngv nyanc yaac se zengc mengh seng guoqv. Guanh cung dinc yaac se yie zeiv weih sic daav daav seng guoqv daaih daaih nyei seng guoqv daaih faam ziqc bingx ceix caanx haic zongh yangh bun yangh jaax ceix caanx haic zongh weic zoux sienx fuqv mengh yaac zouv dingh ginx dongc huaax guanh cung aqv. Jaax sien yuonx mingh san jiex nienv jiex yuoz jiex yuc jiex sic jinx san siou yangh janx hinc gan yaac se mbeih buv ziv jiv sic sueih ei daax hanx hiong nienv hiong njiec hiong yic hiong sic jinx se zaaix jaa in binv guei in youz yic ziaux sux ziex jaa nziex naaiv yuonx jiex nienv jiex yaac haiz hieh yaac dorh daaux cingx sic mingh yietv yietv fingx yietv ziepc jai bueix hiauv cau. duqv gorngv dapc jaax lih noic, goiv baatv goiv maanc yaac se goiv ndiev dienh dingx ngaanc mingh goiv sou goiv zorngc maac nor haav orm, suiv dorh muangh muangh dorh yietv hitv jamv yietv hitv siouc yietv timh yietv dorh yietv zuqc jangv yietv zuqc siouc yietv zuqc timh yietv zuqc mv zuqc horpc horpc taux dangh zaang, guaax siou ziqv maaic guaax siou ziqv lorqc siv fuqv gong-nqox, yaac se tien fuqv siv fuqv yangh ganh fuqv fuqv gong-nqox yiem yangh daaih zuqc weih en zoux ziouv, yaac se ziouv baac jiem jaa-fin mienh mienh maaih buonc siv maaih yietv cie lungh mingh nzoih maaz, hitv zaang yietv zeiv guanh zuqc yietv zeiv wuonh zoux, dorh haav orm goiv baatv goiv maanc, goiv sou goiv zorngc yaac se nyaanh zinh yaac se yangh haav taaih nyaanh ziqv maengx zorc zeiv yaac se yiem yietv ih daaih yaac se naaiv leiz sic ziex orn zaangv zaangv zoih yaac se naaiv bueix loz jienv dongh zeic biaa weic fin-zouv jaa-fin orn zaangv yaac se naaiv wuonh sou wuonh zorngc sic zeiv yaac se nyaanh zinh aqv, yaac se yietv ziex ih daaih yaac se faanv fongc buonc guaax zeiv yietv liouh nyeic lauz baengh hinh yaac se noic zong yaac se naaiv daaih dongh se naaiv yaac se biaa weic fin-zouv jaa-fin yietv ziangh saan weic ndaauh nzuonx diuv diuv yaac se yietv nyuoqc zinh zei nyaanh zinh yaac se lungh linh nzoih maa yaac se sic fuqv gong-nzou yaac se siou laengh siou goiv baatv goiv maanc goiv sou goiv zorngc sin kouv nyaanh zinh sic fuqv gong-nzou yaac se naaiv daaih yaac se naaiv dieh cie yaac se i cie yietv cie yietv diuh yietc baeqv nyic ziepc yietv cie yietv diuh yietc cie yietv diuh faah ziepc jiu nongc sipv. Laengz ndaanh duqv div baav zaa lorngh buonc cuonx ndaauv. Kuv piu cuotv ndiev piu fangx, kuv maanc mingh maah, mingh nor siepv. Yie gaengh lorz nyei sou kuinx hiuv yie hlauv qangx gorn. Yie mangc gaax nyei sou kuinx suiv hiuv yie haic aqv. Buo nzuonx duqv maah. Gaux buo nzuonx yietv guinh sin. Yietv guinh sin an jienv laic aqv. Orv, gaa lic zongx seix nguaaic lic yaac se zongx saan. Sou jienv laic orv. Zongx saan yaac se zongx seix, zongx weic yaac se saan mengh. Luh mengh yaac se ndongc nzic, leiz nzoih gaa lic zongx seix aqv, yaac se oix daaih. Nyangv guaan lueiz ndengh luc sueiv baav zingx, yaac se naaiv faanh ndaanh lih nueic gaa saan daav caanv maiv guaav daaih caanv luoqc. Yaac se naaiv yangh bun yangh jaux aqv, baav zingx yaac se sengx jaux cuiv hengx yangh jaux goiv waangc. Yaac se naaiv yiem jaux buv waangc aqv, yaac se baav zingx faanh ndaanh lih nueic gaa saan caanv daav. Tien lueic maanc maanc aqv, longc huv gauh hnaangx, baac daav lauh ndengc, yauv gongx ziqc nyatc, wuonx siv siang-ceng, mbeix zaux dorngh corc zaamc hiuonx. Gaax saan mbeix daav caanv aqv, nguaaic baaux nyiemc huv henc, mbeix lorz leiz guoqv yietv ndorngh oc nyei ndorngh. Ninh huin wuov ndiev, ninh huin biauv. Liuz mi'aqv, yietv piuv fangx aqv mi'aqv. Mi'aqv, mi'aqv. Kuv maanc mingh maah, mingh nor siepv. Yie gaengh lorz nyei sou kuinx hiuv yie hlauv qangx gorn. Yie mangc gaax nyei sou kuinx suiv hiuv yie haic aqv. Buo nzuonx duqv maah. Gaux buo nzuonx yietv guinh sin. Yietv guinh sin an jienv laic aqv. Orv, gaa lic zongx seix nguaaic lic yaac se zongx saan. Sou jienv laic orv. Zongx Saan yaac se Zongx Sengx, Zongx Weic yaac se Saan Mengh, Lu Mengh yaac se Ndongh Nzic, Leiz Nzoih Ga'lic Zongx Sengx aqv, yaac se oix daaih Hnyangx Guaan Lueiz Ndengh Luc Sueix Baav Zingx, yaac se naaiv Faanh Ndaanh Linh Weic Gaa Saan Daav Caanv Nguaaiv Guaaix Baeqc Gaamv Mbuoqc Yiemc, yaac se naaiv Yangh Bu Yangh Jaux aqv, Baav Zingx yaac se Sengx Jaux Cuiv Hengx Yangh Jaux Goiv Waangc, yaac se naaiv Yiem Jaux Buv Waangc aqv, yaac se Baav Zingx Faanh Ndaanh Linh Weic Gaa Saan Caanv Daav. Tien lueic maanc maanc aqv, longc huv gauh hnaangx, baac daav lauh ndengc, yauv gongx ziqc nyanc, wuonx siqv siang-ceng, mbeix zaux dorngc. Yaac se mengh gorx hiv hoic hoic, baaix ceng gorx zuqc sic haaix ndaanx loix, baaix ceng zuqc sic haaix orn weic o huv ngorc ndaaic nzic gorx siangx wuonh toix. Juov ndau gorx wuonh toix, mengh gorx jouv o nyunc wangc sengx ziqc gorx haav gaaih loix. O nyic sengx mengh gorx hiv yongc yongc, baaix ceng gorx zuqc sic haaix ndaanx zongx, baaix ceng gorx zuqc sic haaix orn weic, huv ngorc ndaaic nzic gorx siangx wuonh toix. Ngau gorx gorx waanc waanc buc luonx jouv o sengx sengx jouv doz loz guonx muonc. Yaac nzic gorx gaaix nzienc mengh gorx jouv, nyunc wangc sengx ziqc gorx haav gaaix loix. Saanv se gorx mengh gorx hiv lienc lienc, baaix ceng zuqc sic haaix ndaanx nzienx, baaix ceng gorx zuqc sic haaix orn weic, huv ngorc ndaaic nzic hiv jouv tienx. Ngau gorx gorx waanc waanc dengv dengh buc luonx jouv o sengx sengx jouv doz loz guonx muonc. Yaac nzic gorx gaaix nzienc mengh gorx jouv o nyunc wangc sengx ziqc gorx haav gaaix loix. O sic sengx mengh gorx hiv yaauc yaauc, zaamc baaix zong loz guonx bengx maah ndaauv. Yaac se gorx baaix ceng loz guonx cienx bengx maah o huv ngorc ndaaic nzic gorx siangx wuonh toix. Mbaeqc dongh corc gorx sic naamh zinx siou gaaiv o gongx ciqv mbaaix mbaaix orn siang-saaux. Juoh ndau gorx wuonh toix mengh gorx jouv o nyunc wangc sengx ziqc haav gaaix ndaauv. Hienx taaih waaic ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaic nzic hiv jouv tienx. Lueiz meih sengx ziqc ngorc baaix ni, diemv caux gorx bengx ndaauv muc maanc cienx. Lueiz ndengc gorx tienx muonc baaix huv ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaic nzic gorx hiv jouv tienx. Liqc saa gorx tienx muonc, liqc saa gorx tienx liqc saa mv guonc ngorc lorngc camv baaix. Huv ngorc ndaaic nzic hiv jouv tienx huv saanx bienx. Ndorngc gorx gorx saa, ziouc saa ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaic nzic hiv jouv tienx. Ndaamv zong sengx ziqc ngorc camv baaix o saanv zaux muonc nguaaic hiv jouv tienx. Siang-yuonh nyic sengx ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaic nzic gorx hiv jouv tienx. Diemv bengx lueic lueic hiaangx nzienh hnaangx. Sienx fongc nyic sengx ngorc camv baaix o hongx njiec nyiec nyiemv goiv lorngh saanx. Lueic ndengc luc sic ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaic nzic hiv jouv tienx. Mbaeqc ong mbuo gorx zoix ndaanc sic njiec, njiec mbuo gorx zoix buonv naaiv sic mbuo cin cin sic njiec. Nzengc nqaaux yienh nqaaux nzongh se gorx camv sai bietv faaux gorx zaangc njaaux zong njaaux haac njaaux. Jouv tienx naaiv jouv diqv yaac se gorx zaux sic zaux biouv. Caeqv saa gorx duonx sengx cin cin sic njiec, maanc maanc nzorngc jiex nzorngc ov nzorngc saangx aqv. Nguaaz goix yaac se gorx sic mbuo ngorc camv baaix o huv ngorc ndaaic nzic gorx hiv jouv tienx. Yaac se gorx gaax ziqc fuqv muqv zuqc zongh hiaangx huox. Ziangx ceng gorx bengx ziangx haav ndaanh bengx maaz dorngx ndaauh gorx buoz gorngv buonc waac sengx daaih buonv guv sengx nyanc. Nzoh waac fuqv muqv gorx zaqc ndorngx tuv diqv ziqv zaeqv longc saa gorx taaix zuqc gaax sienx zongc waac zongc ziangx. Saah nyei gorx zienh gux cie maiv gorx baav horc sienx niangx ngorc camv baaix o huv ngorc ndaatc nzih gorx hiv jouh tien. Ga'ziex gorx siangx miuc lienc zaux dorngx wangc sengx daaih dorngx saamv mingh niangx. Hengx mbengx saamv nyei youv gauh sienx sic gorx buoz lengh mborqv gorx sengx daaih buoz gorngv juov hlaax. Sic luc gorngv njiec bengx maac gorx ngorc camv baaix o huv ngorc ndaatc nzih hiv jouh tien. Yietv ndorqc gorx nyeic ndorngx saanc ceng zengx mengh guv zanc daaih doz lengh sic lengh buv duqv daaih tien cuonx. Zorqv bieqc gorx nyunc wangc youc bienx sengx ziqc zorqv ndienh guv guonx. Youc ndienh guv liec saamv ndienh lengh wangc ziangh tien liv tien. Daav faanh sienx sic baac ndanv luv sueiv jauv daaih guv zaqc gorx tien fuqv div fuqv yangh gan sueiv fuqv gong nzox. Yaac se gorx gamh zaih sic yiec gamh zaih sic mbuv. Yaac se gorx cien bengx maanv maac buv luv zongx bengx gorx daaih duqv jiem njiec gorx cien bengx maanv maac buv luv zongx bengx ngorc ngorc baaix ni. Ngorc camv baaix o huv ngorc ndaatc nzih gorx hiv jouh tien. Yaac se gorx caix gaih mengh sic zongx weic sic yiec cin cin gorx sic yiec maanv maanc sic mbuv ngorc camv baaix huv ngorc ndaatc nzih hiv jouh tien. Yaac se gorx nguaaic liv buonv fangx div ziqc buonv dongh miuc wangc hnaangx yaauc siex ong fuqv moz. Ziec daaih daaih waac gorx lueic miuc siex zingh guv daaih waac gorx mbuox huaav siex meiv wuov sienh siou niangx. Saaux hauv ndongc nziv guanh hauv nyic lorngx yaac se gorx hauv sanv hauv lengh. Ziv liangx gorx ziv liouc wuonx laangz wuonx liouc fong song guv yuonx siang gorx ngorc camv baaix o ngorc baaix ni. Huv ngorc ndaatc nzih gorx hiv jouh tien. Yaac se gorx nguaaic liv siangx gaih hoic tien laapv div buonv guv daaih wangc. Ndaatv caav sengx biangh fuqv lengh wangc jauv tien lueiz zuqc lueiz lengh daaih wangc lic gaav mbengx dangh. Mbengx dengh daaih wangc gorngv korngx hiv yongv zengx daauv guangc gorx jienx longx jangv jiv waac moh niangx niangx. Wangc nzuqc gorx tien ziangx wangc nzuqc dic ziangx gorx youc ciev dapc ciev gorx fuqv hiv siev meiv jien ciev gorx hov zien. Ziouv sienh niangx niangx baac gaaix kaav gaaix daaih wangc gorx ngorc camv baaix o huv ngorc ndaatc nzih hiv jouh tien. Nguaaic lic haac gaax gorx sanv mengh yungh nzoih tuv div yungh yuoqc guv mborqv gorx feix sanv daav ziqc daav lic sienx guv. Laengh ndaangc gorx tuv div baav zaqc lorngx guoqv gorx cuonx ndau tuv div cuonx gengh loz nyei gorx jiem gaangv taaix suei. Gorx wangc sanv tongx gorx senx ziouv suiv ziouc gorx ndaangc zengx muoz zengx duov muoz zic zengx yietc ndiouv gorx suiv daaih siou lengh sanv. Ngorc camv baaix o huv ngorc ndaatc nzih hiv jouh tien. Gaax lic zongx sengx nguaaic lic zongx sanv zongx weih sanv mengh horpc luv zongx sengx. Ngorc camv baaix o huv ngorc ndaatc nzih gorx hiv jouh tien. Zuqc sic mbeix hnaangx nzienh oc. Ngorc hnaangx oc, haux guv guv ndaauv siang oc, daaih ceng oc, jongx hov, hov aac, henv luv zong mbeix muv huov zoih ciex moc huov daaih zaanv oc, muv youh zoih ciex moc youh ciem qiv miuc hiaangx mbeix siou qiex aac huov siou sic jiouh hiuonx oc, zongx bengx oc, ndaaux fong cueiv mbeix nyanc nzic nzic doz aac orn yuonh muoz puonh puonh lorz jaux zaaux saax horpc mbeix baac daaih cueix mienh aac laamc mbeix seng seng jiouh hiuonx oc, zongx bengx oc, ndaaux zongx guonx mbeix huaanh hiuv aac ndaanh zongx oc, zoih buv oc, diemv nzoih bengx maah oc, huv sic oc, naamh lengh sic tien cuon aac zorc zengx oc, jin lengh buv oc, tien cuon zorc zengx oc, mengh duqv daav mbeix tien cuon aac weic zengx oc, jin nyutc waangc se ziv oc, zorc zengx oc, mengh Ziangh tien mbeix li tien o, mbaih zorc aac, youc saauv hormh tiex jiem o, zaamv nziex o, zengc lueic ndengc aav, luv sic baac ndaanc o, noic dongh doz tiex sorv o, orn saanh o, bienh baav daaih jaa mbeix jaa daaih o, guaix youh baav siouv doz doz siouv zengc dongh dauh aav, seng guon aav, zorc zengc o, jinx naamh dauh o, seng guon o, zorc zengc o, mengh sai dauh o, seng guon mbeix weic zengc o, jinx baav dauh seng guon zorc zengc o, mengh nyunc daaih mbeix guv jong aav, weic ndaamv o, orn weic zongh jitv nzic duonv qiex o, lienc duonv saanh mbeix sic mbuo loix huv o, zengc diev nzoih o, beic maaz o, sic bienh o, ndaaih ciem ndaauh mbeix yaac duonv aav, saanh yaac o, duonv ciem mueiz o, yaac heuc guaiv yaac o, leiz laaix duqv zaamv cuv o, baav lauh o, saangx weic zongh jitv nzic nzic muoz liouc sic naamh muc nzic zongx mengh o, sengx hoc doic muc nyienh aav, loih siangx o, cengx hiaang muonh zinc liouh o, zongx bengx o, ndaauv zongx sic mengh dongh corc mbeix sic naamh aav, cin siouc gaaix baav sic sic naamh taamh civ nzienx hiaang ndaanh mbeix lauh lorz yienx saaux sienx hauh liz seng seng o, jiouv loh guonx jouh zorc mbeix tien bengx aav, tien yaauc o, aengx jouh zorc div bengx div yaauc lengc buv luv mbeix zongx bengx o, nzoih yongc aav, hoqc mbeix hiaang ndaanh nor, lic nueiv o, lapv guonx o, tengx duonv ciangh o, saanx zaamv nziex o, zengc hieh saanh mbeix duonv guei hieh saanx aav, luqc sienx zuqc o, gorx guei sienx zuqc aav, ndaanx cie nienh o, maanc doic o, baav qienh o, lienc huv jiex dorh muoz huaav tiex zorqv dorngh ndaanh buoz gorngv mbeix buonc waangc maiv zeiz se daaih o, yietc horngh se zoux loih yongh hoc yietc maengc caux gaanv mengh sic nyeic gaanv ndaaiv nziv dongh tengx o, ndaauv siang o, juov haang o, gorngx mbeix saanh zaauh muonc nguaaiv o, hiv jiouh o, tienx zuqc sic mbeix jiouh tien aav, tienx bienx o, aengx buonv sic jiouv div o, div bengx o, lengc daav hoic tien dorngx waangc sengx daaih o, dorngx saamv maah meih niangh hengx mbengx o, saamv nyic youh gaux sienh sic buoz lengc mborqv sengx daaih buoz gorngv daav hoic mbeix tien muonh lorngx zaux biaux daav hoic div fuqv zaux wuonc o, sic, wuonh sic mbeix wuonh biouv, zaux doz aac nyunc wangc oc. Ndienx mbeix biouv mengh oc, ziangh sengx oc, duonv ciangx oc, saanx saamv nzie oc, zengx huv huv aac henv weic loic leiz guoqv yietv ndorngx nyeic ndorngx, saanx ceng mbeix zengx mengh guv zaanh daaih doz lengh sic lengh buv aac, duqv daaih tien cuonx zorqv bieqc nyunc wangc youc bieqc seng ziv zorqv ndienx oc, guv guonh youc ndienx aac, guv leiz saamv ndienx oc, lengh wangc ziangh tien mbeix li tien oc, da'faanh aac sienx sic baac ndaanc lueic ndengc luc sic luc sueiv jauv daic, guv zaanh tien fuqv diqc fuqv yangh ganh sueih fuqv oc, gong nzoqc gamh zaah sic njiec gamh zaah sic mbuv wuonc nzienh sic ziev daaih doz, jiem njoux nyeic gaax ndaaiv nzic ceix gaaiv aac, mengh sic dongh tengx ndaaih-siang oc, juoqv haangh oc, gorngx leiz saanh zaauh muonc nguaaic oc, hiv jiouv oc, tien zuqc sic mbeix jiouv tien, tien bieqc naaiv aengx buonv sic oc, jiouv diqc oc, diqc bengx oc, lengc daaih hoic mbeix tien muonc lorngx zaux biaux, daaih hoic diqc fuqv oc, zaux wuonh aac, diqc bengx oc, zaux wuonh oc, sic wuonh sic mbeix zaux doz nyunc wangc aac, ndienx biouv mengh siang seng oc, duonv ciangx oc, saanx zaamv nziec zengx huv henv weic loic leiz guoqv nguaaic lic buonc faang diqc ziv buonc dongc oc, miuc wangc hnaangx yaauc siex ong fuqv muc siex daaih daaih wangc lueic miuc siex zingv guv daaih wangc, mbuoqc huaav sieqv meiv wuov sieqv naaiv siou niangx, saax haux ndongc nziv guanv haux nyei lorngx, haux saanh haux lengh ziv liangh ziv liouc wuonc laangh wuonc liouc fong songv guv yuonc siaauh, yaac horngc sengx zong mbeih duqv yongh hoc doz loih yongh hoc yiem maengx. Nyei siang ong ndau ga'ndiev nor mbuoqc jieqv wuov, juov haangh oc. Gorngv zeiz dorngx nor mv maaih laaic. Saanh zaauh muangx nguaaic oc, hiv jiouv oc, tien zuqc sic mbev jiouv tien aav, tien bieqc oc, aengx buonv sic jiouv diqv diqv bengh oc, lengc daaih hoic mbev tien muonh tien bengh aac. Gorngv daaih hoic diqv fuqv oc, diqv bengh oc, hnaangx daaih hoic tien muonh aav, lorngx zaux biouv daaih hoic diqv fuqv zaux wuonh oc, sic wuonh sic mbev zaux doz nyutc wangc aac, ndienx biouv mengh siangx seng oc, duonx ciangx oc, saanx zaamv nziec oc, zengc huv huv aac, henv weic lorz leiz guoqv haav gaaih saanx mengh, yungz nzoih tuv diqv yungz huov guv mborqv, feix saanh daaih ziv daav lic sienx guv, laengz ndaanx tuv diqv baav zaax, lorngx guonx cuonx ndaauv tuv diqv cuotv gengh loz nyanc, jouc ganh taaih sueih ei gorngv waangh saanx tongx, sinx ziouh suiv ziouh ndaauh zengh muoc zengh duqv muoc zic zengh, yietv ndiouh gorngv sueiv oc, daaih siec oc, lengc saanx, yaac se zong mbev duqv yungh hoc, duqv lorz yungh hoc yiem maengc, nyeic gaax ndaatv nziqc i caeqv gaaix mengh sic dongh tengx ndaauv siang o, juqv hlang o, gorngv saanx zaauh muonh nguaaiv hiv jouh o, tien zuqc sic mbev jouh tien aac, tien bienx o, aengx buonv sic jouh diqv diqv bengh o, lengc daav hoic tien muonh aac, lorngc zaux biouv daav hoic diqv fuqv zaauv wuonh o, sic wuonh sic mbev zaux doz nyutc wangc aac, ndienx biouv mengh siangx seng o, duonv ciangx o, saanx zaamv nziec o, zengc huv, henv gaengh maaih wuonh toi mborqv. Nyaam aac, buonc aac, buonc weic mbaang faang dangx yienx ndongc gaax ziqv jiemh nyei jiemh sic ziouc se faatv yienv ciqv zong dangx sic ziev. Naamh nziqc ziqc nyanc ziouc se faatv hiaangv ciqv zong ziouc sic ziev ziouc se faatv zaanv ziouc sic ziev ziouc faatv lingc yaac se ziouc sic ziev yaac se guaanv hnangv daaih naamh siouv ni gaax muonh ndaauv siangx zinh zieqv ih loix zueiz cuotv hnyouv faanv yaac se fong guon guaav zeiv yietv ndiouh nyic louc zongc yaauc siqv weic sienh zungv weic gaax sienh yaac se mbih mbaanc heuc leiz faanx corc caeqv gaaiv mengh tien diex duonv oc, yaauv ndoqc oc, mungh ndoqc oc, ciangx saanh hieh saanh gueix luv sienx zuqv aac, kuiv ndaanh weic loix luv ciangv mbev jouh naamh jouh nix jouh hengh jouh waangc oc, jouh guienh jouh zeqv jouh dangh fong songv orn huv ndoqc ciangv mbev ceng zorc nix nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv faanh oc, ndaanh yaac se seng doz zongx guon aav ndian nyic seng lorz maah oc, doz weih ndaauv hic cie hic maah saanh gueix gorngv zong seng sorng sorng nzoih gorngv laamh zong seng sorng sorng nzoih haac gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv faanh ndaanh huv sic naamh huv henv. Mbuo mborqv biaav nyei lorh, mborqv haaix naaiv? Haaix dangh ninh mbuo leiz mienv nyei lorh, mbuo mborqv gan lingh. Naaiv duqv, mbuo mborqv mbuo biouc. O, biouv wuonx biouv wuonx liz ndaauv, baac gamh hoic fongx sienx duqv, baac gamh hoic duqv sienx fongx. Biouv wuonx biouv wuonx liz ndaauv, baatv maanc caax haaux. Yaac se maanc dorh haav orm sueiv dorh muangx muangx. Yaac se duqv zongh mongx longx dorh siangx yietv piqv siouv haac yietc waeqc. Kaux mongc ciangx saang siv mbuv yaac se tiqv ngorc ndaaiv nziv hoc saeng ninv siouv tongx doz doz nyuonh dongh leih qiex cengv ziangh fin-saeng, leih fin-saeng guaix gorx fin-saeng tiqv ngorc ndaaiv nziv hoc saeng ninv siouv goiv zingx biouv wuonh liz nueic zaux siang tien ndengh laeh. O, baaix ceng dongh ndienv gong nzoh saanx zorc ceng, ceng njiec ceng maav zaux ceng orn. Juoz ndaauv ceng yuonh nzaangc nzaangc hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux biouv zaux yienx zaux sieqv leiz siangx tien ndengh, siangx tien ndengh. O, baaix ceng naamh ndienv gong nzoh saanx zorc zeqc, zeqc njiec zeqc maav zaux zeqc orn. Juoz ndaauv zeqc yuonh nzaangc nzaangc hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux sic zaux biouv zaux yienx zaux sieqv zaux doz siangx tien muonh, siangx tien muonh. Orn. Juoz ndaauv baav yuonh nzaangc nzaangc hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux sic zaux biouv gorx zaux yienx zaux sieqv zaux doz siangx tien ndengh, siangx tien ndengh. O, baaix ceng baav ndienv gong nzoh saanx zorc haac, haac njiec haac maav zaux haac orn. Juoz ndaauv haav yuonh nzaangc nzaangc hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux sic zaux biouv gorx zaux yienx zaux sieqv leiz siangx tien njouh, siangx tien njouh. O, baaix ceng zongx ndienv gong nzoh saanx zorc waangc, waangc njiec waangc maav zaux waangc orn. Juoz ndaauv waangc yuonh nzaangc nzaangc hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux sic zaux biouv gorx zaux yienx zaux sieqv leiz siangx tien ndorngc, siangx tien ndorngc. Mbeix ndaauv siangx yietv gaaix ndaaih nyic gaaix, m'sic zaux sic zaux biouv zaux sieqv siangx jiem gaaix. Cuv biouv baav zengx biouv baav zengx, in horc zaux biouv siangx tien ndengh. Cuv biouv baav nyouh yaac se biouv baav nyouh, in horc zaux sic zaux biouv siangx tien njouh. Cuv biouv yaac se baav yuonh biouv baav yuonh, m'sic zaux biouv siangx tien muonh. Cuv biouv baav lorngh biouv baav lorngh, m'sic zaux biouv siangx tien ndorngc. Cuv biouv yaac se baav sic m'sic sieqv, ceng daaih guangc dongh kuv siou nzoih. Sieqv daaih horngh horngh zengx sic huv o, sieqv daaih nzic nzic zengx faanx mengh. Weic m'ndaaih nzic sieqv ziangx loih, sieqv ziangx loih, suv naanc sieqv biouv naanc sienx. Weic yienc weic se zaux sic zaux biouv zaux sieqv zaux yienx zaux doz loz-guon muonc. Zaux sic zaux biouv zaux sieqv zaux yienx zaux doz tien ndorngc noic. Song sic song biouv song yienx song sieqv song doz nyunc waangc muonc. O, yie se mengh gorx hiv aqv faanx faanx, fongc ceng zaux sic liangx sieqv nyanc. Dorngc ndaanh yaac se zieqv baatv gaax nzienx lamh o, nzuonx zaux i huaanh doz ndienh nzienx. Saax zieqv sic nziec setv guaix jiem, mbiorqc njaaux nziec sic jauv lienx doz. Siang gaaix baatv ziqc haaix gaaix nzic weic m'ndaaih nzic jiex liangx yuonh, jiex liangx yuonh. Yie se mengh gorx hiv yaauc yaauc, zaux sic zaux biouv siangx tien njouh. Zaux sic zaux biouv zaux sieqv zaux doz tien ndorngc noic, song sic song biouv song doz nyunc waangc loz zaux. Sic tien, wuonh sic wuonh zorngc sic tien hiv i song sic song biouv song sic yaac se song sieqv song yienx song doz nyunc waangc nzienx. O, ceng ciqv horv nyienh loic zaux biouv, ceng daaih horv nyienh loic zaux ziangx. Horv nyienh zaux ziangx mingh nzengc nzic i mingh nziangx cuonx porv huv lienh lorz. Se ngorc yaauc waac maa loic zaux biouv, daaih loic zaux biouv siangx tien ndengh. Naamh nyienh bienx yaauc naamh zorngh gorx, saanx zorqv linv lorz siou div nzorngc. Ninh nyanc bienx njaaux ndaauh saan longh fongc faanv o ndaauh siangx nzamc sorngx dueiv jiem caa nzienh ndaauh dueiv daaih jiem caa jiem eix cepv. Ho ndaauh yaac zorqv mungv jiem goux zorqv hiaangx tien ndorngh dueiv baac dauh yie wuonh dueiv zorqv tuonv mbengx saang. Ngorc yaauc loz guonh cien ndaaih nzic i nienh dorngh saam baatv ndaauh sic heuc faanh zorqv sic muonc. Laeh ndaauh daaih seng tien hungh saav mauz, saan zorqv linh lorh longc fong ih, caux ziemx sic nziex setv guaix jiem, nyorx yaauh nziex sic jauv lienh doz. Haav cueix saan seng sai ngau jiem buv gorqv m'sic ndaangc ndaangc zoux se zaux biouv zaux yienh zaux sieqv fangx huoqv leiz jiepv siux nzienh, jiepv siux nzienh. Yaac wangc se-diex kouv tiux huaax dangh gaax. Kouv se-diex tiux huaax dangh gaax. Huoqv yiem ganh baac baanh jienv loix nzoih, laav laav liz, liz laav lienh, yaac yiem diemv huoqv huoqv siux nzienh. Laeh yaac nyienx yaac se mbeix aqv, tien siangx yaauv yuonh coqv daav sueiv, div zongh yaac huoqv huaax daav nzienh, nzienh soqv cueiv sueiv coqv nzienh, hingh sic gaax nor kuv muonc nzienh, ciqv huoqv huaax nzienh huoqv hongx hongx, yaac yiem daaih jienv huoqv siux ndongc. Yaac nyienx daaih jienv ceng loix huoqv yiem ganh baac baanh jienv loix congx, laav laav liz, liz laav lienh, yaac yiem daaih jienv huoqv siux nzienh, yaac yiem daaih jienv ceng loix huoqv yiem ganh baac baanh jienv loix nzoih, laav laav liz, liz laav lienh, yaac yiem daaih ziqv daaih nzienh gengh baac faatv o, fongc cueiv zaangc siang daaih lorz tien, fongc ceng huoqv luonh saamv guonx, benx ziangx hongx huoqv huaav gueix tien, huaav gueix tien, huaav gueix tien, huaav gueix yiem fuqv jiv liangh yuonh, weic mbaamz gaax ziqv jienv nyienh jienv sic heuc la'orc faanx corc caeqv gaaiv, mengh tien diev duonv nguaaiv guaaih ciangx saanx, yaac se buv laah liz buv orn gaax ziqv mbaangv cien nienh. Mbaeqc fongc ceng taaix siangx liz lorh huoqv siang tien, miuc miuc ziqc jiemv hiuv o taaix waaic nyinh ceng jongx, muc jiex muc siangx se aengx fuqv luh huaav guangc mengh, zeiz se zaux muc zongx, yuonh ndaanh gorngv saam faang, zanc jiex zanc siangx se aengx fuqv luh daaih saan tong, yuonh mbaangc daaih tien cuonx, yuonh jongx guv siangx daaih ndaauh daaih mv lueic, jiepv huoqv duqv huoqv ndaapv, jiepv huoqv luonh jiepv huoqv ciex, mbaeqc jiepv aqv huoqv ciex, yaac se gorngv maah sic gaaix siauv nziex duqv daaih hoic diqc fuqv zaux muc zongx, fongc ceng mv sic liz saamv luv, jiex ceng tien sic siouc yienh guonx, zeiv lengh mongc ziangx zaux njiec fongc o caqv songv weic ndaanh yaac se mbaeqc weic aqv ndorh yaac se caqv songv haav ndaanh weic daaih saanx, caqv siouv guonx yaac se weic daaih ziangx, zong lengh saanx ceng luv yuonh dengx, ziepc gorqv yaac se faanh hiaangx ceng gorqv lengh mbaaih dengx haav ndaanh nzienh, sic siangx nyienh maanc dorh gengh fongc o saan ndaanh weic haav yaauv lorngx mengh, siangx daaih haav nzienh m'hnaangx haux, binv ziangh faaux sueih goiv lorngx saanx, hoic ndaanh zieqv ziouv m'sic doqc o sic faang nyienh yiem haav ndaanh nzienh, zorc yaac se zorqv zengx yaac se haav ndaanh nzienh, fuqv ndongh zorqv zengx faatv, sic fuqv zorqv faanh njoux liangx maanc, baac eix sic zieqv saan zorqv luv fuqv gueiv buonv yuonh daaih lorz naaic, fongc ceng cuv sic jiepv buonv sic, zengx nqaaux cien sic duqv huv sic, zaux nqaang laaix hnaangx liuz sonc sic siangx, weic lorz yiem gauh baac ziqc nyic, jiex ceng caqv seng zengx faaux gaux, nziex mor siou guaix zaux faanx faanx, ndaaix nziv yietv saan nzuonx baaix ceng, saangc yuonh gaux nziv yietv nzoih lamh, gong nzoqc doqc deix saan sic yaauv lengh, siang tien ndongc doqc deix caqv nyieqv miev maengx, guaix m'ceng seng baac daav lauh. Orv, m'sic yaac se jiepv jiepv zongc nzienh nzienh saang, zongc maa yaac se maa hnaangx aqv, zongc nzienh bienx saaiv, zongc maa bienx njiec, zongc gueix ziouv muonh longc ziouv yaauv gong lauh. Faang dangx yaac se naaiv mbaeqc yaac se oix daaih, yaac se naaiv mbaeqc yaac se suov mbuoqc hoic ndaatc sic. Naaiv se faaux zunh liouh linh faang teix yaac se naaiv yaac se douc huaax yaac se oix daaih, yaac se goiv baav goiv maanc nyaanh zinh yaac se wuonh sou yaac se wuonh zorngc aqv, nyutc daaih guv jong yaac se mienh mienh se siou laengh yaac se siou norqc aqv. Yaac buv yaac jaux nyutc daaih guv jong yaac se siou laengh siou norqc, m'se caux jaiv wiangh biuv yietv haamh biuv yienh yietv zeiv, yaac se wiangh siex siex yiem siex yaangh yietv ndoqc goiv baav goiv maanc, m'se goiv sou goiv zorngc tipv sou tipv zorngc lungh linh nzoih maa i cie, yaac se lungh linh nzoih maa yangh jauv siou laengh sengx jauv siou norqc yiem jaux wiangh gaanv cunx guiex zinh zeiv nyaanh zinh, yaac se wuonh sou yaac se wuonh zorngc oix daaih yaac se siou laengh siou norqc, m'se yuonh songx sic tien muonh haaix. Mv buonc. Ho, haaix gaaix songx biouv songx sieqv songx yienh gong-nzou li wuonc aac, zengc li wuonc zengc, cuqv sic yuonh songx buonv sic yuonh songx, yuonh songx yaac se cai gaaih wiangh biuv yaac haamh, Biuv yienx yaac zei, yaac se wiangh siex siex yiem siex yaangh yienx ndoqc goiv baav goiv maaz goiv ziv zien zih ngaanc nzienx longx lienc nzoih maaz. I cie i ndiouh yaac se yietc baav nyic saac faanx yaac se i cie i ndiouh luc saac faanx i cie i ndiouh saac saac luc faanx zien ziv baav maaz li li lienh lienh. Lueic lueic soqv soqv siangx tienx naaiv ndengc siangx tienx ndengc songx nzienx songx maaz songx doz kuv guon ndienx songx ngaaz biouv mbeih songx siex songx yienx songx doz nyutc waangc ndengc nyutc waangc ndienx siangx ziepc qiex hoic fong doz buv ngorc haac gaaix gaax zic ndaaiv nzic sic jiv daav orn nengc waangc hengx loz hengx. Ho, yaac se zongx gaaix mbeih songx ngaaz biouv mbeih songx siex songx yienx yaac se songx ngaaz siex songx doz nyutc gongx nzoz li wuonx aav nyouc li wuonx nyouc zuqc sic yuonx songx buonv sic yuonx songx yuonx songx yaac se caix gaaix wiangx biuv yaac hamc biuv yaac yaac zei. Yaac se mbeih aav yaac se wiangh siex siex yiem siex yaangh yienx ndoqc goiv baav goiv maaz goiv ziv zien zih ngaanc nzienx longx lienc nzoih maaz yaac se mbeih aav i cie i ndiouh yietc baav nyic saac faanx i cie i ndiouh luc saac faanx i cie i ndiouh saac saac luc faanx zien ziv baav maaz li li lienh lienh. Lueic lueic soqv soqv siangx tienx naaiv njouc siangx tienx njouc songx nzienx songx maaz songx doz kuv guon ndienx songx ngaaz sengx songx doz aav songx biouv mbeih songx siex songx yienx songx doz nyutc waangc njouc nyutc waangc ndienx siangx mbeih ziepc qiex hoic fong doz buv ngorc haac gaaix gaax zic ndaaiv nzic sic jiv waangc cinx ciouc waangc cinx loz ciouc. Ho, siangx gaaix songx ngaaz biouv mbeih songx siex songx yienx gongx nzoz li wuonx aav guonc li wuonx guonc zuqc sic yuonx songx buonv sic yuonx songx yuonx songx yaac se mbeih caix gaaix wiangx biuv yaac hamc biuv yaac yaac zei goiv baav goiv maaz goiv ziv ngaanc nzienx wiangh siex siex yiem siex yaangh yienx ndoqc yaac se tipv biouv tipv siex tipv yienx ngaanc nzienx gauh longx lienc nzoih maaz i cie i ndiouh yietc baav nyic saac faanx i cie i ndiouh luc saac faanx i cie i ndiouh saac saac luc faanx zien ziv baav maaz li li lienh lienh. Lueic lueic soqv soqv siangx tienx naaiv muonc siangx tienx muonc songx nzienx songx maaz songx doz kuv guon ndienx songx ngaaz biouv mbeih songx ngaaz yienx mbeih songx siex songx doz nyutc waangc muonc nyutc waangc ndienx siangx mbeih saau qiv wuonc se hoic fong doz ziepc qiv hoic fong doz buv ngorc haac gaaix gaax zic ndaaiv nzic sic jiv daav tuonx yuonh waangc huonc loz huonc. Ho, sic gaaix songx ngaaz biouv mbeih songx siex songx yienx gongx nzoz li wuonx naaiv korngx li wuonx korngx zuqc sic yuonx songx buonv sic yuonx songx yuonx songx yaac se mbeih caix gaaix wiangx biuv yienx hamc biuv yienx yietc zei yaac se goiv baav goiv maaz goiv ziv zien zih ngaanc nzienx yaac se tipv sou tipv zorngh ngaanc nzienx longx lienc nzoih maaz yaac se i cie i ndiouh yietc baav nyic saac faanx i cie i ndiouh luc saac faanx saac saac luc faanx zien ziv baav maaz li li lienh lienh. Lueic lueic soqv soqv siangx tienx naaiv ndorngx siangx tienx ndorngx songx nzienx songx maaz songx doz kuv guon ndienx songx ngaaz biouv mbeih songx ngaaz siex songx yienx songx doz nyutc waangc ndorngx nyutc waangc ndienx siangx ziepc qiv hoic fong doz buv ngorc haac gaaix gaax zic ndaaiv nzic sic jiv daav orn korngx waangc sorngh loz sorngh. Orv, zuqc sic yaac se yuonx songx buonv sic yuonx songx. Saa guonx yaac se cie siangx yaac se ngauh gorqv yaac se cie siangx aqv. Ih siam se sienx siangx. Sienx siangx yaac se naaiv yaac se caix gaaix wiangx biuv yienx hamc biuv yienx yietc zei yaac se wiangh siex siex yiem siex yaangh m'se yietv ndoqc aqv. Yaac se oix daaih borqc jiex yaac se sienx siangx aqv. Duqv. O, yaac se mengh gorqv yaac se hiv aqv, yaauc yaauc siang se nyunc daaih guv jongc zepv zoih bienx tien ndaauv, nyunc daaih guv jongc bienx tien zoih o, m'sic tuix buv mbeix laav faanh loz ndaanx duonx ciangh loz saanh. tien cuonx zorqv bienh nyunc waangc, youc bienh seng ziv zorqv ndienx guv guon, youc ndienx guv leiz zaamc ndienx o leiz waangc. Ziangh tien liv tien daaih faah sienc si baac ndaanc weic ndengc luc si luc sueih ei jauv daaih guv zaanh. Tien fuqv div fuqv yaac gan sueih fuqv gong nzox gamh zaaih sic yiez gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doz jiem njoux. Cien bengx maanv maa buv luc congx bengx yaac horngc sengv zong mbetv duqv yongh hoc, duqv lorh yongh hoc nyei mengh. Yaac se ndongc nziv caix gaaiv mengh sic nyeic gaaiv ndaaiv nziv dongh tengx oc. Ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanc. Mingh laapv faanv ndaanc nzih muc liouc laapv liouc faanv ndaanc. Lih nueic eix dengv ciem oc, ndaauv. Se ciem ndaauv yaac duonx sanc yaac duonx ciem mueiz yaac heuc guaav yaac leiz. Huv, huv, hec, weic lorz leiz guoqv. Mbaeqc yaac se caix gaaiv mengh sic hoic ndaanc sic liangx mengh ndongc nziv gorngv sic yiem yaangh. Sic mbuv leiz daaih cuv buonv oc, nyic sic yaac horngc seng zong mbetv duqv yongh hoc duqv lorh yongh hoc yaac mengh. Caix gaaiv mengh sic liangx mengh ndongc nziv nyeic gaaiv ndaaiv nziv dongh tengx. Ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanc. Mingh laapv faanv ndaanc nzih muc liouc laapv liouc faanv ndaanc lih nueic dengv ciem oc, ndaauv. Dongh tengx. Ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanc. Mingh laapv faanv ndaanc nzih muc liouc laapv liouc faanv ndaanc mbeix dengv ciem oc, ndaauv. Huv, huv, hec, weic lorh leiz guoqv nguaaic liz siangx gaaiv hoic tien laapv div buonv guv waac daaih waangc. M'daaih caav sengx guiangh fuqv lengh waangc jaax tien lueiz zuqv lueiz lengh daaih waangc liz gaav mbenc dangv mbenc dengv korngx hi yongh zengx daauv guaang oc qienx longx. Jaax jinx waangc muh niangh niangh waangc nzox tien ziangx waangc nzox oc dic ziangx youc cie dapc cie fuqv hi siev maih oc jiem sien oc. Hongh sienx siou sien aac niangh niangh. Baac gaaix kaav gaaix daaih waangc yaac horngc seng zong mbetv duqv yongh hoc, duqv lorh yongh hoc yaac mengh. Yaac se ndongc nziv caix gaaiv mengh sic liangx mengh ndongc nziv nyeic gaaiv ndaaiv nziv dongh tengx. Ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanc. Mingh laapv faanv ndaanc nzih muc liouc laapv liouc faanv ndaanc lih nueic dengv ciem oc, ndaauv zaamv nziex zengx. Huv, huv, hec, weic lorh leiz guoqv nguaaic liz haaix gaaiv saan mengh. Yungz nzoih tuv div yungz hiuv guv mborqv feix saan daaih ziv daaih liz sienx guv. Laengh ndaanh tuv div baav zaax oc lorngx guonx, cuonx ndau tuv div cuonx gengh loz nyienx. Jiem gaangh taaix sueiv gorx waangc saanc tongx senx ziouh suiv ziouh ndaangh zengh muoc zengh duqv muoc zic zengh. Yietv liouh gorngv sueiv oc daaih siou oc lengc saan. Yaac horngc mbaeqc seng zong oc duqv yongh hoc, duqv lorh yongh hoc caix gaaiv mengh sic liangx mengh ndongc nziv nyeic gaaiv ndaaiv nziv dongh tengx oc. Ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanc. Mingh laapv faanv ndaanc nzih muc liouc laapv liouc faanv ndaanc lih nueic dengv ciem oc, ndaauv. Duonx ciangx saanc huv, huv, hec. Nyei maa buonc aac buonc weic mbaangc faang dangx yietc ndongc gaav ziv jiem nyei jiem sic. Ziouc se faix yienh zic zong dangc sic ziev guanv haav daaih naamh siouv ni gaav muonh ndaauv siangx. Ninh ziouc ih loix faang dangx yaac se biei weic sienh zuqv oc biaa weic gaax sienh. Yaac se mbic mbaanc yaac se heuc leiz faanx corc cai gaaiv mengh tien diepv duonh oc yaauv ndoqc. Muc ndoqc ciangx saanc hieh saah guei luv sienh zuqv aac guei ndaanh weic loix. Luv ciangx jouh naamh jouh nic jouh heng jouh wangc jouh bienh jouh zeqv jouh dangh fungx songv orn huv ndoqc ciangx mbaeqc ceng zorc oc nic. Yietv nzoih oc yietc nzengc gorngv faanh oc ndaanc. Yaac seng seng doz zungv buo naaiv ndian nyic seng lorqc maah oc doz weic ndaauv. Hieh hiv maah, saanh gueix gorngv zong seix sorngx sorngx nzoih gorngv laangz, zong seix sorngx sorngx nzoih haav gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv faanh ndaanx. Tien cuonx zorqv bienh nyunc waangc, youc bienh seng ziv zorqv ndienx guv guon, youc ndienx guv leiz, zaamc ndienx o lengc waangc. Ziangh tien liv tien daaih faah sienc si baac ndaanc weic ndengc luc si luc sueih ei jauv daaih guv zaanh. Tien fuqv div fuqv yaac gan sueih fuqv gong nzox gamh zaaih sic njiec gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doz jiem njoux. Cien bengx maanv maa buv luc congx bengx yaac horngc sengx zong mbeix duqv yongh hoc, duqv lorh yongh hoc yaac mengh. Yaac se ndongc nziv caix gaaiv mengh sic nyeic gaaiv ndaaiv nziv dongh tengx oc. Ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanc. Mingh laapv faanv ndaanc nzih muc liouc laapv liouc faanv ndaanc. Lih nueic eix dengv ciem oc, ndaauv. Se ciem ndaauv yaac duonx saanh yaac duonx ciem mueiz yaac heuc guaav yaac leiz. Huv, huv, buonc aav, buonc weic mbaangc faang dangx yietc ndongc gaav ziv jiem nyei jiem sic. Ziouc se faix yienh cic zong dangc sic ziev guanv haav daaih naamh siouv ni gaav muonc ndaauv siangx. Ninh ziouc ih loix faang dangx yaac se biei weic sienh zuqv oc, biaa weic gaax sienh. Yaac se mbic mbaanc yaac se heuc leiz faanx corc caix gaaiv mengh tien diepv duonh oc, yaauv ndoqc muc ndoqc ciangx saanx hieh saangv guei luv sienh zuqv aav kuei ndaanh weic loix. Luv ciangv jouh naamh jouh nic jouh heng jouh wangc jouh bienh jouh zeqv jouh dangh fungx songv orn huv ndoh ciangv mbaeqc ceng zorqv oc, nic yietv nzoih oc, yietc nzengc gorngv faanh oc, ndaanc. Yaac seng seng doz zong guon aav ndian, nyic seng lorqc maah oc, doz weic ndaauv. Hieh cie mbaeqc hieh maah, saanh gueix gorngv zong seix sorngx sorngx nzoih gorngv laangz, zong seix sorngx sorngx nzoih haav gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv faanh ndaanc. Yie naaiv cuotv naaiv. Naaiv ndau nqaang mv buatc nyungc lorqc. Yie ndiev faaux naaiv. Naaiv cuotv naaiv. Hnangv laaic heuc yoix loh. Mv gaengh biangh aqv. Naaiv se naaiv. O, dauh zoux mv mbui aqv. O, nyei se meih gorx hiv yongc yongc, guaav caqv gorx uv weic gaax siec gorx caqv ndaanh zongc, beiv qaqv aav caqv aav qiex lienh zongc, se gorx nziex sanh orv guaiv yaac se gorx aav suqv loic guatc siangx o suqv gorx gorx ciem ndaauh ciem mueiz zongc. Sa se gorx meih gorx hiv faanx faanx, guaav caqv gorx biaa weic gaax siec gorx caqv qiex lienh aav saanx, yaac se gorx ciangh sanh ziouc zuqv orv guaiv mbeix aav ciem ndaauh se suqv guatc siangx, mbeix guaav siangx gorx ciem ndaauh yaac se gorx ciem mueiz nzenx duoh faanx. Haav faanx ndaanh, yaac se gorx biaa weic gaax siec naaiv waanc wuonh mbeix guanh caqv liuz, mbeix guanh siangx gorx qiex lienh aav winx jaax ziouc zuqv soqv soqv mbeix gorngv mbeix aav ciem loz ndaauh. Ho, leiz guoqv gaax ziqv siangx miuc lienc zaauh dorngh waangh seng daaih o, dorngh saamx o, mingh niangx hengx mbengx saamx nyic youz gauv sienh sic buc leiz m'mborh seng daaih buoz gorngv juqv haa o, sic luc njiec bengx maaz, yaac horngc seng zong mbeih duqv yongc hoc doqv lorh yongc hoc yaac maengx ndongc nziv caix gaaiv mengh sic nyeic gaav ndaaiv nziv luoz maengx ndongc nziv dongh tengx ndaauh siang o, dengv ciem o, ndaauh ciem ndaauh yaac duonx mbeix saanh yaac duonx ciem mueiz yaac heuc guaiv yaac heuc hieh saanh duonx guei hieh saanh loz sienh zuqv gorqv guei sienh zuqv aav ndaanh cien nienh maanc doic o, baav cien o, lienc maengx tien diepv duonx maanc cien nienh yaac yaauc gaax saanh mbeix cien lienh mbeix weih ndaauh nzuonx zongc yaauc siang seng o, zorqv zengx o, maengx baac zengx cien lienh nguaaiv guaaix mbeix longx nyienx o, dengx nguaaiv guaaix cien lienh gaax saanh weih ndaauh nzuonx zongc yaauc siang seng zorqv zengx maengx biux maengx aapv zoih mbeix nyunc wangc ndienx wuonh sic daaih sorv zong guonh o, saaux hoh doic cien lienh mbeix weih ndaauh nzuonx aapv haaix youh gorx zinv zueih haangh. Hu, henv weic lorz leiz guoqv yietv ndorngx nyeic ndorngx saanh ceng zengc mengh gux zaanh daaih doz lengh sic youz ndienx o, gux leiz saamx ndienx lengh waangc ziangh tien liv tien daaih faah sienh sic baac ndaanc lueic ndengc luc sic luc sueih jauv daaih gux zaanh tien fuqv div fuqv yaac gaanh sueih fuqv o, gong nzox gaamh zaaih sic yiec gaamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv o, daaih doz jiem njoux cien bengx maanc maaz buv luc zongx bengx ceix gaaiv mengh sic hoic ndaanc sic yaac se liangx mengh ndongc nziv gorqv sic yiem yaangh sic mbuv o, leiz daaih cuqv buonv aav nyic sic Yaac horngh sengx zong mbeix duqv yungh hoc, duqv lorh yungh hoc yiem maengx. Ndongc nziv caeqv gaanv mengh sic nyeic gaaih, ndaix nzic oc, dongh tengx oc, ndaauv siang oc, dengv ciem oc, ndaauv ciem ndaauv yaac duonx mbeix saanh yaac duonx ciem mueiz yaac heuc guaav yaac heuc. Hieh saanh duonx guei mbeix hieh saanh aac, luc sienh zuqv gorqv guei sienh zuqv ndaanh. Cie nienh maanc doic oc, oc, baav cien oc, lienc mengh tien diepc duonx maanc cien oc, nienx yaac yaauc gaax saanh cien lienh weih ndaauv, nzuonx zongc yaauc siang-seng oc, zorqv zengx oc, mengh nguaaiv guaaih mbeix cien lienh oc, gaax saanh aac, weih ndaauv nzuonx mbeix zongc yaauc mbeix cien lienh nguaaiv guaaih mbeix longx nyienh dengx. Biouv mengh aapv zoih mbeix nyunc waangc, ndienx wuonh sic daaih sorv zong guonh oc, saaux. Yaac se yaac yaauc cien lienh mbeix gaax saanh weih ndaauv, nzuonx aapv haav youh gorx zinv zueih hnaangx. Hu, hu, henv weih lorz leiz guv nguaaiv liz buonc faang, deix ziv buonc dongh oc, miuc waangc hnaangx yaauc. Sieqv ong fuqv muc sieqv daaih daaih waangc lueic miuc sieqv zingv guv daaih waangc. Mbuo huaav sieqv meih eix mbuo sieqv naaiv siou niangh, saah hauv ndongc nziv guanv haac orv nyei lorngx. Hauv saanh hauv lengh ziv liangh ziv liouc wuonc laangh wuonc liouc fong songv guv yuonx siaaux. Yaac horngh seng zong mbeix duqv yungh hoc, doz loih oc, yungh hoc yiem maengx. Ndongc nziv yaac heuc guaav yaac heuc. Hieh saanh mbeix duonx guei, hieh saanh aac, luc sienh zuqv gorqv guei sienh zuqv ndaanh. Cie nienh maanc doic oc, baav cien oc, lienc yaac yaauc cien lienh weih ndaauv, yaac se mbeix cien lienh mbeix nguaaic guaaih oc, longx nyienh oc, dengx yaac yaauc mbeix cien lienh mbeix nguaaic guaaih weih ndaauv, nzuonx zongc yaauc siang-seng oc, zorqv zengx oc, mengh mbeix yaac se biouv mengh mbeix aapv zoih nyutc waangc aac, ndienx biouv mengh mbeix aac, wuonh sic daaih sorv oc, zong guonh oc, mbeix gaax saanh weih ndaauv, nzuonx aapv haav youh gorx zinv zueiz hnaangx. Hu, hu, henv weih loix leiz guv nguaaiv liz siangx gaaih hoic tien. Laapv diuv buonc guv daaih waangc, m'ndaangc caqv sengx biaav fuqv lengh waangc jaax tien lueiz zuqv lueiz lengh daaih waangc. Liz gaav mbengh dangv mbengh dengv korngc hieh yongh zengx daauv guangc oc, qiex longx jaax-jinv waangc muv niangh niangh waangc nzoz tien ziangx waangc nzoz deix ziangx. Youh cie daapc cie daaih waangc fuqv hieh sieqv meiv jiem sienx hongh sienx siouv sienx niangh niangh. Baac gaaih oc, kaav gaaih daaih waangc. Yaac horngh seng zong mbeix duqv yungh hoc duqv lorh yungh hoc yiem maengx. Ndongc nziv caeqv gaaiv mengh sic dongh tengx ndaauv siang oc, dengv ciem oc, ndaauv ciem ndaauv yaac duonx saanh yaac duonx ciem mueiz yaac heuc guaav yaac heuc. Hieh saanh duonx guei mbeix hieh saanh aac, luc sienx zuqv gorqv guei sienx zuqv ndaanh. Cien nienh maanc doic baav cien oc, lienc cien lienc nguaaiv guaaih mbeix longx nyienh oc, dengx mbeix yaac se nguaaiv guaaih mbeix cien lienh mbeix gaax saanh weih ndaauv, nzuonx zongc yaauc siang-seng oc, zorqv zengx oc, mengh biouv mengh mbeix aapv zoih nyutc waangc oc, ndienx wuonh sic daaih sorv zong guonh oc, saaux hoc doic cien lienh mbeix weih ndaauv aac. nzuonx, aapv haaix youh gorx zinx zueiz hnaangx. Hu, henv, weic lorz leiz guoqv nguaaiv liz haaix gaaix saanx mengh, yungz nzoih tuv div yungz huoqv guv mborqv feix saan daaih ziv daav liz sienx guv, laengz ndaanx tuv div baav zaqc lorngx guonx, nzuonx ndaauv tuv div cuotv gengh loh nyienx jiemx gaax taaix sueiv gorx waangh saanx tongx, sinx ziuh suiv ziuh ndaangc zengh muoz zengh duqv muoz zic zengh, yietc liuh gorx sueiv daaih siouc lengx saanx, yietc horngc seng zong mbe duqv yongh hoc, duqv lorh yongh hoc yietc mengh, ndongc nziv caic gaaix aqv, mengh sic nyeic gaaix, ndaauv nziouv dongh tengx, ndaauv siang oc, dengv qiemx oc, ndaauv qiemx ndaauv yaac duonv saanh yaac oc, duonv qiemx mueiz yaac heuc guaav yaac heuc, hieh saanh duonv guei hieh saanh aac, luc sienh zuqv gorqv guei sienh zuqv ndaanx, cien nienh maanc doic aeqv, baav qienh oc, dengx yaac yaac mbe maiv saeng nguaaiv guaaih mbe qiex lienh gaax saan weih ndaauv nzuonx, zongc yaac siang-seng oc, zorqv zengx oc, mengh hnaangx. Hu, henv, nyei maa buonc aac, buonc weic mbaamz, faaux daaih yietc ndongc gaax ziv jiex nyei jiem sic zeuv se faaux yienh oc, cih zongc daaih sic zieqv guanv haav naamh nziv zic nyienx, zeuv se faaux hiaangv cih zongc zeuv sic zieqv zeuv se faaux zanv aac, zeuv sic zieqv zeuv faaux lingh zeuv sic zieqv hiungx ndaaix, yaac se mbe guanv haav horpc gaax daaih naamh siuv ni gaax muonc ndaauv siangx oc, weic loix siangx dangc yaac se yietv zieqv ih loix fongc guon guaav zeiv cueiv cuonv hnyouv fatv, fongc guon guaav zeiv taaix guaav caax seng, ziouv youz huv maengx sengx dangx, yietv ndiouh nyic louc, zongc yaac siv weic sienh zuqv weic gaax sienx, mbic mbaanc heuc leiz faanx corc caeqv gaaiv mengh tien diemv duonh oc, yaauv ndoqc mungz ndoqc ciangh saanx, hieh saah gueiv luv sienh zuqv kueix ndaanx, weic lorz nduqc ciangv mbe joux naamh, joux nyic joux hengh joux waangc, joux guienh joux zeqv joux daaih fong songv orn huv ndoh ciangv mbe ceng zoux nyic, nzoih nzoih nzaeng nzaeng oc, gorngv faanx oc, ndaanx yaac seng seng doz zungv guon aav ndian nyei seng lorqc maah oc, doz weih ndaauv, ih cie hi maah sanh gueix, gorngv zong seng sorng sorng nzoih gorngv lamh, zong seng sorng sorng nzoih haac, gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv faanx ndaanx huv. Mingh saa dieh bung hnangv, cingx siepv. Hnoi waac guaix sanh tongx, tien haac guaix sanh duqv paav ngorc, sic nziex mouc gorx siou guaix zaux faanv faanv. Ndaix nziqc gorx yietv sanh nzuonx baaix ceix, sanh njuov gorx caav ziaav caav muonc ndengc. Fongc ceng siangx njuov gorx ndorngx ziangh guonx, ndaauv daaih ceng sic caav ziaav gorx caav muonc ndengc. Fongc ceng gorx ziangh guonx, sanh daaih lauh liqc gorx caav buv jiem. Nyei zorc nyuv waac gorx ndienx siaav caatv, yietc zorqv gorx wangc huonh qiex muonc. Lengh bengx aac, hiv mbic duqv paav miuc, mbe yaac se gorx duqv porv miuc. Sic aac nzuonx gorx siou guaix gorx zaux faanv faanv. Ndaix nziqc gorx yietv sanh nzuonx baaix ceng, sic caav ziaav gorx caav muonc ndengc. Fongc ceng haav yuonh ziouc ziangh guonx, yiec gorx caaix ngorc zorqv ciangx sanh. Jiem nyei gorngv mv sic jouc ceng ngorc, mbe sic nziex mouc gorx siou guaix nzuonx faanv zaux faanv faanv. Ndaix nziqc gorx yietv sanh nzuonx baaix ceng, sic caav ziaav gorx mbe doz saac ciangx. อันนี้สี่ครับ Kouv faaux weic jaav sien suv ziux bungx mingh cien lienh, tien tangh duqv dix siang sin. Daaih meih yaac laaih. Daaih meih naaiv ziouc se faaux weic jaav sien suv qiex bungx mingh cin linh cin zorqv tien tangh duqv dix siang sin. Jaax-zih yuonx heuc buqc yuonx heuc. Daaih meih jaax-zih yuonx heuc yuonx gaav yuonx lih jin njiec jin sic uv su dang zaaix san tin daax daaux mienv cien touh ciangx. Sic zienx yaac se yienh waangh mienv cien touh siangx. Jaax-zih yaac se yuonx heuc yuonx gaav san bei san jaax hiaaz laaih. Daaih meih in bei jiex duonx yangh bei zih lux. Daaih meih sinx bei sinx linh hiaaz laaih. Daaih meih in bei jiex duonx, in bei jiex duonx yangh bei zih lux, sinx bei sinx linh. Daaih mueiz yangh bui yangh bei yaac se cuotv siouv fen hnyouv, cuotv siouv fen lih, in bei jieqv duonx, yangh bei zih lux, sinx bei sinx linv hlaax laaih. Daaih mueiz sinx bei sinx linv hlaax laaih. Daaih mueiz in bei jieqv duonx, daaih tangx gorqv ziou saan ziangh jun jaa qiex daaih fei, sinx bei sinx linv hlaax laaih. Yauz nor gorx sorv maah, kuonv kouc qiex maah. Sinx gong sinx muv siang in bin in zunx siang sin. Naaiv meih hiaaz laaih. Naaiv ziouc se faaux weic jaa-sien suv qiex bux mingh cin linh cin zorqv. Naaiv sinx gong sinx mouz yaac se in bin in ziangx yaac se naaiv kueih longh yaac se in bin in ziangx. Jaax-zih njuonx heuc buqc njuonx heuc. Daaih meih jaax-zih njuonx heuc njuonx gaav njuonx lih san bei san jaux hiaaz laaih. Daaih meih yangh bei zih lux, in bei jieqv duonx. Daaih meih in bei jieqv duonx, sinx bei sinx linv. Daaih meih yangh bei caux siouv fen heuc, in bei jieqv duonx, yangh bei zih lux, sinx bei sinx linv. Ziouc se faaux weic jaa-sien suv saeng zoih yangh bin suv qiex bux mingh cien lienh se yuonh jaa jinx wangc fuqv muv siang sin. Daaih meih yaac se naaiv ziouc se faaux weic saeng zoih yangh gen sic siangx suv qiex bux mingh cin linh cin zorqv, yaac se winh jaa baeqc kuv jinx wangc fuqv muc ciang sin jaax-zih njuonx heuc buqc njuonx heuc. Daaih meih jaax-zih njuonx heuc njuonx gaav njuonx lih jin njiec jin sic uv su dang zaaix san cin daax daaux mienx cien touh siangx sic zienx yienh wangc san bei san jaux hiaaz laaih. Daaih meih sinx bei sinx linv uv su yinh i yangh jaux caux siouv fen heuc. Daaih meih hieh zienh orqc gueiv mv gaamv buv zoux, yangh bei caux siouv fen heuc, in bei jieqv duonx, yangh bei zih lux. Daaih meih in bei jieqv duonx hiaaz laaih, jitv duonx. Daaih meih in bei jieqv duonx, yangh bei zih lux caux siouv fen heuc. Cin linh cin zorqv, gorngv nyei ziouc suqc diev jaa-sien suv qiex bux mingh cien lienh, yuonh jaa jinx wangc fuqv muv siang sin. Daaih meih hiaaz laaih. Daaih meih yaac se naaiv ziouc sic zieqv sic jaa-sien suv saeng zoih yangh gen sic siangx suv qiex bux mingh cin linh cin zorqv yaac se winh jaa yaac se naaiv jinx wangc fuqv muc ciang sin jin njiec jin sic jaax-zih njuonx heuc buv njuonx heuc. Daaih meih jaax-zih njuonx heuc njuonx gaav njuonx lih yaac se jin njiec uv su dang zaaix san cin daax daaux mienx cien sou siangx sic zienx yienh wangc, yaac se naaiv san bei san jaux hiaaz laaih, yangh bei caux siouv fen heuc. Daaih meih yangh bei zih lux, yangh bei jieqv duonx, in bei zih lux, sinx bei sinx linv. Daaih meih in bei jieqv duonx hiaaz laaih. Daaih meih yangh bei yaac se caux siouv fen heuc, in bei jieqv duonx, yangh bei zih lux. Daaih meih sinx bei sinx linv hiaaz laaih. Cien suv diev jaa sien suv qiex bux mingh cien lienh, cien zorqv cien tangh kuv dix siang sin. Daaih meih jaax-zih njuonx heuc buqc njuonx heuc. Jaax-zih njuonx heuc njuonx gaav njuonx lih jin njiec jin sic yaac se uv su dang zaaix san cin daax daaux mienx cien sou siangx sic zienx yienh wangc, san bei yaac se san jaux yaac se hiaaz laaih caux siouv fen heuc caux siouv fen lih. Daaih meih sinx bei sinx linv uv su yinh i yangh jaux caux siouv fen heuc, in bei jieqv duonx, yangh bei zih lux. Daaih meih hieh zienh orqc gueiv mv gaamv buv zoux naaiv cangh gorqv ziou san ziangh jun daav, in bei jieqv duonx, yangh bei caux siouv fen heuc. Daaih meih sinx bei sinx linv, yangh bei caux siouv fen heuc. Daaih meih in bei jieqv duonx hiaaz laaih, hieh zienh orqc gueiv in bei jieqv duonx, yangh bei zih lux. Bienh suv diev jaa sien suv qiex bux mingh cien lienh cien zorqv, Daaih mueiz jaax-zih nzuonx heuc buqc nzuonx heuc, jaax-zih nzuonx heuc nzuonx gaav nzuonx lih. Naaiv bienh sic zieqv jaax-sien suqv qiex bux minh, qin linh qin zorqv kaav maah kaav saaux yaac se ciang sin jin njiec jin sic uv su dang zaaix san cin daaix daaux mienv cien sou siangx. Sic zienx yaac se yienh waangc yaac se san bei san jaax hiaaz laaih caux siouv fen heuc caux siouv fen lih. Daaih mueiz sinx bei sinx linh uv su yinh i yangh jaux caux siouv fen heuc in bei jieqv duonx. Daaih mueiz hieh zienh orqc guei mv gaamv buv zoux mv benx liouh linh ziqc jaux liouh linh ziqc bui. Daaih mueiz yaac se naaiv yangh bei yangh jaux caux siouv fen heuc. Daaih mueiz sinx bei sinx linh uv su yinh i yangh jaux caux siouv fen heuc in bei jieqv duonx hiaaz laaih. Daaih mueiz in bei jieqv duonx yaac se hiaaz laaih. Caangh zaangc zeu se ninh naaiv faatv goiv jaax-sien, suqv qiex bux mingh cien lienh cien zorqv. Njaaux ninh gorngv hueic zaaix naaiv bien maah, saah ciang zaangc yaac se naaiv biaa weic fin-zouv jaa-fin yaac se qin linh naaiv yaac se ziepc minh yaac se ciang sin, jiem nyienv jiem sic ih daaih hmz sai yaac se kaux mengh siangx sengx nyunc daaih kouv kuaaiv maah. Daaih mueiz nyunc daaih guv jong ziec linh njiec fenx. Daaih mueiz m'koiv luangh hungh ziec linh njiec fenx, bienh bung deic-ziuv ziec linh njiec fenx. Yaac se naaiv yaac se jaa leiz zien mengh i dorngh faam-cing yietv dorngh faam-cing daic doqc daaih zorqv zengh mengh siou zorqv zengh jinx ziec linh njiec fenx. Yaac se naaiv duqv ndongc huaax cim yaac se naaiv, yaac se dorngh mengh siangx sengx nyunc daaih guv jong yaac se dunx ndutv yaac se naaiv biaa weic fin-zouv qin linh ziec minh ciang sin yangh jaux caeqv siouv bun heuc. Yaac se sengx jaux caeqv siouv yaac se bun leih. Yiem bui yiem jaux yaac se jitv duqv nov hlo hnoi ih daaih cin ninh maanc doic baac daav weih ndaauh nzuonx minc. Laaix nor nziex mbuo an hnangv laaix yie maengx lov. Gueix gungh norm mbuo yiem domh ndiev nor. Lorngx jienv naaiv mbuo haih duqv maah oc. Hnangv? Zorqv naaiv lorngx jienv laaix mv jienh oc. Mv jienh aqv, daaih qingx mbuo. Yie buatc ninh mbuo lorngx hanc ga'ngaaic jei laaix. Orv, lorngx jienv naaiv lorqc. Lorngx laaix laaix. Zoux haaix zoux duqv nyei. Baac ziouc se ndau ndau jienv daaih ninh, yie king njiec mbuo gaanc deix jorngv nor ga'ndiev ninh. Ziangx mbu'ndongx duqv. Orv, zengh mengh, zengh mengh sengx guoqv ganh ziux sic fongc zuqc zong hiaang huov siangx seng bengx siangx. Haaix ndaanh beng maa dorngh ndaanh buoqc gorngv buonv waangh sengx daaix buonv guv seix nyienh se fungc mungc daaih ndorngc cuotv dic loz ong taaix zuqc ganh sien. Zongx waangh zongx ziangx saamv nyic sien guv zieqv maix baav horc sien niangh. Zengh mengh yaac se zengh mengh sengx guoqv sien guaax si naamh. Sien guaax yaac se si taaix guaax. Caav seng ziouc yaac huv maengx seng dangh oix daaih jiem nyienv m'daaih fong cui nyutc nziv dingc muc doz bien. Zongx si yaac se oix daaih faang dangc sien guaax si naamh sengx guoqv. Yaac se jiem luonh muoc dangx loz guon ziqc ei. Jiem luonh dorc se muoc dangv, jiem luonh dorc se muoc dangv yaac se gorngv nyienh dorc se seng guoqv catv seng yaac se mingh liangh. Hungh buc yaac se jiem njouh, seng guoqv gorngv nyienh dorc se oix daaih yaac se dongh nzienh yaac se luc sic wuonh. Gorngv nyienh seng guoqv naaiv gorngv nyienh caqv seng yaac se guv lauh. Gorngv heuc mbuo zouv ndau wuov daaih haengx naaiv diemv diqv dorn naaiv. Zouv daaih haengx jienv ndau bouh nduqc norm hnangv. Mov maiv zeiz dongh deix lorqc wuov. Nor da'hnangv nor buov jienv norm nyei mbaeqv. Yie gorngv yie mbuo mangc mbaanh heuc mbuo zorqv jaang mbuo deix wuov yaac wuov daaih nyic seng guoqv daaih faam yaac se zih binv se meix seng guoqv ga'sic siangx miuc lienc zau dorngx waangh seng daaih dorngh saapv meix niangx hengx mbengx youz gaav saapv nyic sien se. Buoz lengc m'nborh seng daaih buoz gorngv juov haav siv luqc m'njih zengh maaz zengh mingh dorc se seng guoqv faanh daaih yienv ndongc ga'sic. Naaiv yaac se guaax zeiv yaac se taaix guaax caqv seng siouv youc huv maengc seng dangh. Jiem nyei seng guoqv gorngv nyienh jienh loz guon yaac se si ei jiem luonh muoc dangx. Faanh bengh faanh ziangx yaac se mingh liangh yaac se luc daauv. Dongh nzienh luc sic wuonh. Gorngv nyienh seng guoqv hungh buc jiem njouh, seng guoqv yaac se catv seng yaac se guv lauh. Seng guoqv caqv seng yaac se mengh nyotc zengh mengh zengh mengh seng guoqv daaih yietv seng guoqv, seng guoqv daaih faam sic bienv seng guoqv. Yietv ndorngh nyic ndorngh saam ceng zengh mengh guv zaan daaih doqc zorqv bien nyomc waangc youc bien seng ziv lengh sic lengh buv duqv daav tien zuon zorqv bien nyomc waangc youc bien seng ziv zorqv ndienx kuv guon youc ndienx kuv leiz sapv ndienx lingh waangc ziangh tien liv tien. Daav faanv sien sic baac ndaanh lueiz lengh luc zueiz jaax daic guv zaan. Tien fuqv dic fuqv yangh gen suiv fuqv gong nzoh. Ganh daaih sic mbuo daic doqc jiem njoux cien beng maanc aav buv luc zong beng zengh mengh zengh mengh seng guoqv seng guaax sin naangc fungx guon guaax zeqv. Seng guoqv yaac se gorngv nyienh jiem luonh muoc dangx yaac se gorngv nyienh dorc se loz guon ziqc ei jiem luonh muoc dangx. Seng guoqv yaac se gorngv nyienh dorc se yaac se naaiv yaac se dongh nzienh yaac se luc sic wuonh. Gorngv nyienh dorc se seng guoqv yaac se faanh bengh faanh ziangx mingh liangh yaac se luc daauv. Maiv seng guoqv yaac se caqv seng guv lauh, seng guoqv catv seng yaac se mengh nyotc, seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyic seng guoqv daaih faam sic bienv seng guoqv. Oix daaih yaac se hoic nqaaux si zengh nqaaux si yienh nqaaux si gorngv nyienh dorc se oix daaih sou biuv si. Se yunh zengh mengh hoic ndaanh yaac se, hoic ndaanh yaac se camv fatv si. Zongx si yiem yangh si mbuo yaac se leiz daaih zuqv buonv yaac se nyic si zengh mengh zengh mengh seng guoqv catv seng yaac se seng guaax yaac se sin naangc fungx guon yaac se fungx zeiv yaac se ndaangc fuqv si luc sengx fungx guon guaax zeiv yaac se naaiv seng guoqv yaac se oix daaih loz guon ziqc ei jiem luonh muoc dangx faanh bengh faanh ziangx mingh liangh yaac se luc daauv dongh nzienh luc sic wuonh. Seng guoqv catv seng yaac se guv lauh, hungh buc yaac se gorngv nyienh luc se luc siqv. Seng guoqv caqv seng guv lauh, seng guoqv catv seng mengh nyotc, seng guoqv daaih yietv seng guoqv, seng guoqv daaih faam sic bienv seng guoqv. Nguaaic leiz dorc se buonv faang div ziv buonv dongz miuc waangc hangc yaauc sic ong fuqv seng guoqv naaiv muonh guien muonh doix. Nguaaic hinc dongh zaangv dienv caax lorngh guien buonv faang div ziv buonv dongz miuc waangc hangc yaauc sic ong fuqv muc siec daav daic waangc lueiz miuc sic zieqv m'guv daic waangc wuonh huaa siev maix. Wuonh sienx siou niangh siou haaz dongh zaangv gunv haaz zeix laangh zeix liouc. Wuonh laangh wuonh liouc m'guv yunh fiuv zengh mengh seng guoqv ga'dic naaiv cing guaax sic naaiv hnyungx ndaangc sa fuqv ziqc luc sengx fungx guon guaax zeqv. Taaix guaax caqv seng ziouc youc huv maengc seng dangx seng guoqv loz guon ziqc ei jiem luonh muoc dangx. Faanh bengh faanh ziangx mingh liangh yaac se luc daauv. Dongh nzienh yaac se luc sic wuonh. Gorngv nyienh dorc se seng guoqv yaac se caqv seng yaac se guv lauh, seng guoqv caqv seng yaac se mengh nyotc, seng guoqv daaih yietv seng guoqv, seng guoqv daaih faam sic bienv seng guoqv nguaaic liv siangx gaaix hoix tien lapv div buonv guv daic waangc. M'ndaangc caqv seng juangc fuqv lingc jaax tien liouc duqv yaac se gorngv nyaanh dorc se aav daaih yaac se jauv tien luoqc zuqv luoqc lengc daaih waangc lic gaax mbenc dengx korngh hi yaac se yungh zengx. Daav guaan cien longh jaax-zinx waangc mungv waangc nzoh zingc ziangx waangc nzoh njiec sie daaih sie baac gaaix kaav gaaix daaih waangc zengh mengh seng guoqv ganh div fungx guon guaax zeqv naaiv yaac se jiem luonh muoc dangx yaac se gorngv nyaanh dorc se loz guon ziqc ei jiem luonh muoc dangx faanh bengh yaac se mingh liangh. Yaac se gorngv nyaanh dorc se oix daaih se luc daauv yaac se gorngv nyei hungh buc luc siqv. Seng guoqv yaac se gorngv nyaanh naaiv yaac se dongh nzienh luc sic wuonh. Seng guoqv gorngv nyei hungh buc jiem njouh yaac se luc siqv yaac se seng guoqv. Gorngv nyaanh caqv seng yaac se guv lauh, seng guoqv caqv seng yaac se mengh nyutc orv. Seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyic seng guoqv daaih faam sic bienv seng guoqv nguaaic lic siangx haaix gaaix hoic tien lapv haaix gaaix yaac se yungh nzoih. Tuv dic yungh huov guv mborh fei saan dang ziqv daav liec seng guv laengh ndaanx tuv dic baav zaax lorngx guon cuon ndaauh tuv dic cuon gengx loz nyaanh. Jiem gaang taaix sueix gorx wangv saan tongx saan ziouc suiv ziouc ndaangc zengc muoc zengc suiv zengc duqv muoc ziqc zengc jienv liouh gorngv sueiv daaih siouv ninh saan se mengh se mengh seng guoqv sic naamh. Ziouc se gorngv nyienh faatv hiaangx yaac se gorngv nyienh ziouc sic ziev ziouc faatv zaanx ziouc sic ziev ziouc faatv lingh ziouc sic ziev fongc guon guaax zeqv. Taaix guaax caqv seng ziouc youc huv maengc seng dangx seng guoqv yaac se loz guon ziqc ei jiem luonh muoc dangx. Faanh beng faanh ziangx mingh liangh yaac se gorngv nyienh luc daauv yaac se Dongh nzienh yaac se luqc sic waanh, gorngv nyei hungh buc yaac se luqc siqv. Seng guoqv gorngv nyienh dorc se naaiv yaac se, daaih yaac se loz-guoqv naaiv yaac se seng guoqv yaac se caqv seng guv laauh, caqv seng yaac se mengh nyonc, zeiz mengh seng guoqv daaih njiec, seng guoqv daaih njiec, seng guoqv daaih faang ziqc binc, seng guoqv gaav lic zongx seng, waac lic zongx saan, zongx saan zongx seng zongx weic saan mengh. Seng guoqv gorngv nyienh fungx guon guaax zeqv naaiv nyungc daaih yaac se, daaih seng guoqv yaac se loz-guoqv ziqc ei jiem luonh muoc dangx, faanh bengh faanh ziangx yaac se mingh liangh, yaac se luqc daauv yaac se dongh nzienh luqc sic waanh, hungh buc yaac se luqc siqv. Seng guoqv gorngv nyienh caqv seng yaac se guv laauh, seng guoqv caqv seng yaac se mengh nyonc, seng guoqv daaih njiec, seng guoqv daaih njiec, seng guoqv daaih faam ziqc binc aqv. Mv buatc ceqv dangx yaac laauh, lorz sou gengh buatc maiv ninh ceqv duqv loh. Mv buatc maaih orv. Zorqv lui daaih. Lui jienv ndaangc. Haaix dauh nyei doh haaix deix zorqv daaih. Mv gunv an jienv naaiv nor, taux naaiv daaih yie mbuo hlorv bun zueih nyungc. Yietc daaih mbenc dangx ndaauv weic sic nzic, nyic daaih dangx mueiz mbenc huaax longc qinx. Mbenc qinx linh mbenc longc qinx mbenc suqv zuqc weic huaax ndienx oc. Mbenc huv seng zanc zeiz mbenc siouv se sienx naamh, jiemc nyienh gorx sin naamh lorz hnyouv faaux. An hoc daaih mbenc sin naamh maengc yauh yuonc. Jiemc nyienh naaiv mbenc sin naamh lorz hnyouv faaux oc, daaih bengc jiemc njoux mbenc saax faang nyanc. Zorqv muoz wuov, naaiv ninh duih nyungc nyei, ninh yaac mv zoux mbatv nyei. Ndorm paax beu jienv gaax. Beu, beu jienv, beu jienv liuz mbuo bun daaih, bun maux. Tien caic caic, dic caic caic, lauh junv yaac cien civ maux laaix. Mbenc civ daaih maux laaix suv naanc daaih, suv naanc daaih qiex yunh nuqc zaaih. Suv naanc mbenc ndaauh daaih jin kueiv dengx, sic bienh guaax aapv mbenc caax seng loz-hongx. Zorqv saax gorx ciem hiv gorx lienh huaax dorh oc nziouc njuov, mbenc youc aav ndamv mbenc lienh huaax nzorngc nzuonx. Mbenc sic naamh mbenc cien saan loic hnyouv faaux, sic bienh nor wangc aapv mbenc yietc baac loz-hongx. Qiemx nyanc mbenc sic naamh loic hnyouv faaux oc saamv zaauh, nyanc ceng mbenc zorqv sic loz-ong. Jiemc nyei gorx sic naamh loic hnyouv faaux, hoc daaih sic naamh.